Alii. Ungil e? Ng kmal ungil tutau el mo er a bek el klobak me a rubak er a bek el beluu el kid a mle kemedaol el me kldibel er chelecha el sils. A temel tia el oldibel er kid a omuchel er a 8 el klok me a tedobech. Ng di tia sel ochotii sel Belau er kid el rullii a taem el 8 el klok me a tedobech, e kid a omuchel er sel medechel a 15 el bung e ng mo 9 el klok. Me kede mo omechelii tia el eru el klebesei el klou el ongdibel er a rubekul Belau. Sel domes e a rubekul Belau el rokui a kldibel me a rubak er aika el beluu. Tia a ongerung el klou el ongdibel er a rubekul Belau. Sel mle kot el klou el ongdibel a mla er ngii er a 2 el rak er a mla me mong, 2022. Me kede rubak a mle kldibel er tiang me ng ngar er ngii a ikel tekoi el mle chedecheduch me a meltib. E tia el mlo merek el rak e kede medengei el uasei a rubekul Belau a mlo merael aika el beluu el mengideb er a klobak e ng merael a cheldecheduch el kirel a ikel mekreos el kelulau me a tekoi el rubekul Belau a melatk el kirel tia el beluad er Belau. Chelecha el sils me a klukuk e ng ngar er ngii aika kid el eru el klebesei el klou el ongdibel, me kid tia el mle kldibel er chelecha el sils. E locha ngar er ngii a rengar tia el rubak el diak lodengelkak. A rubekul Belau a mlo kldibel el uasei ng techa ngike el mo oba olekeung er sel sils. Me te uasei a lebo domes el bedul a desbedall e desa ngike el metongakl e betok a chiul e sebechel a resaisngel e becheleleu. Ngak a Uchel el J. Watanabe, rubak er a ta er a renged er a Ngchesar, e me ak mo olturk er kemiu e bo kuba tia el olekeungel er tia el ongdibel er a rubekul Belau. Me kede mo omuchel me a kot e kede mo ongtir a pastor, me a lebo er tiang e bo lenguu a chesmerel tia el ongdibel el oba nglunguuch el oterkeklid er a Rubak. Uchel er a bo doluluuch, tia kid a tekingel a Dios el kirel tia el ongdibel er a rubekul Belau er chelecha el tutau. Ngar er a Second Chronicles, me a lechub e ng ngar er a ongeru el Kronika, sel 7 el klou el bliongel er a 14 el kekerei el bades. Second Chronicles 7:14. Ng kmo uasei a lsekum a rechedad el ongkiklii a ngklek, a ngmai a rengrir el me er eou, e meluluuch, e osiik er ngak, e obult er a mekngit el blekerdelid. E seikid e ak ngar er a eanged, e morrenges er tir, me ak mo ousubes a kngterir, e mo omekungil er a belurir. Ka bo doluluuch. Ububel Dios el ngar er a eanged, aki mei er medam er chelecha el tutau, e kmal oldanges er kau me kmal mereng a sulem. Sel kibem kldibel el obekul a belumam, e ng somam e Chedam el Dios el kot el omes er bedul kau, e olengit er a llomes el reng me ongtikaik er kau el kirel a okedecherul me a tebechelel a belumam. Chelecha el tutau Chedam el Dios, ak mo obengterir a rubekul Belau, Reklai me a rebek el rubekul Belau el ngar tia er chelecha el tutau, e mo dersemam el ngar er a ruel chimam. Olengit e Chedam el Dios el kmo uasei aike el rokui el tekoi el mo soad er chelecha el sils me a klukuk. Bo el tekoi e Chedam el Dios el mo kar a uldesuam me a rengmam el kirel a llemeltel me a semecheklel a belumam me a rechad el kiei el ngar er a chelsel. Mo kirel a klebkellel a ngklem, odengesel a ngklem, e dirrek el bo el klisichel a belumam. Mereng a sulem er chelecha el tutau, olengit er a osebecheklem me a ulekerreuim me ongtikaik er kau el mo lmuut er a ulebengelel er chelecha el sils, ngar er a ngklel a Jesus Kristus, el di ngar er a Chedaol el Osebelam. Amen. Me a le mesaul a pastor, e ak mo mekedongii a ta er a rebikel a beluu er a Ngerbeched, tia el beluu er Oreor, el Rico, me ng ber tiang e mo dulodel a debsechel tia el ongdibel. A ng kmal mesaul a Uroki, e le kede mo ongtir a Bekwin Mechol me ng mo oiteklii a Belau er kid, national anthem, me kulturk er kemiu rubak e bo dechor, e bo de abanderang e bo lemechitakl a national anthem. Ng kmal mesaul a Bekwin, el chelecha el taem e bo kuk kongei a Uroki, dirrek el ta er a buik er tia beluu er a Ngerbeched er Oreor, me a rebel tiang e bo el chesols a ikel cheselsel er chelecha el sils. Odesuokl. Odesuklelechang. E Rubak a beluu a dokngei, me kid a dokngei, me kede oba kltal reng, e ng di rubekul Belau a meduch el oba olsechall er a beluu a lemei el mesekediang. Milad el Diliang, kau a mechellii Belau, me kom ko a dochoiu, me a Iuselebol Ngeuaol, me bo dotak er chelechang e kede mechal bo el melikesiang. Me a le mesaul a urokir a ikel kmal ungil chesols. El chelecha el taem e kede mo olengit er a bechek el rubak el Reklai me ng mo outkeu er a rebek el rubak el okiu a cheldechedechal. Me a ungil tutau. Ak uase ungil tutau e uase rubekul Belau. Kid el ngar tia el rokui a rubekul Belau. Ng diak di tirke el 16 el medal a ikal bek el beluu a kldibel a rubekul Belau. Kid el ngar tia el rokui a rubekul Belau. Ak kmal ungil tutau el ber a rokui el rubekul Belau. Ak kmal ungil a renguk el mesa tia el seked. Kid a ngar tia el mesaod a okedmeklel a beluu er a Belau, e sola ngar er ngii a chad el tokubets el okiak er kid, ngka a rubak er a Guam. A ldo me kede melai er ngii a kid a cheldecheduch el melisiich er a klebelau er kid. E a di el chelsel a cheldecheduch, e kede di cheldecheduch a di osisiu el tekoi. Me a ldo me kede melai er ngka el rubak el mei a ngar er a ikrel Belau e sola e omes. Me ng sebechel kuk meskid a uldasu el uasei, ng ua ngera a omerelled. E kede kmal ngeltengat le ngkang a kmal mechesang el rubak. E sola kilengei er tia el ongtid el mlo er ngii. Me ng obengked er chelecha el tutau, me ak mo dulii a ngklel e mengemedaol er ngii, e bo kmerek e de msa a klou el product. Doctor Underwood, the chiefs of Palau, a very honor and privilege that you accept our invitation to join us on our second Chiefs Forum. So thank you so much. Ak dirrek a hal er a obrot, ak dirrek el ngar er ngii a bechil a ngar tiang. And they would like to thank your wife to accompany you to join us here in Palau. Mrs. Underwood. Me kulengit e soad e bsang ngka el rubak a klou el brotech. Ngera uchul me a rubekul Belau a mlo kldibel e a dedu el uase ng mla mo kirir a kired el mo kldibel a rubekul aika el beluu er Belau, kid a rubak er Belau. E a dedu. Sel dolutii a klok e domes er Belau er a okedei el rak el merael mei. E a rubekul Belau a kid el ngar tia el rokui a omes er ngii. A lsekum e ng diak bo kldibel a dedu er a teletelel a klebelau er kid, e ng soal mo ruebet tia el dedu a se klebelau er kid. E a rengeleked el merael mei a mo er a rengrir el uase ng baba ngera mo uaisei Belau. Se er a kot el oldibel er kid e kede mla dedu a rolel a kerruul me a rolel a ongeteklel a bedenged, betok el tekoi a dulsaod. E a rubekul Belau a mlo kldibel a sei, kemiu a dorael el oldingel aika el bek el beluu. E domes er a kuk tokedecheduch er a rebek el rechad er aike el bek el beluu el rokui. E desa Belau el uase kede merael el kirel ker. Kede kuk di mlo oba rolel a kerruul me a ongeteklel a bedenged. E ngilai a osenged el chemoit el oroid er a orrekedel tia el klebelau er kid. Ngera el klebelau er kid a bo decheroid er ngii. Kmal di teblo el tekoi. A dorael el mo cheroid er ngii a obelekmes me a omengull. E a lsekum bo diak dekakull, e sola e kede mo lebetok er a klebelau er kid. Kede a bebil er a ikel soad el betok er ngii. A klou el mondai er a beluu er a Belau el delebangel er ngii. E kede mla mes er a medad. E diak klenterir a rebeluu, kid a rubak el ngar, kldibel er chelechang. Kede mla mo kaiuerib a dui. Kede mla mo kaiuerib a klisiich. E mla obes er a ngerecheled el olsisechakl er a rengeleked er a teletelel a klebelau er kid. Er chelecha el tutau te ngar er ngii a remekekerei el chad el mo mengedecheduch. E a bo lemengedecheduch e kom uasei, tirka ngar er a mekekerei el chad el ngalek e mengedecheduch er kemam a rubak. A rengelekel Belau a kot el mellomes. E semeriar, sorir el mesuub a klebelau. E kid a bla nguu a osenged el kuk mo bedul a bebil er a tekoi. Me tirka el ngalek el mekekerei el mo, ngalek el mo mengedecheduch a mo subeded el uasei ngera osengir a remekekerei el chad el kirel a klebelau er kid. Me a kulengit er kid me sel bo longedecheduch tirka el ngalek e derrenges a cheldecheduch. Kede dirrek el melekoi a rolel a omelekmes me a omengull. E le kid a omes er a beluu er a Belau. A rebebil er a rechad a sei, Kede mla soad el rebid Belau. El a kumes er tirke el teru el mekekerei el chad el mle er tiang, e a melebus. Klebelau el bo el kldilel a rubak. E kede subterir a rebladek. Me sei a rubak a kldibel. E sola e ngar er ngii a losaod el kirel a beluu. Sei kid el debus, e daol ngar er a rebladek el mei. Ngike el chimong el omekesols. Dorrenges a ikel tekoi er a chelsel a selsel. Belkul er a budech, me kid el mo dmak. Oi. E tirke el teru el mekekerei el chad el mlo melebus me a mengesols, tirke el ochellek, tirke el ngelekel a mle ambassador er kid el mo er a Taiwan. A di le mei a Olkeriil. Me a kulengit me bo msterir tirke el teru el ochellek a klou el brotech. A bo dodu er ngii er chelecha el sils a rolel a omengull me a omelenges me a dekaingeseu a rechad. Te ngar er ngii a rechad er a llach, teua el chad er a llach er a kid a rechad er a Belau. El teloi el tirka a mo mengedecheduch. Aike el bo dosaod er chelecha el sils. A kebat er kid a Belau el a llechud a diak el llechukl er a babier. Kede di kauchedei, kede di cheldecheduch el belkul a rolel a leko ng siukang er kid. A rubekul Belau a ulengit er tirke kid el chad er a llach el me mo teloi er kid. E kede cheldecheduch, me kid a rubak el ngar er a kldibel er tia er chelechang a mo kldibel, e se er a mo mekedmokl aike kid el klebelau er kid el mo llach. Tirka el chad er a llach a mla mo er ngii a kmeed el elolem el buil el obengterir a rubekul Belau el cheldecheduch el kirel tiang. Le ikel bo desaod er chelecha el sils. Tirke kid el chad er a llach a mo remuul a bo rullii tia el klebelau er kid el bo llach, me te bo locha er a babier el me ng diak bo lomtok er tia el kuk kerrekeriil er a beluu er a Belau. Ng diak bo lekautok. E aike kid a bo mekedmokl e bo er a babier. Me ng diak de bo er a ta er a beluu e bo lekodech a siukang er ngii, de bo er a ta er a beluu e bo lekodech a siukang er ngii. Kede urrengelii tia el Belau el di mo chimo el Belau, el di mo chimo siukang er ngii. Aike kid a bo dechedecheduch, e a rechad er a llach a mo omekedmokl. E a rechad er a llach a diak dousbech er a rechad er a ngebard el me mesaod a tekinged. Kede kmal di ousbech er a rechad er a llach, a rechad er a Belau. Me ng ngar er ngii a Johnson Toribiong, me a Ngiraked Yuki Dengokl, me a Chico Nakamura, me a Rechuld Arnold. Tirke kid a rechad er a llach el bo dousbech er tir. E sel bo loureor er tia el ongdibel er kid, e te mo kldibel e bo mei me bai kid el bo llechul a siukang er kid. E ng mo betok el bo er a babier, e a kulengit er kid bo dirrek el dongedecheduch er a rechad er a Olbiil. Sel bo loruul el bo llach, el bo el dirrek el ngar er ngii a chimo er a rechad er a Olbiil el mo kongei er ngii. Le lsekum ng diak bo lemesisiich el mo kldmokl el ngar er a babier, e a siukang er kid a mera el mo remiid. E a rengeleked el mo mei er a ta er a klebesei a mo cherodech, e a beluu er a Belau a opreid. E a ngerachel er chelechang a ngar er a chimad el kudmokl aika el kirir a diak el kired. Kirir a rengeleked el merael mei. Kid el ngar tia el chelsel tia el blai er chelechang a kmo kede mo smecher el merael. Te ngar er a ngodech el bedengel e siukang er a Belau el mo. E a siukang er a Belau a olechoted er a beluulechad. A ldu me ng ngar er ngii a rebetok el chad er a ngodech el beluu el merael mei er a Belau el mengedecheduch el uasei le te chemat er tia el siukang er kid. Me dorkedii. Le ng okedmeklir a meruul er a budech er a delongelir a rebek el chad. Me ng di kid a soak el tmung, e sola e diak a taem e dokititir tirke el chad el me mengedecheduch er kid el sodii el uasei ngera a kedmekill. Kom kmal mesulang. Kmal mesaul a Bechek el Obak, me kulengit e de lmuut el msa klou el brotech. El chelecha el taem e bo kungtir a Adelbai er a Tang el mer tia me bo lochotii el mer kid ngike el ngii a mo mengedecheduch er kid er chelecha el sils. Me a ungil tutau, a rubekul Belau. Reklai ngike el ochellek er a uchel el ngii a oked er a cheldecheduch er chelecha el tutau. A kora kmal kladik me le ng mle er tia ouchais er kid el rokui a rubak el uase kom mlo siik er a mo oked er a cheldecheduch, e mlo siik a kora kmal sebears a ngklel, a isngel, e kmal ungil sechal, e me kede odengesii, ng diak de saprot el kmal ungil a urerel er chelecha el tutau. Ng di dirrek el kora mlo melebedebek er ngak e Reklai. Me sei a tirka el rubak ngera me te kora mlo olengit er ngak el me siokar ngka el okiak er kid er chelecha el tutau. Me a kuk mlo melebedebek el uase kelel mo siik er a kora medechaol e chad er a omenged e mesisiich a bedengel chad. Dekaungelakl e kmal ungil tutau e Reklai, a Ibedul me a rengar er a Meketii, e sola dirrek el kmal soak el osus er a Ngirturong me a Rengulbai. Kemiu el bek el rubekul Belau el ngar tiang, e kureng a suliu el mlo meskak tia el kmal klou el chetengakl el mo sebechek el mer medad a rubak, e bo ksiokai er a ngike el dedung kmal tokubets el okiak er kid, el uchul e kede mlo kldibel a dirrek el kmal mo orengesall a tekingel el mer kid. Me ak di mo ouchais er a teletelel a mo cheldechedechak er chelecha el tutau, a mo siokai er ngii el tekoi er a ngebard, le ng kirel el mo remenges aika el dedung el kirel. E sola e dirrek el olengit er a klou el reng, e sola e dirrek el bo kuiuid aika el tekoi er a ngebard el mo tekinged a rechad er Belau, tirke el kora mekiklou el chad el mo sebechir el orrenges er tia el program er kid, el bo lungil medengelii ngka el okiak er kid. E sola e Ngiraingas, kora di dulii a ngklem er tilechang e brother, e kede kora kmal teru el udam, e ng di ngak a di mle ngak el melach er a renguk er a tutau el uase alii, osel bo mongedecheduch, e ng diak kuk bo el mo engelakl. Le kmo el mo semeriar e mo oltobed a cheldechedechak e Ngiraked e mo diak sal siokai er ngka el rubak me ng di ngak el mla melach er a renguk me ng diak el sebek a rengmiu. Doctor Robert Underwood, I'm going to be introducing you in English, and then I will be translating my introduction of you into our native Palauan language. Reklai, we are very honored to have with us a very special guest, Doctor Robert Underwood, a former member of the United States Congress. And he is known for many accomplishments and many feats, among which he served as a senator, but he also served as a congressman to the United States Congress. And recently, he served as a very long-term president of the University of Guam. I am very happy to share with you this morning that one of my children, Alan C. Jr., had been studying in California, and then one day he called me and said, "Dad, I want to move to the University of Guam." And all it took was a phone call to Dr. Underwood, and my son was admitted. And so I'm very proud to stand here and say my very own son is a graduate of the University of Guam. And I know that some of the people in the crowd here graduated from the University of Guam, so I'm gonna ask Frank Kyota to stand up. Frank, yeah, he's one of the accomplished sons of the Universities of Guam, University of Guam in the crowd. And many, many Palauans have graduated from the University of Guam, and many of the Palauan students are studying there. So we are truly grateful for the University of Guam and the people of Guam for ushering the Palauan people at their university and their homeland. Dr. Underwood served in the U.S. Congress representing Guam from 1993 to 2003. It's a 10-year span of being a member of Congress. And I'm also honored to share with you, gentlemen, that during the time of his tenure as the member of Congress in the Washington, D.C., Mad er Ngebuked, Tommy Remengesau Jr. was serving as our vice president, and I was serving as our delegate of Koror State. And Palau was at the quest of getting the Compact of Free Association approved by the U.S. Congress. And I remember walking up the stairs of the Capitol Hill to visit Dr. Underwood in his office. He did not wait for us in his office, ladies and gentlemen. He came to the stairs of the U.S. Congress and greeted us in the front of the Capitol Hill. And so when I was greeted by this gentleman, I asked myself, I said, "Who is this handsome, good-looking, eloquent Chamorro man from Guam?" And today, I'm also very happy that after many, many years, I will be presenting to you a very handsome, good-looking, eloquent Chamorro man from Guam. But it would be amiss if I did not also again add on to the compliments of our High Chief Reklai, that we are also blessed to have the presence of his wife, Nerissa Underwood, who is also a former senator of Guam and a key member of the Democratic Party of Guam, with Underwood today. So, while I can list many, many things, like, you know, Dr. Underwood educational background that brought him to USC and a doctorate in education, I'm really very pleased to introduce him not so much as a politician or a leader, but really, he takes pride when we introduce him as an educator. This is the life mission that he has given to the people of Guam and the people of the Pacific Islands. In addition to serving as University of Guam president, he also served on the National Board of Educational Sciences, and also chaired the Chamorro Language Commission, the National Board of Educational Sciences appointed by President Obama. He also served as advisory council on bilingual education at the Carter administration, appointed by President Carter, and also the American Folklife Center Board of Trustees appointed by Speaker Pelosi. He was recently appointed as Commissioner of the White House Initiative on Asian Americans and Native Hawaiian Pacific Islanders by President Biden. He continues to be active in academic and community issues by serving as principal investigator for the NSF Documenting Engineered Languages Grant and project director for the National Humanities Endowment Project on Chamorro Vietnam War veterans. He is heading the cultural team for a special project creating Minecraft games for Chamorro language and culture. He is also the chair of the Pacific Center for Island Security, at an island-based think tank examining the strategic competitive environment of the Pacific Ocean. So we have a really wonderful gentleman as our guest today. I was recently attending the opening ceremonies of the Festival of Arts, Pacific Festival of Arts in Hawaii. And what was really reflected at that event is the differences in the cultural heritage of all the Pacific Islands. And we, as a Palauans, we have our very own identity and our own culture. But in order to reflect our culture, we must mirror ourselves with our friends, with their culture. So when we see a Chamorro culture, we recognize that and we reflect ourselves and our own culture with that. Bo kora di kodeb el tekoi er a Belau, ngka el tokubets el okiak er kid a kemiu a rubekul Belau, a ngklel a Doctor Robert Underwood, e ngkang a mle kemanget el taem el omtechei er a beluu er a Guam er a US Congress. Dirrek el kmal mle kemanget el taem el sel taem er a lomtechei er a US Congress, a Belau a ulureor el kirel a Compact of Free Association er ngii, e dirrek el mlo sebechel a Belau el mo ileakl el beluu er a 1994, er a taem el ngka el rubak a mle chedal a US Congress. Me kede dirrek el kmal mereng a sulel er a ikel kuk mle osengel me a urerel el milulengeseu er a Belau er sel taem er a lengar er a US Congress er a omerolel Belau el mo ileakl el beluu el okiu a Compact of Free Association. Ngka dirrek el rubak el mle bdelul a University of Guam, me ak dirrek el uluuchais er a tekoi er a ngebard el uasei a ngelekek er a Allen Seid Junior a dirrek el tilobed er tia el skuul, e dirrek el dengeltengat el ngar er ngii a ta er kid er a Frank Kyota el dirrek el tilobed er a UOG. E kmal betok a rengeleked el mla tuobed er a UOG el dousbech er tir er a beluad, e dirrek el kmal betok a rengeleked el ngar er a UOG er chelecha el taem el dirrek el mesuub, me kede mereng a sulel, e mereng a sulir a rechad er a Guam el oltekau er a rebetok el bebil er kid a rechad er Belau el me lmuut er chelecha el sils. Dirrek el kmal soak el ouchais el kmo ngka el rubak a miltutk el mo er a betok el medal a ureor el kirel a tekoi er a skuul. Me ng ungil a rengul sel doldanges er ngii el mla chad er a Olbiil e mla mengeteklel a beluu, ng di ng kmal ungil a rengul sel dodengesii el uaseng ng ta er tirke el mesebechakl er a siukang me a tekingel a beluu er a Chamorro me a tekoi er a siukang er aika el rokui el beluu er a Pacific. Me ng dirrek el mlo sebechel a President Obama el ngiltii el mo er a ta er a medal a ureor, me a President Carter me ng dirrek el ngiltii el mo er a ta er a medal a ureor, el chelecha el sils e ng dirrek el tiltkii a President er a beluu er a Merikel el oureor el obengkel a White House el kirel a tekoi el kirir a re Asian Americans, tirke el chad er a Asia el chad er a Merikel, me tirke el Native Hawaiians, me a Islanders er a eungel a President Biden. Me kede kmal ngeltengat el mlo sebechel ngka el rubak, ngii me a bechil, a former Senator Nerissa Underwood el me obengked er chelecha el tutau. E mo meskid a cheldecheduch el mo outebengal, e orrengesall el ua lolekiis e longelikl a rengud el kirel a klebelau er kid, me a ungil deleuill er kid me a rechad er a Guam. Me ng bo kuk delil tekoi er a ngebard, e sola e bo doutkeu er ngii, e domekedong er ngii el mer tia el el olkiungel, me ak dirrek el mo olengit me sel kuk odongii, e de bsa klou el brotech el kora kileklii a rengul el mo semeriar el meskid a ungil cheldecheduch. Dr. Underwood, it is my great honor and privilege to call you to the stage. I have explained to our chiefs that we as Palauan people mirror ourselves and our culture by seeing our friends in Guam and recognizing and applauding their culture. With you, we are privileged to be able to hear your words, to rekindle our very own spirit for our own culture and our own people. Ladies and gentlemen, I present to you Dr. Robert Underwood. Let's give him a round of applause. Alii. Ia, ungil tutau. Håfa adai, I'm very honored by that long introduction, both in English and Palauan. So I got a double dose, and I appreciate it. And of course, Alan and I are both good-looking men, and of course, we both have white hair now, but unlike when we first met, and I also am very pleased that my wife, Dr. Nerissa Underwood, is also with me here this morning. In honor of all the people who came before us on these islands and who have blessed us with this opportunity to enjoy each other, and I just want to say that, as I understand it, the first people came to Palau around 1,000 years BC. I also want to point out that the first Chamorros went to Saipan and Guam 1,500 years before BC, so a little bit earlier, but also have the distinction of being the first Pacific Islanders to actually go into what we now call the Pacific Islands. So I'm also honored to be addressing a group of individuals, chiefs, and this is an amazing experience to me. When I was first heard it, I was very excited. And actually, I want to point out that I was supposed to be somewhere else. I was supposed to be at that President Biden's advisory council meeting in Minnesota, but, you know, they said, "Well, I made a choice, and this is my choice." And so I'm very honored to be here. You are the guardians of tradition and protectors of culture and inheritors of a very, very proud tradition. And let me say that, as just a general observation, that I really envy you. I envy you and your traditions and the way you carry them out and the way that you insist on maintaining a system of leadership that is responsible for continuing that into what are very difficult times, and our lives are governed by these instruments and all the things that we have to do and all the challenges that we have. And yet here today, you're sitting here still, maintainers of that. And so I honor that traditional system. So when islanders, and I'll count myself in that, all of us are islanders. When we look at islands, we think of people. And we think of who these people are. And we don't, what happens is when non-islanders look at islands, they don't see people. They see something else. That's a real major difference. So what do they see? Well, they see islands on a big map. Now, all of us like to think that our islands are number one, all right? So I'm gonna tell you something, and I hope you never tell anybody from Guam this, 'cause I know you can all keep it a secret. But I always tell people that Palau has the most beautiful set of islands that I've ever seen. But, you know, I would never say that in Guam. And I'm not just being a politician, but it's really true. It really is a magnificent set of islands. But when islanders look at islands, you know, and you can tell, like, when Palauans look at islands, they see the ocean, they see what's in the ocean, and they see the island itself. When Chamorros, unfortunately, Chamorros look at an island, they just see a farm. They see what they can plant and animals they can raise. So they don't really take full advantage of all the things that they have. But when islanders look at islands, they see people. They see language. They see cultures. They see traditions. They want to learn about that. When others, non-islanders, they just see a group of islands on a map and what these islands on a map mean for them. And so we like to think of ourselves as living in islands that are number one. But when military planners and defense planners look at the islands, maybe we know this already, and maybe we don't know this, they look at us as the second island chain. We are what in military and defense planning is called the second island chain. The first island chain is like from Okinawa to Taiwan. Then the second island chain goes down from parts of Japan down to the Marianas, down here to the edge in Palau, and then down onto Papua New Guinea. And so our world is being shaped by people who think that that's who we are. We like to think we're number one, but in reality, we're sort of number two. And so, you know, that context of trying to understand that is sometimes difficult, 'cause we think of islands as places. Others may think of islands as bases. Yeah. So what do you want your island to be? A place or a base? And who decides what's on that base? And what is it a base for? Now, I'm speaking very candidly because in this part of the world, the major base is clearly Guam. There's so much military activity there ongoing now, and there's so many things that are even in, it's hard for me to imagine, even as I grew up on Guam and understood that the military was a very big part of our lives, it's becoming even larger than what it was before. So the capacity of Guam, the activities, military potential of Guam to engage in war is enormous in this part of the world. It has the largest munition storage, most than any other place in this part of the world. It has the largest fuel storage than stored anywhere else in the world. So that's the nature of that environment. And so in order to deal with the conflict and the competition between China and the United States, so now that is being even changed even more. So now they're developing this anti-missile defense system that consists of radar, over-the-horizon radar, kind of satellite technology, kind of an integrated network of electronic devices that's supposed to warn when these missiles are incoming, and then to set up a series of missiles that are going to shoot that down before it gets to Guam. Well, that's the theory. So what does that mean for the rest of the island chain? The second island chain, which we're all part of, so now all of us are second islanders, let's think about that. The second island chain is what role does a place like Palau place in that thinking? What role does a place like Yap plays in that thinking? So it's pretty obvious. Now, those island places are kind of becoming not quite bases, but almost like bases. So runways are being extended, huge 10,000-foot runway in Yap. You have facilities being developed here, port facilities and airfields being developed. And you also have the radar that's being built in order to, kind of a over-the-horizon radar, so that this integrated system can be developed in order to fend off an attack. So you have to ask yourself, and I always ask this, and I think part of the introduction is that Alan said that I was a member of the Pacific Center of Island Security. This is a new think tank. Right now, it's four or five people, and what we do is we look at all the information, and then we're gonna develop a map. We're gonna relay the information to others, not to tell them, "Don't do this or do that," but just to give them the information so that they understand what is going on. Because military planners, and I've been to hundreds of military briefings as a member of the Armed Services Committee in the House of Representatives. Military planners are very focused on what they're doing. They have a mission, and they have a purpose, and I understand that mission and that purpose. But in carrying out that mission and purpose, they see our islands as part of the second island chain, as a place to work from, as a base to work from, and the people that are there as people that we have to talk to, but, you know, we'll just talk to them. And maybe they'll be with us, maybe they won't be with us, but that's how that system is seen. So as this process goes on, and it's gonna go on in even increasing forms, the intensity is going to be stronger. There's going to be more planning. There's going to be more exercises. There's going to be more CAT teams. There's gonna be more USAID projects. There's gonna be more of all of this, not just because they like Palauan people, which you're likable, but because really you're part of the second island chain. And you're carrying out a purpose that's different than just being Palauans in Palau. So I say that so that you understand that, so that you can make decisions that are good for you, that are based on what you think your best interests are. The way that war is used is very interesting. I know that Guam has a legacy of war. I know that Palau has a legacy of war. And everybody, people who want to build more military and people who want to not build anything military, both use the same war. See that? War is so bad, we want to do everything we can to avoid it. So don't put anything military here. On the other hand, some people say, war is really bad. In order to prevent another war, we have to put more military here. So that's called a strategic dilemma. It's like, you know, how do you make the best decisions for you? How do you make that decision for yourself? I think the best way is to understand how it all fits together. And right now, I'm not sure that, I certainly don't, even as close as I am to kind of understanding that. So I want to know. So I'll just speak for a few minutes about what this means for Guam. It's a little bit different than what it means here. In Guam, they're putting together a multi-billion dollar missile defense system that almost no scientist says will work. But they're gonna spend it. In fact, in one statement that was made by a leading senator in the U.S. Senate, by the time they're done in Guam and a few surrounding islands, they're gonna spend $60 billion. So think about that, 'cause that's far beyond anything that has ever been said before. $60 billion. So I then take it upon myself to go to other think tanks. Like, I go to one of the most famous think tanks is the Center for Strategic Security in Washington, D.C. So I asked them to tell me, they conduct what they call war games. So I said, "In case of war between China and the U.S. over Taiwan, what happens to Guam?" So they ran 24 war games. I said, "Well, what happens?" "Well, every time Guam is attacked." So I said, "So what advice do you have to give me as someone who lives on Guam?" He said, "Don't live near a military base." I said, "Well, it's impossible in Guam. It's not possible to not live near a military base." So the response to that, if you're looking at it, just looking at it as a military planner, you have all this equipment, you can literally create all kinds of problems for China, between a war between China and Taiwan or something. You can literally create all these problems. If China hits you first, then you don't have that capacity in Guam as much. So the first thing you do is you disperse your assets. So you have to spread your assets around. So where are you going to spread your assets? Well, you go to Tinian. So now they're building that up. You go to Yap. So now they're gonna build that up. And then they're gonna go some here in Palau. So you disperse the assets. That's your first level of thinking, okay? The second level of thinking is, how can I keep those missiles away so that they don't hit our assets in Guam? So we set up this missile defense system. And some of you, I know some of you pay attention to this in the Middle East between Israel and the Palestinian situation in Gaza, where the neighbors of Israel shoot missiles in, and then the Israelis, Israel has an iron dome, and then they have, like, an electronic coverage, and then they shoot the missiles down. And so they say that's what they're trying to do for Guam. But almost every scientist I talk to says that's not possible, because the missiles that are being shot at Israel are really just from their neighbors 50, 60 miles away, and they're not very sophisticated. But now if you're talking about China, now you're talking about a different set of missiles. You're talking about hypersonic missiles. And how are you gonna protect against that? So the thinking for the military is, if we're able to keep them, those missiles away for another 30 minutes, then we will have the time to retaliate. So you're getting a 30-minute to an hour window of opportunity in order to be able to retaliate. So that's what that's all about. So either way, if you're in Guam, maybe the best advice is to move to Palau. Or maybe not. Maybe all those assets are gonna follow us here. I don't know. But I say that not to disbelieve what we're being told, but to simply put on a different set of eyes. So in that process, why are we protecting? Who are we protecting? We're protecting ourselves and our way of life. And so it always strikes me as one of the really great things I love about Palau is this very strong sense of identity and feistiness. You're running a conference today, it's all in Palauan except for what I'm giving you now. So, you know, that's great. I think that's a wonderful thing. But culture and identity is always at risk. That's why the role of traditional chiefs is so important. It's always at risk. It only takes one or two generations, and you could waste a 2,000-year-old legacy. It only takes one or two generations. Culture and identity, and that comes through language, has to be revived every generation. If you miss one generation, it's gonna be hard. If you miss two generations, it's gonna be next to impossible. So it can be brought back. So I always use, unfortunately, I'll use the Chamorro example from Guam. So when I was growing up, everybody spoke Chamorro. So I speak okay Chamorro. So I speak pretty good Chamorro. So people stopped using Chamorro as a language at home somewhere in the late 1950s or in the 1960s. They stopped doing that. And one of the things that I always ask people, because this was a, believe it or not, this was a kind of a sign that there was something going on. I ask people, "What language do you speak to your dogs? Do you speak English to your dog? Are you speaking Palauan to your dog? What language are you speaking to your animals?" I just asked the driver that this morning. He said, "Well, sometimes we speak English to our dogs." I said, "That was one of the first observations made about Chamorros in Guam in the 1950s, was linguists would come to Guam and say, 'Why are people speaking English to their dogs?'" And then the next thing you know, it went to the children. And then the language started to shift and become uneven. So it is possible to bring some of it back. Today, there are hundreds of young Chamorro speakers in Guam who speak better Chamorro than their parents. Now it's kind of like impossible to think, but there are hundreds of them, but they're self-taught. Of course, when I talk to them, the language seems really different. It seems like it's changed a little bit. And so I know that there's going to be some feeling, particularly amongst people who hold on to tradition, that say, "You know, they're continuing to speak Palauan, but it's not the same Palauan. It's not the same, it's not the pure Palauan, or it's not the clear Palauan, or maybe they're spending too much time on this." And I was watching a video that said, in Palau, we don't use Facebook, we chat and chew, and we don't use Facebook. But I believe you probably chat and chew while you're using Facebook. I think that's probably more the case, because it's unavoidable. It's unavoidable. You're gonna have to spend some time thinking about how you use technology to actually help it. Now, and I'll give one example. It's from our neighbors, the Philippines. Tagalog. Tagalog is, like, one of the fastest growing languages in the world. You know, some people predict that by the year 2050, Tagalog will be the sixth largest language in the world. And how does that grow? Well, it grows, first of all, it grows because Filipinos are everywhere. That's one thing. So there's a lot of Filipinos everywhere. And so it grows with them. But they use technology, and they use media, and they make movies, and they do all these things. And they're on chat rooms constantly in Tagalog. They're not saying, "We're not gonna use that because that's something that comes from Westerners." They say, "We're gonna take it on and we're gonna make it ours." And that's exactly what they do. Today, as we speak, there are 7,100 languages in the world. By the end of this century, 1,400 of them would have been dead. One language dies every 40 days. There's a language that dies every 40 days around the world. And so when those languages go, and the cultural knowledge that goes along with it, the sense of identity and clarity, laughter, emotion, deep thoughts, words, those things will disappear with that. And that's a long legacy. So I always think about that, 'cause I think about the words that my parents used with me. I think about the words and concepts that they gave to me that I just, like, I can't ever really even explain them, sometimes even to my own children. It's a very, very painful process. So you are the inheritors of a proud tradition. You are inheritors of a land that isn't a base. It's a place. And this land has people on it. And those people are you. And so I congratulate you on your efforts to maintain that up to now. And I will try to do everything I can in my limited capacity to assist in any way you think possible. But so, you know, in thinking about this, Palau has many, many assets over other Pacific islands. You really do. It's not just the natural beauty, but it's the ability to get international attention. I've never seen a group of 20,000 people exert so much power in the world. I mean, you really are outsized. You really are an enormous force, given the fact that there's only so many of you. How did that happen? How do you attract that level of attention? How do you get, like, international people who want to study language and culture and protect economies? How do you get John Kenneth Galbraith to come to Palau? They all fly through Guam, but they never stop in Guam. How do you get those people here? What is going on in this magical place? So you have that. You have the capacity to attract international attention. You wrestled with the nuclear issue in a way that no other community would. You have the willingness, and always maintain this, you have the willingness to say no. So you have the capacity and you have the willingness to say no. Now, you decide when you want to say no. And you decide when you want. But keep that decision yours. Don't concede it. Don't let it pass on to other people. So you also have the cha-cha, which I always say, the first time I heard that, I said, "They're actually just borrowing it from the Chamorros." But, you know, in any event, you have a lot of things that are really going for this island. Of course, you have weaknesses as well. You're a small island nation. But this small island nation has made an impact on the world Part of it through your own leadership. I'm not gonna mention any names, but you know who they are. You have your own kind of leadership that has made it possible. And I've known them over the years. I've known Tommy, I've known Alan, you know, I know Hokkons, you know. I know all these people. At some level, I've had interaction with all of them. So, you know, all of that kind of blending together, and even in culture and education, of course, for years, Masaaki Emishaw was, like, you know, my best friend ever. And I worked with Patrick Tellei. And actually, the first time I ever came to Palau was to monitor a class taught by maybe Masaharu Tomodong. He was the great Palauan linguist, and he was teaching a class. And he was teaching a class on behalf of the university. So they said I had to go monitor it. So I sat in his class. I didn't know what the heck he was saying, but I learned to respect him, and I was introduced to a whole process and a whole beauty of people who are tenacious, who are feisty, who are proud, who can be cooperative, and who can be collaborative, but always retain that power to decide for yourselves. And so I wish you well. And again, dang klou el sdus masi for allowing me to speak to you this morning. Mesulang. Thank you very much. And thank you for your comments, Reklai. Ng kmal mesaul ngike el sechelid er a kmal ungil el cheldechedechal me kulengit e dultem sa klou el brotech. Sel domes er a program er kid, e kede mechar sel ngii a mo meledaes er tia el ongdibel me aike el mo cheldechedechal er chelecha el sils. Me a uchei er a bo kumekedong er ngike el rubak el mei el mo er seikid el mo meledaes e oderderii aike el mo cheldechedechal er chelecha el sils. E ng ngar er ngii a odengesii er a rubekul el Belau me ak mo loiang e kede rongesii. A merubekul Belau a kmal ormang. A kmal ormang el mo oid aika el beluu. Aika el beluu el osiik a mo cheldecheulel. A cheldecheulel a mo klungiolel a Belau. A mo klungiolel a Belau. E diak a mo cheldecheulel a lak debo dungil. A lak debo dungil a ulekuu. Me kede mo ungil a ulekuu me kede mo ungil. A me kede mo omtechesulir. Mo mrotech. Mo ousubes ak mellim a ko him a klou a milk er ngii me ak kora mo mechetechetel. Chelecha el taem e bo dongtir a Maderangebuked me le bo er tia e bo lededesii a cheldecheduch. First of all, thank you, Doctor Robert Underwood, for sharing your thoughts, your experiences and wisdom. We do appreciate that very much coming from you. And maybe that's a very realistic reminder for all us as traditional leaders here to become really aware and educated and understand what the challenges are ahead of us so that we can better make decisions on behalf of our families, our extended families, and our community as traditional leaders. So thank you very much for sharing those thoughts with us. Thank you. Ngike el mle MC er kid, ngka el MC er kid el ngklel a Dial a Lak Eluid Nguchel. Me ng tirka el kuk bebil er kid er a Beliliou a kmal ungil medengei el uasei ngka a mengesols, e MC, e meluluuch, e meladui, e uchel a dial me a lengar er ngii a ngklel el bla lebsang ngka el buik a rebebil er kid er a Beliliou, ng diak di luchel, ng uchel around, ng meduk aika el betok el. Kom kmal mesaul e uchel er sel, se ngera ngklel, Delang er kau el bla lekora mrellii el kirir a rubekul Belau. Di mereched el Reklai a mla temetemii a cheldecheduch el kirel chelecha el sils. A di soad el mer tia e mo dulii a uase sel aike el ngar tia el program er kid a kmal ua blo lultuil er a omerolir a rubekul Belau el mo er a bek el state visits me aike kid el ua bla dechater er ngii el betok el issue, aike kid a blo olodektak a restaff er kid, e a Ibedul me a Reklai a sei kid a mo mlechar a program el mo chedecheduch er chelecha el ongeru el Council of Chiefs Forum. Me ng sel di mle sorir tirka el Ibedul me a Reklai me a rubak a debo dekauklatk er ngii a uase a constitution er kid a bla derengesii a former President Johnson me ng ker uld el ngar sei me a Ngiraked el uase a constitution er kid a mla melisiich a tekoi er a siukang me a dirrek el tekoi er a democracy. Ng di tekoi er a democracy a oeak a llach e ng mo tekoi, e a rubekul Belau me aike el klechibelau er kid me a ngerecheled el rubak a blechoel di doliuid el oeak a ngor me a lechub e ng omeruul me a ta er a mo odedechaol e kede tibir er tia el conference er kid a uase ngera aike el mo sebeched el oeak a llach me a lechub e ng meirei er a rubekul Belau sel kid el rubak sel debo derrer a rekebeluad. E kede smisiich el mo otireklii a moktek er a constitution er kid el uase a chiuesel a klechibelau er kid a ultuil er a klobak me aike el ngerecheled el oeak a siukang me a uldelid el llach. Sei a kot el utebengal. E a sel number one el issue el debo er a bek el beluu me a bek el beluu. E kede, a rebek el rubekul aike el beluu a millekoi er ngii a uase tia el mondai er a dui me aika el dengar er ngii er a klamondai er kid me a klatutakl er kid er a kerrekeriil el kirel omeluchel el dui. Tia kid sel kot el divisive issue. Sel mliud a beluu, e dirrek el kot el expensive. Le kede mengoit a udoud er a kebliil el mo er a kerrekeriil, e dirrek el uchul e ng mla mo mechitechut aike el ua el values, me a lechub e ng aike el rengul, aike el ungil rengul a klechibelau er kid. Me a uleklatk el mer kid er aika el bek el cheldecheduch a blechoel el uase ng ngar er ngii aike el kldei el tekoi el kired el oltaut me ng mo uchul e ng balance a democracy me a tekoi er a uldelid el llach el oeak a klechibelau. E a kot er aike el kldei a omengull, e a ongerung a omengull, e a ongedei me ng omengull. Sei kid a respect, sei kid a lekong ng ua lolemos me aika el teblo el tekoi el mo sebechel el dmak el merael. Dirrek el mlo bleketakl er aika kid el input me a lechub e ng uldesuir a rebek el rubak er aika el bek el beluu el uaseng ng kired el mo oeak aika kid el klisichir a rubak me a ngerecheled el klobak er aika a rekebeluad, e melisiich a tekoi er a budech me a sebecheklel a budech er aika el rekebeluad, tekoi er a delengerengel, tekoi er a drugs, tekoi er a omengetmeklel a beluu, e ng kired el lmuut el mo melisiich aika kid el ngerecheled el oeak a traditions me a culture er kid. Me ng dirrek el mlo obebil er a lodars aika el bek el beluu a uaseng a ureor el beluu a kmal di mla mechoit el mo er a state government. Me ng kired el lmuut el omekerokl a cheldebechel me aike el ngerechelel a beluu, el mengetmokl er a beluu, e omtebechel er a beluu, e mengereomel aike el resources er a beluu el kirir a rengelekid. A ta er a dirrek el obengkel tia el ongtir a rebek el betok el chad a uasei, aike el kuk ngerechelir a klobak el omals, me a lechub e kede omeruul a bul, a dirrek el kired el omekerokl, le lsekum ng diak doruul el oeak a siukang e di ultuil er a kort, e ng betok a rengeleked el mo er ngii a record er tir er a kerrekeriil, e mo diak el sebechir el tuobed er a Belau me a lechub e te mo er a ngodech el beluu el melai a ukeruul me a skuul, le kede mla mo medengei el uasei a lengar er ngii a record er a rengeleked, e ng mo diak el sebechir el ngar er a omerael el mo er a ikrel Belau. Me aike kid el bai kuk sebeched el oltaut el oeak a ngerecheled el omals, me a lechub e kede oungeroel, me a lechub e kede mengetmokl er a beluu, a kired el omekerokl el mo ungil. Dirrek el odars er a rebetok el rubak er aika el bek el beluu, me ng ta er a common el point a uasei a Belau me a resources er a beluu er a Belau a diak di el kired di mengereomel el kired kid el telecheroll. Kired el omes el kirir a rengeleked, me a rengelekir a rengeleked, me aika el merael el mei el rak el klebesei, el uasei ng kede mekerang a debecherei Belau el kuk mo belurir, e sel bechakl er aika kid el betok el tekoi el bla dengar er ngii er a irechar el me lmuut er chelecha el sils. Me ng uldimukl er ngii a tekoi er a lukel a klengar, me sei a dirrek el ngar er a agenda er kid el bo dosaod er ngii, me ng le ng obengkel a dirrek el bla ledu er a bek el rubak er aika el bek el renged el uasei a klebechelau er kid a bo lultuil er a di klisichel a udoud, e kede kuk mo otomellii sel chiuesel a siukang er kid el kaukerreu e kaubltikerreng er a community el di tabesul. A klisichel a udoud a kuk di sebeched el mengerker er ngii, ng di bo delengchokl er a Belau el ultuil er a klisichel a udoud, e lak a ngodech el rengul a klechibelau el obengkel, e sei kid a uchul e ng mo ngar er ngii a rebebil el kuk mo ungil, me a remo beketimel, me a lechub e ng mo diak el sebechir el odekedekii tia el omerolel a beluu er a Belau. Me ng sel last el bo dosaod er ngii, a dirrek el mo tia kid el tekoi er a bul el rubekul Belau el Ibedul me a Reklai, a dirrek el kildmeklii tia el tekoi er a bul el oeak a Palau National Marine Sanctuary. Me ng ngar er ngii a beches el uldasu er chelechang el uasei kede mo open er ngii, ng diak, e ng di ng kired a rubekul aika el bek el renged el dirrek el mo chedecheduch er a klou el ultutelel a lsekum ng ngar er ngii a uldesuel aika el bek el beluu el kuk mengereomel er a debed el mesebechakl e omdasu er a rengeleked el mera el mei er a ta er a klebesei. Aike kid a mo chiuesel me a lechub e ng siasing er aika el ta el sils er chelecha el urered me a tedobech el sils er a klukuk, e ua ikel dilu er a Reklai. Ng diak de bla el soad el mer tia el forum el di mei el di mesaod a di osisiu el uldasu. Me a lechub e kede omelekl a bla dechedecheduch er aika el mlo merek el forum me aika el omerolel a bek el state. Ng soad a bo lemerek er tia el forum, e tirke kid el chad er a llach er kid el bla lomes er tir a Reklai, bo lengesukid el locha er a babier. Me ng ngar er ngii a ikel mo bleketakl el uasei a kede olengit er a Olbiil er a Kelulau me ng mo smisichii aika kid el ngerechelir a rubak, e dirrek el olengit er kid a rubekul aika el reng me kede mo er a rekebeluad. E dirrek el kuk oeak a ikel teletelel a siukang me a tekoi er a klobak er a rekebeluad, e kede kuk mengetmokl el mo melisiich me a lechub e kede mesechokl. E betok el state a mla remuul aika kid el teletael el oeak a state government legislation, me a dirrek el oeak a bul, tilobed el oeak a klobak er a ikel beluu, me aika kid a dirrek el bo de share, e kasusuub a kuk mla mo ungil, e kasusuub a ikel kuk diak el kired el mo er ngii, me a lechub e kede melemolem. Kom kmal mesaul el bek el chad, e a Rubak el omekngeltengat er kid, me tia el conference er kid. Thank you. Ng kmal mesaul a Madrangebuked me de lmuut el msa a klou el brotech. Chelecha el taem e kede mo nguu a 15 el bung el ulengull. A remousbech a mekekerei el blai me a remelim a mekeald, e sel kumekedong e kede lmuut el omuchel. Test, oi. A kumes er a klok er ngak e ng medechel 5 el bung. Me a dolkeked er kid el mei e ng makingelled, e bo domuchel er sel longingil tia el cheldecheduch. A taem a temed el omuchel, dolengit er a rebek el rubak me ng kingellir, e bo domuchel er a cheldecheduch. Oi. Me a bo domuchel er a cheldecheduch e kede mo er sel session 1. Me a ngar er ngii a ikel mo chedecheduch er chelecha el sils, me te ngar er ngii a rubak me tirke el chad er a llach el mo er a panel, me kede mo olengit er a Madrangebuked, a Ngiraked, me a Rechuld, me a chad er a llach el Siegfried Nakamura, dirrek el Beouch, me a Uoruios. Me le bo el ngar a kingellir er tia el tebel er medal e bo lomuchel a cheldecheduch. E ngak a mo olengit er a Ngiraked, e ngii a mo ked er tia el cheldecheduch er chelechang. Oh, Madrangebuked, okay. Ungil tutau, mla medu usus, me a kosekedel a taem me ak di mo mechelii sel part er a program er kid, el bla le announce er ngii a uchel el kmo ng sel session 1. Me ng a kot e se er a longedecheduch a Madrangebuked el uai a lolecholt er a blechebechel a ureled er chelecha el tutau, chelecha el sils me a klukuk. E ng milketeklii el uasei a ta er a ikel kot el klou el uchul a mondai er a chelsel a beluu er a Belau er chelecha el sils el ultuil er a cheldechedechir tirke el rubak el rubekul Belau el mlo sebechir el oumeeting el obengterir, e merekong e melai a uldesuir, e ng mo terrekokl el uasei sei a ua el kot el uchul a mondai el ngar er ngii er a chelsel a beluu er chelecha el taem, a mondai er a dui, el dui er a rubak me a remechas. E a kuk kemam el chad er a llach, ngak a ta er a chad er a llach el meketeketang el practice a llach er a beluu er a Belau, ngka kid a Mister Siegfried Nakamura, telkib el kekerei el chad er a llach, el ta er a kmal ulsemuul el chad er a llach er a beluu er a Belau, me a Rechuld el Reynold Oilouch, me el dirrek el ta er a kmal ulsemuul el chad er a llach. A mo er ngii a techellir er chelecha el sils el mo mengedecheduch el kirel a tia kid el problem el klou el mondai er a chelsel a beluu er chelecha el taem, a beluad, el mondai el kirel a dui. Tia el mondai er a dui a uaisei el bla ledelii a Madrangebuked. A tekoi er a Merikel e ng ulusbech er a tekoi el uasei ng divisive. Ngike el omeruul a delengchokl me a klauchad. Le chelecha el taem e sel ngar er ngii a mondai er kid er a tekoi er a dui, e a rechad a di mo medal e remurt el mo er a kort. E kemam a rechad er a llach er se er a ki mo suub a tekoi er a llach, e te kmu er kemam, olsisechakl er kemam el uasei a kot, e kom melasem el kaikets er a mondai. Kom melasem el mesmechokl er a mondai er a ikrel a kort, e ng di merekmo sel lsekum dikea el sebechiu el kaikets er ngii, e kemiu a mo er a kort. Me a kort a ikel deduk me ng ikel ua el ulebongel el basio el debo er ngii e melasem el mesaod er a mondai. A lsekum ng diak el sebeched el ngar er a beluu e smodii. Le sel bo er a kort, e ng diak el sebechem el orreked a sioko. Ng diak el sebechem el uasei e kutebedii tia kid el sioko, e orrekedii tiang. Le ng diak modengei, a lsekum a chad er a llach er kau a mlo uasei ko tobed el rokui, di ua e omomoes. A lsekum ng kirem el omoes el 10 el taem, e te meskau a 10 el chelideuid, e ng kirem el okemed a ikel chelideuid. Ng diak el sebechem el orreked, e mlo uasei becherem sel bo letemel a appeal. E ngar er ngii a rebebil er a rechad el mo er a kerrekeriil, e orreked a sioko, me te mo mechitechut. E sel bo er a ngar er a bab, sel appellate court, e te uasei dotebedii tiang. Ng mla mo too late. Le sel chelideuid a mle kirem el oltobed e oba lomoes er sel omngar er a kerrekeriil er eou. Kakerous a llechul a kort. Ng di a point el kulekoi er ngii a mlo uasei, sel debo er a kort e kede mriid a deleuill me a delengchokl. Le ke mo melekoi a tekoi el ultuil er a instruction er a chad er a llach er kau. Me a lsekum ng mlo uasei ko tobed a ilechakid el sioko, e ng diak el sebechem el orreked. Me a irechar e sel dorrenges a cheldecheduch e te mlo uasei, sel a rengalek sel loker er a derrir me a lechub e ng temerir el uasei ngke ng keskeled, e ng diak losaod er ngii el mo komakai, te di mlo uasei, ng kmal ta er ngak e rengalek. E merekong. Le ng dimlak el sorir a debo, aikakid el teleteled el chelecha el taem el mo er a kort, e kmo el uasei ka teruaol. Kau a ultechakl. Ka kelsekill. Le sel lotobed aikakid el sioko, a irechar aikei domart. A delengchokl a omart aikei. Le te medengei, tirke el mle meklou el chad er a irechar a medengei el uasei aikang a uchul a bridel a delengchokl, me a telungalek, me a kebliil. Ng di kid er chelechang a ousbech a llach er a Merikel, llach er a ngebard. El beches a, di beches a dongedecheduch. Sorir el uasei ko tobed a irechar el rokui el boro, le kede ousbech el mo er a kerrekeriil. Soam el mo mesisiich a lechub e ng soam el mo mechitechut. Me a rubak me a mechas a diak el sal medengelii a teletelel a kerrekeriil el dengar er ngii er chelecha el taem, me a teletael er a ngebard. Te omdasu el uasei ng di ungil, ng diak a cheldechullel e ng diak a choice. Me a uchul me a domes er a beluad er chelechang, e ng ngar er ngii a mekekerei el kldibel sel debo er a kemeldiil, me a lechub e ng ongdibel, me a lechub e domekedong el uasei me doumeeting. E a rechad a diak lemei le te mlo uasei ng diak, ngilai a diak lolab el mer ngak, me a lechub e ngilai a diak el merael ngii a kirel el omekedong er a meeting. Me kede obes a ikel meklou a ultutelel tekoi el ngar er ngii a usbechel er a delengchokl me kid el tang me a tang. E le ngika kid el teletael el bla debo tutuu er ngii a uchul me ng dikea el sebeched el olab a ika kid el teleteled er a irechar. El uaisei el dilu a Maderangebuked el uasei a ikel ungil reng me a Klechibelau. E chelechang ngak a 68 a rekik, me ak remember, ak kekerei, e ak mla er ngii a techellek el omes er tirke el kmal mle meklou el mo chuodel mechas me a rubak er a ngar er a mong. E kiliei er a Imeliik, a Medorm. Me ak milsa se kid el omengull me a reng er a kltarreng me a klaukerreu. El diak sal mesa er a chelsel a beluu er chelecha el taem, le ng mla remiid a ng ua e bla lemetemall a delongeled el ua ika kid el mondai er kid er a ruadui me a chutem me a klalo. E olab a mondai er kid el mo er a kort, el ruul a llechul, el lormelid el otobed aike kid el ngii a tomall a delongeled. E oridii se kid el ungil reng er a klechibelau er kid. Me ng se kid a ta er a kngtil sel debo er a kort, odolab aika el mondai er kid el mo er a kort, el mo mesaod. Ongerung a ng kmal takai. Ng kora mekngit el kulekoi le ng a chad er a llach el ngar tiang e mengedecheduch, e kemam a rechad er a llach a kuk, aki oureor el omtechei er kemiu sel bo er ngii a kuk mondai er kemiu me kede olab el mo er a kort. E charge er kemiu, aki kom mo mechar er kemam me aki meruul aika el ureor el olab a mondai er kemiu el mo er a kort, e melasem el mesmechokl. Me ng kmal meringel a cheral. Ngar er ngii a ikel bebil er a mondai er a dui el sel bo kumes, a di ngar er ngii a di teblo el case el kudengei. E mla ngelakl er a ta el miliol sel bo doldektak a cheral a case. Diak di el cheral a chad er a llach, te mo merek e appeal, tirke el mo mechitechut a kosot, te appeal el mo er sel ngar er a bab el court. Me te mo harau a cheral a transcript el dirrek el kmal meringel a cheral, e te mo harau er ngike el chad el mengedmokl er se kid el, aike el sioko el tilobed me aike el cheldecheduch el dilung a resioning, el olsiseb er a el mo er a record el bo lousbech er a appeal. Meringel a cheral, kmal klou el udoud a mochoit er ngii, e betok el chad er a Belau a metacherbeserir, ng diak el betok a ududir. Me ng se kid a ta er a kngtil sel dolab a case el mo er a kort, e sel ongedei se kid el bla ledelii a Maderangebuked el uaseng sel debo er a kort, e kede oridii se kid el ungil rengul a Belau. Sel uchul e kede chad er a Belau el mla mo er ngii a 2,000 me a derengel el rak el bla dengar el oltirakl er tia kid e kiei er a eungel tia kid el system er a klechibelau er kid el mo lmuut er a lemei a rechad er a ngebard el kuk me nguu a dereder er a beluad. Me ng chelecha sel domes aika el mondai er a dui, aike el cases el bla kngar er ngii, me ak medengei me ng sebechek el mesaod. E a ngka kid a Mister Nakamura me a Rechuld el sebechir el dirrek el ngar er ngii a cases el bla ngar er ngii, me ng sebechir el mo dochel aika el bo kdung. Aika el mondai er a dui a blechoel el omuchel er a blai me a kebliil. A uchul e ng mo problem me ng a rurrot el mo diak el sebechir el ta uldesuir, sel lolutk er a rubak el mo er a dui, kede ousbech er a rubak, el omelutk er a rubak. Me le ng mo betok el lourrot a mo oaina uldesuir. E mo diak el kaiuerenges. E remiid a omengull er a delongelir. Mo omelengmes. El betok a uchul. Me sel lsekum ng mechiseksikt er a blai, e ng dirrek el mechiseksikt er a klobak. E kede bata me ng diak sal mo komakai el mesaod er sei, tirka el teru er a rubak a sebechir el me meketeklii, dirrek el kuk mo sesei el kirel sei. Ng di chelechang e a problem er kid sel mechiseksikt, e ng diak a telkib el meringel er a klobak er chelechang me a lechub e ng meringel a dousbech aika el siukang er kid a rechad er a Belau er chelecha el taem e melasem el kaikets aike kid el mondai. Me chelecha a ta er a klou el ureor el dechelebangel er ngii a osiik er a rael el sebeched el oeak ngii e ousbech aika kid el siukang er kid a rechad er a Belau el kaikets a mondai er kid er a beluu. Diak dolab el mo er a court. Me chelecha a ta er a ureor el dechelebangel er ngii er chelechang, hopefully a chelsel tia kid el forum er kid e ng sebeched el mo terrekokl a bebil er a ungil kerebil a ureor el sebeched el mo ousbech el alta ng mo meruul el mo llechukl el llach, me a lechub e ng di a klobak er a beluu a ousbech e melasem el mo smechokl aike el mondai er a dui, me ng diak lebo er a court. Di ngar er a beluu e mesaod. El a ta er a dirrek el kmal klou a ultutelel el tekoi el ua bla leriid er a Ng diak el bla riid, ng ua bla bo lemechitechut, e le ng kede ua dousbech aika el llach me a teletael er a ngebard. Sel tekoi el oba omengull me a omelengmes e melasem el kaikets a mondai. Sei kid er chelechang a kired el osiik a rolel el uase kede mekerang e lmuut el smisichii el oeak a osisechakl er a omuchel er a blai e mo er a skuul el merael el mong, el mo er a remeklou el chad. Sei kid el teletelel a rechad er Belau el oba, kede oba tia kid el tekoi er a omengull me a omelengmes me a klaukerreu. E merekong e melasem el mesmechokl a mondai el irechar e te kmo el uase sel lsekum te mo kldibel er a rurrot el mo melutk er a rubak el mo er a mo teluchel er a dui. E ng blechoel ngar er ngii a di chimo el mechas el ngii a orrengesall. El ngii el kot el chuodel er a kebliil el duk mendelal a blai el ng mla remuul a betok el ruoll. Me a rechad, a tirke el ourrot sel lebo el kldibel e ng te relakl el orrenges er ngii kid el mechas. Sel lotebedii a uldesuel e merekong e tir a kongei. Ng diak el ua chelecha el sel lebo el kldibel er a rurrot a lebebil e ng ngar er ngii a mo kldibel er a lebebil a diak lebo. Chelecha ikei kid er chelechang a kired el osiik a rolel el uase kede mekerang e rullii me a sebeched el oldak er a rurrot er a kebliil me a ruktemar er a kebliil, mo ta rengrir e merekong e melasem el meruul er tia kid el ureor el melutk er a chad el mo meluchel a dui er a kebliil. Me ng sebechel di ngar er a kebliil e mesmechokl me a chelsel a klobak me ng diak dolab el mo er a kort. Ng soak el di nguu el mer tiang e merekong e ngar er ngii tirka el teru el chad er a llach el komeng a kulebes a Mister Nakamura, ta er a presenter er sel kuk next el session 2. Engdi obengkek me a tia kid el session 1 a ngar er ngii a Rechuld me a Mister Toribiong. Me ak di nguu el mer tiang e merekong e kuk nguu a olkiung el oiuelii el mo er a Rechuld. E a uriul er sei e ng ngar er ngii a babilngel a Mister Toribiong, a former President Toribiong el uldureklii el mo er a Ngirturong. Me ng di kekedeb el babier me ng mle soal a lemechuiu. Sel bo lemerek a Rechuld el mengedecheduch e merekong e a Ngirturong a di mo er ngii a techellel, te msa techellel me ng oiuii sei kid el babilngel a Johnson Toribiong, e merekong e kede melemolem er a cheldecheduch. Kom kmal mesaul. Alii. A ungil tutau el mo er a rebek el chad el rokui. A Reklai, a Ibedul, me a rubekul Belau, me a mlak mong a Reklai. Kemiu el ngar tia el rokui a di rubekul Belau. Kom di omtechei ikel beluu el mo luchel a dui er ngii. Ak oumerang e Reklai el uasei a irechar e a di mle chimo el teletelel a kabelment er a beluu er a Belau a tia kid el oeak a siukang er kid. Me sei a ururt er a beluu er a Belau el klemengetel a taem. Ng di kid tia el kuk merael mei e sola e kuk mocha nguu a uchetemel a llach er kid. Me kede mla dekiar a mitsusungil el teletelel a kabelment me a tia kid el dirrek el teletelel a siukang er kid. Ngak a dirrek el telechull er a dui e kmal oumerang aika el siukang er kid a rechad er a beluu er a Belau. Ng di sel domes e ng ua ikel mla medung, ng ua el kora merael el mo telkib el mechitechut. Me ng kired el osiik a bek el rolel el lmuut el melisiich aika el siukang er a beluu er a Belau. E diak a rengodech el kumerang el uasei ng kirir el mesaod e melisiich aika el tekoi er a siukang. Ng kemiu el meseked er tiang. Kemiu a oba sei kid el ngerachel me a klisiich. Me ng kired el dmak e kaingeseu el uasei kede mekerang e sikii a rael el doiak ngii. E smisichii tia kid el siukang er kid el di bla dobang er a irechar el mei. Sesei el klebesei e kede mo soiseb er a constitutional, kede mo celebrate er a Constitutional Day er a beluu er a Belau. Me ng soak el nguu er a seikid el temel a constitution er kid. E nguu el mo lochotii er tiaikid el teletelel a siukang er kid, el kid a mesaod er ngii er chelecha el sils. Me se er a bo de bebii a uchetebel a llach er kid e kede kiltmeklii el uaseng kede mocha melilt er a remengeteklel a beluu er a Belau el mo rurt er a amt er kid. E ng di uchetemel a llach er kid a dirrek el mileketeklii er a chelsel el uasei ng di ng diak bo dongit ng tik, me a lechub e dongitechut, me a lechub e bo de interfere sel kuk ngerechelel me a urerel a siukang er a beluu er a Belau. Se di melemolem. In fact, e a constitution er kid me ng dirrek el kiltmeklii el uasei a bek el state er a beluu er a Belau a mo er ngii a klisichel me a llemeltel el mengederoder er a kabelment er ngii el ultuil er a mitsusungi me tiaikid el siukang er kid er a ngar er a mo el mei. Me ng ultuil er seikid el constitution er a Belau e sola aika el ta er a 15 el state a mlo merech a uchetemel a llach er tir el rokui. Me a lak dechor er tiang e omes aika el ta er a 15 el state el ngar er a chelsel tiang. E sebeched el uasei ng ngar er ngii a bebil er a state el kuk blo dmak e remuul a uchetemel a llach er tir el telkib el osisiu, me a bebil a kuk ngodech er a sel deruchellel a siukang er a Belau er a chelsel a kabelment er ngii. Ng ngar er ngii a bebil er a state el kuk tirke el oba a deredel a siukang er kid a kuk ngar er a chimo er a ingukl. Me a kuk bebil er a state el tirke el olab a deredel a siukang er kid a obengterir a dolilt er tir el chad el ngar er a chelsel. Me ng kakerous a teletael el di ultuil er a state el dosaod er ngii. E di ungil besul, e kirel uaisei. Le sei a uchetemel a llach er a beluu er a Belau a milskid el ngerachel. Milsa ngerachel er aika el bek el state me ng mo kudmokl el mo uaisei. Me ng sel domes aike el role, aike el ngerechelel a rulab a siukang er kid er aika el bek el state, e te mlo soiseb er a chelsel. Me ng ngar er ngii a ngerechelir er a chelsel aike el state er tir. E aike obengkel a uasei sel bo mpart er a state government. E of course, ng mocha kired el dirrek el udoud, el mesuk a udoud er a amt. E olengeseu er aike el state el merech a teletelel. A kumtab e kemiu el rubak, e sola e seikid a locha dirrek el ta er a uchul. E aika el mondai er kid er a dui a dirrek el klou el mondai el me lmuut er chelecha el sils. Ngak a mocha kmeed el 30 el rak el chad er a llach er a beluu er a Belau. E sebechek el ouchais el uasei aika el 30 el rak el bla kchad er a llach er a beluu er a Belau, e ng bek el rak el ngar er ngii a lsal mekesai a chimong el mondai er a dui a mo er a kort. Ng bai sebechel el mo betok. Me aika kid el ngar er ngii er a ngar er a mo el mei. Me kid a ngerecheled e Reklai a uasei kede mekerang. E sola e kaingeseu el bek el chad, kemiu el telechull a dui, kemiu el kldibel er tia el rokui el sikii a rael. E sola e kede lmuut el smisiich a siukang er kid, e rullii a rael bo doiakngii. E sola ng mo diak el sal betok aika kid el mondai er a dui el dolab el mo er a kerrekeriil. Ng mo sebeched el di ngar er a ikrel a kerrekeriil e smaod. A topic er chelecha el tia kid el dengar er ngii el session a uasei ka me bo debades a ikel bebil er a ikel challenges el ngii a de face er chelecha el sils el kirel aika kid el mondai. Me ak medengei el uasei kemiu a rubekul Belau a mla mais aika el beluu er Belau, aika el bek el beluu. E a bek el debo er ker, e sei kid el ngii a mondai er a tia kid el mondai tia el uasei ngera me di ngar er ngii aika kid el mondai er a dui er a bek el beluu. Me ng kired el mo medengelii sel iuesel, sel chelsel a le tekoi er a Merikel, e ng kired el mo er sel root er a problem el uasei ngera uchul me ng uaisei. Le tia kid, kid el rokui el ngar er a chelsel tiang a kumerang el uase ng kot el mededaes er a siukang er a Belau el dodengelii el bek el chad a teletelel e a chad a mo tuchelii a dui. Ng kirel kot el mededaes, ng di eru el daob, kmal di eru. A kot, e ke metutk er a kebliil. E a ongerung, e mengakngei er kau er sel klobak el kau a mo soiseb er ngii. Aikei a di eru el teletael el daob, e a Rubak a mo nguu a diall. Me a ker a uase ngera me ng kmal beot el, me ngera me ng uaisei el kmal kirel beot e mededaes. E yet e ng di bek el rak el di ngar er ngii a mondai er a dui er ker me ker. Me a kot el problem e kede nguu er a kebliil, el chelsel a kebliil, sel ngerechelel melutk. Ngerechelek el omades aikang me kede mo kaodengei er ngii el bek el chad. Le ikei kid a dosiik a rolel el uase kede mekerang e address. Me a kot, el chelsel a kebliil, ngerechelel tang, ngerechelel tang el melutk er a mo meluchel er a dui. Ngike el ngii a telechul er a dui, ngike el dul uasei female counterpart er sel dui, ngike kid a melutk. Me a lsekum ng uaisei, e a ta er a ker a uasei, ng techa er tir, le lebebil er a taem, e ng di chimo el kebliil, e ng ngar er ngii a rekaiuribech er a dui er a redil. A lechub e ng tirke el ourrot er tia el kebliil el rokir a mo dmak e melutk, sei a ta er a ker. E aike el kuk kebliil el betok a telungalek er a chelsel. Ngerung, ngedei, el telungalek. A ker a uase te mo dmak a rurrot er aike el bek el telungalek er a chelsel a kebliil e melutk er a mo meluchel er a dui er a kebliil, le ng dirrek el ngar er ngii a bebil er a bla derrenges el uasei, ng diak, aike el telungalek e ng ngar er ngii sel chimo el telungalek el ngii a tuobed ngike el rubak el mo meluchel er a dui er tia el kebliil er ngii. Sei a dirrek el ta er a issue. Me ng sei kid sel blechoel domes er ngii el kuk mondai er a chelsel a kebliil er a tekoi er a omelutk. A lebebil e ng te di chimo el telungalek er a chelsel a kebliil, e kakebos a uldesuir. Me a ldum ng mo er ngii a rebetok er a chimong el metutk er sel kebliil el kong telechul er a dui. El a kuk mo imuul el mo er a klobak. Le sei kid sel ongeru el daob el chad a kirel master er ngii e mo tuchelii a dui. Me a kot el ker a uase te ngera a rechedal tia el klobak. Le lebebil er a taem e ng ngar er ngii a eru el klobak. Teblo el set er a klobak. Sei a ta er a mondai. A lebebil er a taem e ng kuk ngar er ngii a metutk el mo er a klobak, e a klobak a kuk diak el soal, me ng diak el kengei er ngii. A lebebil er a taem e te kuk terung te tedei a metutk el mei er a klobak, e a klobak a mo ngellom er ngii el uaseng mekerang. A lebebil er a taem e ng dirrek el di chelsel a klobak. E sel lekong ng ngar er ngii a rubak el mla metutk el mo meluchel er a dui, e a rubak a kuk el bo ldak el dul uase ng diak dekengei er ngii, me te mla terkeklii a tekoi, e a lechub e a rebebil er a rechedal a klobak a kuk kiduekl el mo er a blengur. Me sei kid a dirrek el bring a bebil er a issue el mei el kirel aika el dui. E lak duk mo er sel mondai er a delongelel a kebliil me a klobak. Le lebebil e a klobak a kot a ua er ngike el bla lodersii a kebliil el mei. A lebebil er a taem a klobak a kuk mla kongei er a mo sechelirir. E ng di kebliil a diak el kengei er ngii. Me a lechub a lebebil er a taem e a klobak a mla kongei er a mo sechelirir. E ng di kebliil a kuk melemolem el uase ng diak el ngilechang, ngka kid a ki mo obang el rubak. Tia kid a dirrek el additional problem er a Reklai. Aika kid el government er kid er a state el mla rullii me a rubak a mo odengchokl er a chelsel a olbiil me a lechub e ng government er a state. A kumes a bebil er a mla happen er a bebil er aika el state er kid. E sola e a olbiil er aike el state a kuk oba sel uase kemam a sole judge. Me aki kuk mo melilt er ngike el ngii a mo sechelimam el me dengchokl er a chelsel olbiil. El bebil er a taem e ng kuk ngodech er ngike el ngii a bla lekengei er ngii a klobak er sel beluu el kirel el oltobed er a rubak. Me ng kuk additional el issue, problem, el bechal el face er ngii. Aike kid a kumes. E solang e ng kakerous el bedengel a challenges el dechelebangel er chelecha el sils el kirel aika kid el tekoi er a dui. Kid a melemolem el sel lebo er ngii a mondai el nged. E sola e kede mla case er kid el kmal mo er a court. E merekong e mo melai er a rechad er a siukang el tir a mo olab el mer kid el uase tia kid a siukang er a beluu er a Belau. Me a bitang a nguu a ta er a chad er a siukang, me a bitang a kuk nguu a ta er a chad er a siukang, e te mo er medal a kerrekeriil e mo kakebosech a tekingir. E merekong e kid a nguu el msa kerrekeriil, bebil er a taem e te chad er a Merikel, me ng tir a mo mengkang er a uasei ng techang a mo rubak. E sel sekum kede mlo mesisiich e ng kmal ungil. Ng di sel blo de mechitechut, e sola e kede mla uasei ngike el chad er a siukang, ngike diak lodengei a siukang. Kede mla uasei ngike el judge, ngike diak lodengei e llach me a siukang, me ng mla ouid a rokui el tekoi. Aikei a blechoel tekinged. Sel sekum kede mla er a court, kede mla mondai er kid el mo er a court, e mong, e mo mechitechut, e kede mla oumondai el uaisei. Me ng ngar er ngii sel merael el tekoi el uasei ng mla mo diak el, tirka el judge er kid a diak el kirir el mesaod aika el mondai el nged. Ng ngar er ngii a mla mo kired el omeob a court er a siukang er kid el kirel a ua el mo mesaod aika el mondai er a dui. Kid a Reklai, kemiu a rubekul Belau el ngelekldibel er chelecha el sils, mla mo kired el take ownership er tia el problem er a mondai er a dui er a beluu er a Belau, e solve er ngii. Ng mla mo diak el kired el ultuil er a kerrekeriil el mesaod er tia el tekoi. Ng mla mo diak el kired el ultuil er tirka kid el kot a expert er a siukang er a Belau el mesaod aika el tekoi. Ak mle uaisei el tia kid. Ak lmuut el ngoikid el mo er a irechar. El mo er a irechar. Sel lebo el kldibel a klobak er a ngerachel el beluu el olib a tekingel sel beluu. A kerik el mer kid a uasei, te mo kldibel e dirk mo mekedong er a lekong meduch er a siukang er a Belau el mo mesaod er tir, ngoked er tir el uasei kede ng ua ngera teletelel a mo er a llechul a beluu. Ng diak el uaisei. Tirkei kid el klobak, sel lebo el cheludel el dul uasei tia kid, e ng tia kid. Ng uaisei ng diak. Me sei a, ak rubak el dirrek me ng, ak osiik a rolel. Aika el klteketel a taem el kechad er a llach e omes a mondai er a beluu er a Belau er a dui. E mla mo kired e Ngirturong el uasei ng mla mo kired el mo dmak, me ak kmal mereng a sulem e Reklai me kemiu a rubekul Belau, me kemiu el rubak el ngar tia el rokui. El uasei ng mla mo taem el bo dedak e de kedmeklii a rael el bedul uchei. Alta e ng diak el sebeched el di chelecha el sils el chelecha el ongdibel e de kedmokl a rokui el llechul a siukang er a beluu er a Belau. Ng diak kumerang el uaisei. But a kumerang el uaseng sebeched el kuk take er a small step. Small step. Le sel ta el dekedmeklii sei kid, e ng kuk ngar er ngii a next el sebeched el kuk move, el kuk mo er a next step. Ak dechor medemiu, e oumerang el uasei a kot e bo de solve er sel ngii a klisichel a klobak er aika el bek el beluu er a beluu er a Belau. Mesisichii a klisichel a klobak el uasei ng diak a chad el mo tuchelii a dui me a lechub e ng okedongall el lokentelechul a dui a lak el mengakngei er sel klobak el ngii a chad er ngii, ngii a kirel el mo ruebet er a chelsel. Sel ta el dekedmeklii sei kid, e a kumerang el uasei kede mla take er a kmal ng kora kekerei el step, ng di kede mla kudmeklii a klou el tekoi. E merekong e kuk sebeched el omes er a kuk next el bo dongedmokl er ngii. Again, a goal er kid a uasei kede mekerang e smisiich aika el siukang er kid, me ng mo sebechel el mo tirakl e kede olab el bek el chad el rokui. Sei kid el bo el uaisei de practice er ngii aika el ta er a 15 el state er a beluu er a Belau. E a kumerang el uasei ng mo chelellakl a beluu, e kid a mla kudmek a lmuut el smisichii tia el siukang er a beluu er a Belau, me ng mo er ngii sei kid el lomengull er a chelsel. Aikei kid a tekingek el mer kid el rokui, e kom kmal mesulang er a techall, e tia kid a dousbech er ngii, tia kid a dousbech er ngii. E kudmokl aika el tekoi. Ng diak el sebeched el, ak medengei el uasei kede mei me kede chedecheduch, e tuib a tekinged, e ng di aika el bek el beluu a kuk ngar er ngii aike el locha teletelel, me a kuk kirir el mengedmokl. Kede mei el mo er a beluad, e sola e otaut aikei kid er a beluad, e a kumdasu e kid a mla mo smisichii tia el siukang er kid el debo er a uchetemel a llach, e ng kirel di osisiu. Aike el uldid el llechul a beluu er a Belau a kirel di osisiu er aika el ta er a 15 el state. Kom kmal mesulang. Kmal mesaul a rechuld. Chelechang ua ikel kdu el uchei el uasei ng ngar er ngii a statement el former President el Johnson Toribiong a kildmeklii, e oderuklii el mo er a Ngirturong. El di kekedeb e utemengall a tekoi er a chelsel me ng ungil a bo lemechuiu el former President Toribiong a mle ta er a, mle teloi er kemam el ki tedei el presenters, ngak me a rechuld me ngii. E ng di ng merael el mo er a ikrel Belau me ng mlo diak el sebechel el mer tia el ongdibel er kid er chelecha el sils. Me ng di lilechesii a babilngel el olengit el uasei bo lemechuiu. E di kekedeb me a kulengit er a rebek el chad me di le kora mengaus a chemelir e merekong e a Ngirturong bo el iuii se kid el babilngel a Mister Toribiong. Sebechem el di ngar er a kingellem a Ngirturong. Tirka kid a mike e mla ekong. Ungil tutau el mer Reklai, me kemiu el rubak el rokui, me kemiu el Special Advisor er a Council of Chiefs. Tia el babier a kngiluu er a elii er a ita sils. Me ng ko mo ousubes a sekum ak kora mo mix a bebil er a tekoi er a Siabal. Me tia kid a babier. Mle er ngak er a elii, el mle er ngak el me aika kid a tekoi er a chelsel. Mo er a kuoll, Ngirturong John T. Sugiyama, el kirel a omerkel. Omerkel a mo omtechei er ngak er a tia el ongdibel er a Rebekul Belau. Kuoll el Ngirturong, ak meluches er tia el, ak meluches el mer kau, el kirel a omerkel a mo omtechei er ngak el mo er a ongdibel er a Rebekul Belau, el mle kirek el mo er ngii, el mo teloi er a rechad er a llach me a kelulau. Engdi bkais a chemerungel el sang a uchul me ng mo diak el sebechek el me teloi er a rechad er a llach el sal el ongdibel. Me a le uaisei a kuba omengull me a mo tutkii a medechuns Moses Uludong, er a beluu er a Ngeaur, er a blai er a Orakiblai, el mo oldars er a uldesuek el mo er tia el ongdibel. Me sel bo el kirel el mo olecholt a uldesuek, e ngii a mo omtechei er ngak. Ngii a medengei a uldesuek, me aike el bo ldung a mla er ngak el mo er ngii. Me ak olengit er kau el Ngirturong, me bo motkeu er a Meduns Moses Uludong, el mo oldars a uldesuek el mo er tia el ongdibel. A lsekum ng di ungil besul a rengelel a klobak er a rubekul Belau, e ngii a mo keriol. Kom kmal mesulang, a Rubak el ngar er a bab el uades, bo lemekngat er kid el rokui, ngak el Johnson Toribiong. E kulengit e Ngirakedem el tirke el chad el mo aikemiu el ngar tiang, mo meltas a uldesuiu. Lotobed aika el babier el uldesuiu me bo er a staff, me bo lsebechel a staff el kudmokl el record er a Council of Chiefs. Mesulang. Uaisei. Ke mesulang e sel domes er a program er kid e ng ngar er ngii a rebebil er a rubak el teloi er kemam el ngar tia el panel. Ng ngar er ngii a Maderangebuked, me a Rechuld, me a Attorney Siegfried Nakamura, me a Beouch Demei Obakerairur, me a Uoruios el dirrek el ngar, el dengchokl el obengkek ngak me a Rechuld. Me ng telkib el koskedel a temed e soad el open er a ulaol el mo er ngii a ker me a nger. Se kid el session er a klou a ultutelel e ng soad el melai a uldesuir a rebek el chad me tirka kid el kuoll el rubak el ngar tia el panel. El mo sebeched el otobed a ikel el kuk mo klou a ultutelel el uldasu er chelecha el sils, me ak olengit er a Midechuls, me a lsebechel e 5 minutes? Okay, sulang. Bada, me a ungil tutau e kudars a sus er ngak el mo er a Reklai me kemiu el bek el rubak el ngar tiang. Me a ltmeu a renguk el me er tiang e mo kmo sesei el dimlak kudengei el uaseng a kuk me er tiang e mo mengedecheduch. Ng di tekingel ngka kid el rubak el, me di kuchais el uasei a Johnson a milekoi er ngak el uasei ng ngar er ngii a tekingel el soal mo oltobed. Ng di ng mo eak a blai er a Ngerbuuch, kebliil er a Ngerbuuch er a ongeru el blai er a Ngerbelau er a Ngeaur, el ngar er eou er a Orakiblai. Ng olengit er ngak el Midechuls el ongeim el dui er a Ngerbelau el tuobed er a Orakiblai el mo kmo sesei el tekoi el ngii a tekingel el uasei ng chad er a Ngerbuuch er a beluu er a Ngeaur el uchelel Belau. Me a tekoi el bo ldilu er ngak el uasei bo mkulengit er kau bo mdung a kirel a tekoi er a klebelau er kid el dilubech er a Ngeaur el kirel a klobak. Kede rirengesii a Rechuld el mlo mesaod er ngii, me ng tia kid el bai el kubaid er ngii, e kmo kede omes er tiang, e ng sel el omsolel a ruchell, sel dosongel er a beluu er a Ngeaur, el mla er ngii a rubak er a Ngeaur, a ruchell a mlei, a rechelid. Mle merous a dui el mo er ngii, mo er a rubak er a Ngeaur. Me ng dilubech a ikel eua el saus er a beluu er a Ngeaur. Me a ikel klou el beluu er a Ngeaur. Ng di aika el dui a mlo betok. Mlo betok e Reklai, me te nguu a dudek el mei, e ng kmal mesang e uasei, mngai el mo er Belau, el mo remous er Belau. Me sei a uchul me ng ngar er ngii a eua el saus er a bek el beluu er Belau, me a 10 el kebliil el oltobed a ikel, ngar er ngii a dui, el oltobed a ikakid el dui el mo er a beluu. Me A Johnson a chad er a llach. Ng kot el hurui, ng kot el kemanget a temel a chad er a llach er tirka el ngar tia el rokui. E kot el kemanget a klemedengei er ngii er a rolel a tekoi er a llach me a tekoi er a klobak, le ng dirrek el mla merreder er a beluu er a Irrai, e mla president. Me ng sel lomeklatk er ngii a uaseng aika el dui a diak el kirel soad er a kort. Ng ousbech er a chad er a llach a medengei el uaseng a tekoi er a dui me a omesodel a dui a diak el ikel kired el mesaod er a kort, kired el ngar er a ikrel a kort. Me sei kid a chimo er a tekoi el uaseng kede rirengesii a rechuld el melekoi er ngii el kired el mekedmokl el meruul el mo llach. El uasei a tekoi er a dui a diak el kirel el mo er a kort. Ng kirel di mesaod er a delongelir a rubak. E merekong me ng ngar er ngii a chimo er a tekoi el dirrek el kmal ulengit er ngak el mo omeklatk er kid. El uasei a mla dubech er a Belau er aika el merekong el okomam a derengel el rak er se a dekot el mo republic el mei, a dilubech a kabelment er kid el ngar er ngii a national me a state me a hamlet. A hamlet er chelechang a locha kired el kongei el uasei ng sel daoch er a kabelment er kid el cheloit. Me kid a medengei, kemiu tia el ngar tia el dengchokl el medengei el uasei aika el state a ngar er ngii a ikel beluu el ngar er ngii a chiefs el chad er a olbiil me a elected members. Ng di kid a medengei el uasei ng di ngike el chief er a hamlet, ngike kid a mo er a kabelment er a state, me ng meruul a llach, e mesuk a udoud, e a urrest er a hamlet chiefs a cheloit. Sei kid a sel longtil ngka el rubak a melekoi er ngak el uasei, bo molengit er tirka el rubak el uasei bo lemekedmokl a tirke el 10 el hamlet chiefs el kuk mo er ngii a ikel ngerechelir me ngike el bderir el bo leteloi er tir me a lsekum ng ngar er ngii a iosang me a lechub e ng udoud el bo er tir. Lak di ngii el kuk di teloi er a council me a lechub e ng governor el cheloit tirkei. A kumdasu e tia kid a lsekum kid a mo mesmechokl er tia kid el mondai el dosaod er ngii er chelechang, e tia kid a sei a base. A kumdasu a hamlet chiefs, tirkei a ngar er a uchelel a beluu. E kede ngar sei, e mo er a state, e mo er a national. Me sei kid a ongit el mer kemiu, me ng di basically ng eru el tekoi. Kede mekerang a kudmeklii, me ng diak el tia kid el omesodel a dui, me a tekoi er a kebliil a diak el bo er a kort. Kede oeak a constitution, kede oeak a llach e rullii. Me a ongerung a uasei, a re hamlet chiefs, bo lemekedmokl, le sei sel ngar er a base er kid, sei sel ngar er a ucheled. Domes er kid er chelechang, a betok el ngar tiang a hamlet chiefs. Ng di ka sel debo er a beluad e, ng di ngike el chief er kid a ngar er a council, e mesaod a tekoi, e mesuk a udoud, e a urrest a diak. Ng di sei kid a tekoi el klumech el mer kemiu, e kom kmal mesulang. Ka me di dengua techall el mesterir tirka el tedei er a rubak el ngar er a klisichek me a Warriors, me a lengar er ngii a kora di sorir el mo dochel er a ikel mla medung, e bo ldung e a uriul er sei e de nguu a chesmerel a ulaol el kirel a ker me a nger. Di ungil, job. Okay. Mla me tekoi el uasei becherei e bai de open er a ker me a nger er chelecha el taem. Me le sebeched el mechir er sei kid el kuk temel tia kid el kot el session er kid er chelecha el tutau. Me a ulaol er chelechang a mla menga a chesmerel, el eko er kemiu el rubak el ngar er a audience me a lengar er ngii a kermiu me a lechub e ng di tekingiu me a lechub e ng kuk ngodech el uldasu el mo olab el somiu el morrenges er tia kid el ongdibel er chelecha el tutau, e a ngar er ngii ngike el chad el oba mike me kom di odars a chimomiu e ng ua mike el eko, kom kmu ngike el somiu. Kom odars a chimomiu me ng mo sebechel el mesekemiu. Oi. Iraklang. Ak di el ungil tutau e mereng a sulel a Dios er tia el tutau. Sola e uchei er a kungedecheduch e Ngiraked, kulengit me chon aika el light er tia me bo lsebeched el omes er kemiu. Ng diak sebeched el mengedecheduch e lak des er kemiu. Tia ngera me ng ulekoad el uaisei kid a reborb el ngar tiang. Tia ng diak le beluu. Te ngera orreked er tiang. Bo lechon er tiang, bo lechon er tia el rokir. Bo mengedecheduch er tirka kemam a ngar tia el diak des er kemiu a rengmiu. Milkolk. A kumdasu e Ngiraklang e chelecha el lsekum ng soam el omes er kemam, e ke omes er tia kid el screen. Ng diak. Ak diak kumes a screen, soak el omes a medam kau el chad. Tia kid a telemellel a beluu. Ng diak domes a sudo. Ke domes a medemiu. Okay, a kot e tia kid a kungedecheduch er ngii. Oi, kabo. A kumdasu e ng, ak bak el mei er a 16 years ago today. Yuki, Halektiu Yuki er kau. Oi. E kid a mla er tiang, me a Reklai me ng mla er tiang. Kede mla er tia el rokui. E mesaod er tia kid el osisiu el issue er chelecha el taem. Tia kid ngii el osisiu el issue el dosaod er ngii. 18 years from today. E dimlak dosaod er ngii. Me lmuut er chelechang. Le ngerang? Chelechang kede lmuut el mo mesaod er tia kid el tekoi er a rua, a klobak. E sel dengar sei e ng mla er ngii a question el eko er kemiu, e mlo diak derellii e stop. E kede me kede rokui el mo diak a ta el dosaod er ngii. Me lmuut er chelechang. I hope, chelecha el sils e ng mo sebechiu el rullii tia el mo ungil. Sei kid a challenge er ngak el eko er kemiu, kom kmal mesulang. Di diak deluut el di repeat a tekoi. Sulang, Ngiraklang. Ngar er ngii a Miss. Me a ungil tutau, a rebek el rubak. Tia el tekoi el bo kulekoi er ngii a locha telkib el ua dulu a se ng telkib el oberaod. El tekoi a kot e Ngiraked ke melsaod er a moldai er a obliil el omuchel er seikid e a ourrot a ko mo melutk e te mkerokl a rebek el betok el bedengir a rechad er a chelsel sel kebliil e mo kautok. E ongerung, e a rechuld a dirrek el melsaod er a mondai er a kebliil el kuk mermang er a chelsel a kansol er a klobak er a bek el beluu. E ngar er ngii a kakebus er a chelsel e melemolem el dirrek el mo kort el ua tirke el ngar er a ourrot. Aika melemolem el mei er a rokui el mondai el sel kumes e ng locha chetid el kmal mo er a uchelel, e a tekoi er a Belau me a lechub e ng sel do ngar er ngii a mondai, me a lechub e ng ngar er ngii a mekngit el ua teletelel a kerrekar el kirel el okodall er sel uchelel a mondai, e kede nguu er a ollemelel. E kumdasu e kemiu el rokui a di mesaod er a mondai, e choitii a ollemelel. E se kdu a se ollemelel, e kid el rokui a di siksikt er ngii. Le kid el rokui a di soad el udoud er a kabelment er a traditional leadership. E kemiu a medengei a ikel sel debo er a ourrot er a obliil me a kebliil. E te uasei ngike el mla meruul a ruoll, me ng diak el rokui el redil er sel kebliil el meklou a di ourrot. Ngike el ngar er ngii a bla lekedmokl, ngike kid a olengesall, le ngike a mera er ngii, Ng mla er ngii a ngar er a rebebil er ngii me a rechedal el kudmokl a ikel tekoi el beluu. Ng dimlak ludu er a kabelment. E tia kid a ulemecheluch er a ngike el mo rubak. Me a uchul a irechar, e sel dedu el uase, ng techa mo e te uase hal bo techang. Le ng ultuil er a klisichel a kebliil me a klisichel a delengchokl er a chelsel sel kebliil, mo lmuut er a chelsel sel beluu me a state. Ng diak lengodech. E le ak kmal omtab er ngii, sel omuchel tia el constitutional government er kid, ng dimlak a ua ikal mondai el chelebangel a chelsel, le ng dimlak ludu er a buai, me a tax er a buai, kid el rubak. A uchul kede di mla mo, kid a di dul di ng kired el mo dengchokl e mera el mesaod a chelsel a mondai, especially kemiu el chad er a llach. E sumecheklid. A mondai, kemiu a locha mesuk er ngii el udoud me kom participate er sei, dolemolem er ngii el mondai, le lak e mo diak a ureriu. Kemiu a medengelii a uchelel tia el mondai. Ng dolengit er kemiu me advise er kemam el rubak, e de semeklii e de nguu er a llemelel. A uchul me mo er a kid el mondai, a source er a klisiich el mo er a kebliil, a modengei el rokui, me kid a modengei el rokui el chad er a Belau. Tirke el ourrot er a blai, tirke el omeluchel er a klobak. A uchul me ng diak el kaiuerib er a chad e kede di dengchokl e me ng di ta kiei el mong, e ta kiei el melutk, e ng mla mo merek a mondai, e ng mla mo terrekokl. E a aika kid el lluich e ng mo er a kerrekeriil el mo er a kort, e aika kid a uchul. E sei a kmal source er ngii. Sel lulekoi er ngii a Midechul, sel ta lulekoi er ngii a Ngiraked el Toibiong, former Ngiraked, I guess. A dirrek el kora a ta sebechel el uchul. Bo ldudu el rokui el rubak el ua ngera me te di kot me ng ongeru a udoud el arrest er a rubak el mo er a tekoi a diak el udoud. Sei a locha ngosumeklii, e ng mo tabs er a kuk tekoi me ng mo diak el kaiuerib er a chimo el dui. A rechad a mo bill me aike el appropriate el duty. A lsekum ng soad el ultuil er a government. E kumes er ngii a kmal ureor el kmal lolemolem tia el tekoi. A ngar er a sel uchelel a klisiich er a kebliil, el ultuil er a fund el sel omar a blim, ngike el mo mechas, el mo merutk a mesisiich er a blil, e mengedmokl a tekoi el beluu, me ngike el bo letkii a blechoel tekoi el Belau el se ngike el ulsemuul. A ulsemuul, ngike el ulsemuul er a buai me a blil, ngike a mong. Me ng diak el chelecha el sils e diak dosiik a ulsemuul. Dosiik ngike el influence er ngii er a government el mo uchul a source er a funding el mo. Me bai ng mo either ng kede mo sel loia se mo dmu er a rechad el rokui, me ng diak, e kuk bo el elected er aika el office er a rubak el ultuil er a tax el tir a udoud er ngii. El tax er a rechad er a Belau el rokui. Aika kid a kudes a kired el obang er kid a rubak, e diak di dongar, di do kora sel tekingel el chad er a omenged el chad er a Ngerchelong. El uasei, kemiu a di mongeasr a, ko mongeasr a llel me a rechellel a kerrekar, e diak mongeasr a uchul. Kede di mesaod a llel me a rechellel, kemiu a chad er a llach el omtechei er kid. E di a advice er a sei, bai bo de kisi tiang er a dokodir er a uchul, denguu er a ollemelel. Me a lechub e sel kora Toibio, bo mrecommend me a rechad er a rokui, a rubak el rokui di bo luduud el ua rebek el chad. Me mesulang. Komeng aika tir el brother el dedu. So, Maria, so me le respond. Mute. Mute. Okay. Aika kid a ta er a rubak el me mai, e mo er sei. Ungil tutau e ngak a Ngak a Ngirkungiil er a Melekeok. E ongeua el dui. E soak el mereng er a kmal ungil tutau el mo er a Ibedul. E nguu a turk er a merredelek er a Reklai. E mo mengedecheduch el kmo ika el uldesuek. E soak el mo example er a one er a kebliil el ngii a ta er kemiu el telolem el merredelel Belau el dengchokl. E kede ngar er a omesaod er a klaiuribech er a dui me kede desolv er ngii. Tia kid a uldesuek. Me ak mo olturk er ngii er a kebok. E uase a le bo ku example er a kleblillem. E tia kid a mondai er a dui, ng diak a chad er a kebliil er a kuk ta er a klobak el mo soiseb a klebliil er a ta er a klobak. Ochoi. Me a ak mla nguu a turk er ngii er a kebou, me a ak mondai er a dui er a kebou. A diak mchad er a klebliil er a kuk merreder er Ngiwal, e bo msiseb er a omesodel. Me a kot e a lsekum ng mondai er a kebliil er a kebou, e kemiu el chad er a kebou, bo momdasu el uase aika el betok, aika el klderael el mo soiseb er tia el blai er a kebou. Kom ngar sel line er a kebou el ngii a mo melai er sel klengir a kebou. Bo mo mondai el kirel. Di lsekum kom kuk di ngar er a line el di mo chad er a kebou, e lak bo msiseb er sel mondai. Le history er a kebou a ua tia kid me ak mo subed, ak di mo touch er a telkib er ngii. Let's say tia el kebou a ngakl er Ngerchelong. E merael el omoid a beluu el mle kede milleboteb a rechad er Belau er a ngar er a mong. E merael el me medal me er a chelsel Ngchesar. E te nguu a blirir er a kebou er a Ngerchelong, nguu el dolemii er a Ngchesar. E start el kuk mengetmokl er ngii, el mei, e dolemii a chief er ngii, ngii er a kebou. E kemiu el kuk tilobed er a ngodech el beluu e milleboteb el mei el medalem. Me kom chad er a kebou. Ng ngar er ngii a roliu el mo er sel, mo melai er sel kerone. A lsekum ng diak e de bo er sel tekoi el bla ledellii a Mad er a Ngebuked el uasei, mongull, mongull, mongull. Me mdi bo dolengmes e dongull el uasei aki chad er a kebou, me di bo demsisiich el oureor. E ngii a ngar er ngii a rekuk mera el ki kuk kirir el mlo. Le te kuk mlo ureor, teletelel a klisichel a urerir, e te melemolem el ngar er ngii el mei er chelechang. Me di bo el blak a rengud el olengeseu. O, me sel lebo er ngii a mondai, e bo dolasem el solve er sel uasei. Ke chad er a sel rael el ngii el mei el mo kebou? No. Di mchad er a kebliil. Me sei kid a, kid a rechad, kemiu a rechad er a llach, a kot el mellomes, e kot el bekururau, e kot el, kom di kot er a rokui. Ng di me bo de kaingeseu el smecheklii sei kid. A lsekum se de kuk tebo er a redil, a lsekum ke ourrot, e mla mo kakebosech kemiu me a remeklou el mechas er a blai, a kebliil. Oi, ng ngar er ngii a rolel e a dolutk. A lsekum ke ourrot, e kautok kemiu me a remechas, msodii sei. A siukang a ngar er ngii a teletelel, e ngike el mechas a mo diak er a within 100 days. A mo diak e right er a ngke, e te nguu ngike el sorir a majority, nguu el mekedengecheklii, e ngotebedii a ngakl. Ng ngar er ngii er a chelsel a kebliil, a klebliliu el rokui a mla rullii a kutmeklii sei. Ng dirkak. E a kede ngar tiang e mla nguu tia el kmal beot el omesaod me a beot el tekoi. E kau mondai er ngii er a delongeled e mla nguu el mei el mo involve er ngii a rechad er a llach. E mla ua ikel bla ldu Ngiraked el uasei, me kede mla mo chemoit a ngar er a miliol el kirel, e kmal beot el tekoi. Kede di uasei, kau a mei metengel el mo diak dilikl, e ngka kid el olab a somam a mo dilikl, e tutkii a mo ungil kungil. Kmal beot el tekoi. E kid a ngar tiang el mla mo tia a ongeru el taem er kid el me dengchokl er tia kid el osisiu el blai. Me kmal mesaul a Ibedul el kudmeklii tiang, e kede ngar tiang e mesaod a siukang er kid, e kmal beot el tekoi a desolve aikang. Di diak chad er a llach me ng diak sebechek el ngosukemiu. Me ak kmal di nguu el mo er sei, e merekong bo el blak a rengud el lmuut el mengai el sisichii. E smisichii a siukang er kid el uasei, mekera omosiik er a chad a mo meluchel er a dui. Le uchul me ng klou a mondai, kede mla mo beteterir a rengelekir a resechal el mei er aikang, me ng mla mo mechitechut a rengrir. One er a telemellel a siukang. Sel mnguu a chad el mong, e which is e ng mla mo betok a mekedmokl, mla nguu a chad el mo ngirkungiil, e ng oterau a kloklel a kebliil. El which is e ng ngelekel a sechal, ngelekel a ngelekel a sechal, e kede nguu el mong, e a siukang a uasei, sel lsekum ke ngelekel a sechal e nguu a kingall, e ng diak omesodem er a kloklel a kebliil. Ka di omtechei er a kebliil el mong. E diak bo moungerachel a rua oterullel a chutem me a blai me a ngerang. E le ng diak. Betok el kebliil er chelechang a di uasei ngirkungiil, ngirkungiil, e a kloklel a mla mo diak. Er a kid el chad el bek el bedengir a rechad el me ngmai aika el kingall, e te omall a klalo er a kebliil. Kom kmal mesulang el rokui. Mesaul a Ngirkungiil, a kumes er a taem e ng di merael el mong, me a kulengit er tirke el kuk mo mengedecheduch er chelechang e dolasem el mengkedeb a chelechad, me a lengar er ngii a ker e doltobed er chelecha el taem, e bo lsebechir tirka el ngar er a panel kuk onger. Okay. Ka bo e, Saruleong. Mesulang e di kuk, kai a mare, ki kora mla mo teru el rubak er a Melekeok el mengedecheduch, ng di ngak a kuk ngodech a subject el bo kungedecheduch er ngii. Kede mla metik er ngii el uasei tiang el a uchul me ng mla mo uaisei kid aika el dui el mera el klaiberob er ngii me a ngklel. Sel kurrenges aika el mla medung me aike el bla krenges el ngak a dirrek el rubak. Kid a diak deruul a ngerecheled a rubak. Le tia kid a uchul. Kid el rubak me ng dirrek el diak dodengei a siukang. E ak kmal ouchais er kemiu. Ngak a 72 er kid er chelechang. Se er a kudengei a renguk e ng Reklai el Berel a merreder er a Melekeok. E bla er ngii a Tkedesau, me a Tkedesau ngike el kuk tilbechii tia el ta er a siukang el uasei ng di kemeldiil a cheldecheduch. Ak dirrek el mla teloi er a rubak el tirke el dirrek el ngar er ngii a ngklir el bedengei a siukang er a Belau. Ak dirrek el mle kekerei el buik e ngke kid a Ngiraklengar, se ak mle buik er a Imeong. Me a demak a dirrek el ngoikak el mo er a blil Ngiraklang me te cheldecheduch a tekoi el tirka el rubak. E ngak a kekerei el buik, ng di ngar er ngii a oderengesek el chelecha el taem ak medengei. E siluub. Se bebil er a taem a demak a ngoikak el mo er a blil a Reklai. Ua a Reklai a omekedong er a rubak. Ng diak di tirke el ngar er a bai Melekeok. Me a rechad el chief, me a rekuk di rubak, me a rechad el kmeed el neighbor er ngii a obekuk er a Kemedaol. Baltasar a ngklel e ng di tia el Kemedaol a dui. El mong me te cheldecheduch, e dirrek el mesaod a siukang. E a chimo el tekoi el diak kubes er ngii, el dirrek el ki bla er a skuul er a Melekeok e mesuub er ngii, e te mle el kuk mle er a blimam. Te ngar er ngii e melim a rrom el mo e mo er kom mo mesaod. Chelecha el taem. Sel taem e kede nguu sel blai el mo, Mo bedul a Nord, mo bedul Ngiwal. Sel kot el last el blai el mo bedul a Nord, el nguu el mo er sel kot el last el blai el mo bedul a South er a Ngchesar. Te mengedecheduch el uase se mlir a techa. Techa a blai er sel blai. Te medengei el uase ngike el rubak er sel blai, ngera deruchellel er tia el beluu, ngera el kebliil a lengar er ngii, ngera deruchellel. Sei kid, te ngar er sei me ngar er chelecha el taem, ngak a mle dibus el 8 years. Ng di sel lsekum kom kede mo er a Melekeok e uase sel kot el last el blai er a Melekeok er sel taem a ngerang ngklel, ak medengelii a ngklel el blai. E mle medengelterir a rechad el kiei er ngii el uase te chad er aike el beluu. Te chad er a Melekeok. Ng di el chad er a Melekeok e ng ngerang. Ng ochell, ng ulechell, ng bechii er a Melekeok, me ng rirs, me ng rirs, ng ngerang ngklel. Me ng rirs. Aika a kudengei el uase te ngerang el kirel a sechal me a ngerang el kirel a redil. Aika kid a base a rechad er a irechar, e make a decision el uase ng techa mo rubak. Te medengei el uase ng tirke kid el chad a mera el chad er sel kebliil. Chelechang a remechas me ng diak lodengei a siukang, me kid el rubak me ng diak lodengei, me a diak lodengei a odureklii a chad el mei me kid el mei er a diak lodengei, me kede tomellii tia el siukang. E ak medengei el aike kid el mla medung. Ng omuchel er a skuul, ng kirel omuchel er a blai. E mei er a skuul, e sel mei er a skuul a ngalek a 6 years old. Me ng kired el ngar er a blid, e suub a tekinged er a blid el mo medengelii el uasei, kau a ngar tia el beluu el okiu a ngerang. E a uchul me a rechad a mle kuoll, ngike el chad el meluchel er sel dui a mera el oudur sel dui, me ng chedaol. A rechad a mengull er ngii. Ng di lsekum ng ua chimo er a kmal kureb el nguu el otukii el mo merreder er a kmal keblai, e mo diak omengull. Me ak di kmo aike kid el kemam a chad er a skuul me aki olisechakl aikang. Ng di kmera el metik el uasei, a bai ngerecheled, kid el rubak a mo medengelii a ngerecheled. Me kede mo medengei el uasei, aika el ngerecheled me kede solve. Kede di mesaod a problem e diak dosei me kede solve er tia el problem. E a problem, a lsekum ke medengei a siukang, e ng sebechem el solve er a problem er a siukang. Me ng di mla mo kemanget e Ngiraked me kmal mesulang e kmal dirk betok a sebeched el mesaod. Somiu. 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 Kede 12:30, so. Okay, kede ua lmuut el chimong e kede melasem el mengedeb er a cheldecheduch el mo temel a. Mesulang er tia el techall, e a kulorrenges er tirka el panelist e te melekoi el uasei chelecha el sils e kede melasem el olterekokl aike bo doltirakl el kirel a tekoi er a dui. Me a di ongit a uasei bo lsebeched kid el rubak el sel dolilt er a mo sechelid, e dolai er ngike el krodolel ngike kid el rubak el odersii el mer kid. Bo lsebeched el kullii sei kid el kuk ngar er a family el mei el uasei ngike el krodolel a Reklai, a lsekum kede orrenges er ngike kid el odersii a Ebil Reklai, ngike kid el telechull er a dui. A dirrek el kid el rubak a kuk kulengit el uasei sel dosiik er a mo sechelid, e lak bo el tekoi er a kora sengkio, me a lechub e ng kora tekoi er a ngerang a mo influence er sel decision er kid. Domes el uasei ng techa el chad a lebo el obengked, e ng sebechel el redemeled el kudmeklii sel lousbech er ngii sel beluu el dongetmokl er ngii. E a dirrek el chimo er a kulengit er ngii e ng mlo mention er ngii a Rechuld, a uasei ng mera el diak dodengei el uasei te ngera kmal expert er aika el siukang. Me le bo lsebechel ikel metib er a delongeled, bo lekerbai er kid el bo dousbech er a ta er a taem el kirel a mo solve aika el problem er kid er a tekoi er a dui. Di ikei kid e kom kmal mesulang. Kmal mesulang e, ka le knguu a, lsekum ng kora dikea ker e ak di knguu a ulaol el mesterir tirka el panelist. Ngar er ngii a ker, ngar er ngii a ker. Mo dars a chimomiu, e? Okay. Me a ungil tutau el mer kid el rokui el rubak. E a kerik a di mo kekedeb, er a se ngera me a rubak sel loruul a ureor er a tududel. Uaisei, e ak mo kerik el uasei ngera me a irechar el me seruul a ureor a rubak a tududel. A dang di chelecha el beches el kabelment e te uchul te mo ududel. Sei kid a mle chimo er a kous. E a rubak a mo kautok e mo er a kort. Le ngar er ngii a ta el ududel e a rebebil e a urrest a diak. Me tia kid, ngar er ngii sel lulekoi er ngii a Midechus el uasei kele bai di lungil di bo lududel el rokui. E ng di tirka a okem a udoud er a kabelment. Uaisei, me a bai lungil er ngii a mo diak lududel a rubak a meruul a ureor. Sei kid a dirrek el rullii, e ng mo diak el katutakl a rubak el kaiueberob er a dui. Uaisei, a ta el lmuut el tang. A tia kid, kid a ungil bo dosuub a siukang a rubak. Ng betok er kid a mekerel a chad, me ng sal medengei el mo ngerang er a siukang. O, e lmuut el tang. A rengeleked a bo losuub er a skuul. E ng ki sensei me somam a se ngar er a skuul bo lodengei a siukang er tir. Me lak el bo lemeklou el chad el ua ikid e de ketokl e de cherodech. E le ng betok el ngalek a diak lodengei a siukang, me a diak lodengei a se, a dul a se bekpong a se mechikung. Bo losuub a tekoi er a Belau. E betok er tir a diak lodengei a ngklel a basio er a Belau el rokir. Diak lodengei a ngklel a rois, me aika el tekoi er a toach el mei er a beluu me diak lodengei. Me diak lodengei a ngklel a ngikel, me diak lodengei a ngklel a charm. Me a kuk se mo er kid e mo sebechel el dirrek el osuub a rengeleked me kid. Me aikei di kid a di mengedeb e kdung, e merekong, kom kmal mesulang. Oi, ka bo e Maderangebuked. Kmal betok a bla derrenges, e a ta er a moktek er tia el ongdibel er kid a ua ikel mla medung er a uchei, kede kausisechakl e share a ikel ungil tekoi el kuk mla dubech er a bebil er a beluu, e diak de repeat a ikel kuk mekngit el example el kuk dirrek el mla dubech er a bebil er a beluu. Me ng kede ngar er ngii sel sharing me a lechub e kede kasisechakl er a delongeled. Aika kmal betok el tekoi el mla medung, me ng me di de kulengit e de beketakl a bebil er a tekoi. Me a kot a ikel kede mereng a sulir tirka el chad er a llach, e tirka ikid a involve aika el mondai me te bai mla share el obengked. Ng di answer el mo er aika el rokui el concerns er kid el mla tuobed a kired el mo er a dirk e omes a answer. A klebuut el mo dulii tiang. Ng diak el tirka el chad er a llach, me a diak el kabelment, me a diak el rubekul Belau el omtechei er kid er tia el Council of Chiefs. A answer er aikang a mo er a, kede mo er a dirk e omes el uasei ng mekerang a dosemechokl aika el bla dotobed er tiang. Le ng soad el meketakl a bebil er a tekoi. A kot, e tia el rubekul Belau el ngar er a eungel a constitution el advisor el mo er a president a diak el sebeched el meruul a llach el uasei a rokui el klobak er a beluu er a Belau a mo oltirakl er tia kid el mla medung. Se soad el meketeklii. A ongerung, ng diak el sebechel a klobak er a Oreor, Melekeok, Ngaraard, Ngeremlengui el mo mesebechokl a mondai me a klobak er a bebil, a ta er a beluu. Me ng sei kid a kired el mo melechesuar el uasei a uchul me kede ngar tiang a olengit el uasei sel bo lemerek tiang e de bo er a rekebeluad. E kid el 10 el rubak er a hamlet, a lechub e kid el 10 el rubak er a cherrengelel a beluu. Loeak a constitution er a state, kede mekerang e mo sumechokl aika el mondai. Sel kerir ngka el rubak a kmal bleketakl. Ngera uchul me a rubak a ududel, me a kerir a midechul, se ngera uchul me ng diak bo de member er aika el state legislature e dududel el bek el chad, se diak el ngerecheled el mesaod. Se ngerechelel aika el state constitution er a bek el state el riruul el uasei te mo chedal a legislature a rubak. E rua ta el rubak a mo chedal e mo ududel. Ng diak el sebeched el ngar tiang e smodii a constitution er a Irrai, me a lechub e ng Ngardmau, Ngaraard, Ngerchelong, me a ngii di el state. Kired el mo remei, e aike el state constitution er kid el ulemekedengchokl er a rubak, e dirrek el uasei te mo ududel, aike ngerechelel a tang me a ta er a bek el state el mo sumechokl. Diak el sebeched el ngar tiang e otebedii a meirei el uasei A state er a Ngerchelong a mo ua tang a mo dengchokl er ngii, me a lechub e te mo uduudel, me a lechub e ng diak luduudel. Aika a rechad er a Ngerchelong a omes er a constitution er tir e mo remuul el oeak a llach. Me ng kede mera el kired el mo er a dirk. E omes el ng a ta er a dirrek el desilubii er aika el bek el omerael, ng kid el rubak a kmal ngemokel me kede kmakelir a reterung tedei el rubak. Instead er a di ngii el tia chimo el mesechelid, e kede kmakelir tirke el tedei. Me kede contribute el mo er a mondai. Dirrek el mla medung er tiang, ng di tia el sole judge. E a sole judge a oltuil er a state constitution el kirir el kongei er a qualifications er a chad el mong. Ng di chelechang a sole judge a kuk chemoit a tekingir a rurrot me a remilengilt er a sechelir el ta er a rubak, e kuk di oeak a tirke el chad er a Olbiil e kongei er a ta er a rubak el mo sechelirir. Me sei diak el sebeched el ngar tiang e sumecheklii. Ng kirel aike el state legislature me sel sole judge el kusumecheklii tiang. E a kmal ungil example me kede share er ngii, a rechad er a Ngerchelong a mla rullii a llecherir el uase ngike el mo rubak el mo chedal a state assembly er a Ngerchelong a mo kirel modars el oeak a rubak el mei e ngii a mo sebechel el nguu a kingellel. Ng diak el chad er a Olbiil er a assembly a kongei el uase ng techa mo sechelimam me a lechub e ng techa mo er tia el kingellel tia el ngka el chief. Te bai mla meketeklii el uase ng diak el chad er a assembly a melutk er a rubak me a kongei er a techa me a techa el mo rubak. Ng kirel modars er a klobak er sel beluu. Me aika kid a bebil er a kired el kaingeseu er ngii, le ng a bo derei e ng diak el sebechel el kid a smaod a answer. A bo derei e kede oeak a constitution er kid me a klobak er a beluad e solve aika kid el problem. Again, ng a sel kmal di soad el meketeklii a uaseng, alii kede mo lobes, ng diak el kid el ngar tiang a uchul aika el answer. Ng derstang me a dersta el state, me a klobak er a hamlet, me a dersta el beluu a mo kudmokl aike el mo semecheklel tiang. Ng di kede mla olengit er a Olbiil el uase bo mruul a bebil er a llach el meketeklii el uase ng diak dolab aika el mondai er kid el mo er a kerrekeriil el di merekmo a lsekum a bek el kebliil me a klobak a bai oltirakl er a siukang er tir e kudmeklii tia el ureor. Aike kid a sebeched el, aike el mo ngar er a next el agenda el kid a ngka el Mister Nakamura a kuk ulemtechei er tirka el chad er a llach me a bebil er a rubak, e mla mo omes el uase me a le uaisei ngera aike el kuk sebeched el oeak a llach e telkib el okei a process me a lechub e kede meketakl a process. Me a ngera aike el kuk bo loeak a rubak e kede mo er a rebeluad e sumechokl. Ng di again, a answer el mo er aika el problem a ngar er a dirk. Sulang. Okay, kmal mesaul a Maderangebuked, Kabo e Ted. Ungil odesongel el mo er kid el bek el chad el bo er tia el sils. Kede mesaod er a issue el mle uasei a kort. A kort a dimlak loleker er kemiu. Ng kemiu a mlo siik er a kort. Le ngera uchul, a leadership a mekngit. Sel lsekum kede kmo ng siukang, tekoi er a Siabal. E a le tekoi er a Belau a uasei, a uldedlid el teleteled er a rechuodel, oltirakl er a rechedad me a rebebil er kid, le tir a mle meringel el bad obliil e mesuk a udoud e mengedmokl er kid. Me ng mla mo mechedeng a rengud er kemiu el uasei ngera me kede mesaod er a siukang. Certificate el mo bai er a chimam, sei kid a siukang er a blim er chelecha el sils. Kau el okdemaol me a lechub e kom merreder er a blai el ourrot a mo tebedii a klalo el mo er a rengelekir a rebebil er kau. E ng diak omesodel, e oidir a certificate el mong, e ng diak dechacherodech el mesaod a rubekul Belau. Le ng uldedelid er a irechar el mei el uasei a ngelekel ochedam a mo ngmai a kloklel a okdemelel. E a okdemelel a ngar er ngii a techellel el oltobed. Me kid a mla osensengur tia el klobak er Belau. Me a uchul e ke mlo er a kerrekeriil, Mlo diak a uldesuel er a blim. Me ke mlo ousbech er a Tsikon a Kamura el mo mesaod er kau er a Rengebard. Me kulengit er kemiu bo mkairirei, e msiik a ungil leadership, me bo lak a cherodech. Kom kmal mesaul. Ka dolemolem. Oi. Renguul. Okay, kmal mesulang e Ngiraked. A kot e kung tia el techall e kmal kureng a sulel a Ibedul me a Reklai el mlo sebechel el conduct er tia el klou el conference el dengar er ngii er chelechang, kid el rubekul a beluu er a Belau el rokui. Se er a kot el meeting er kid er tiang, e a uriul er sei kid e kemam el rubekul a Beliliou a mlo er a Beliliou e merekong e kudmeklii a kuk kora conference er kemam a rubekul a Beliliou. Mla mo four times el ngar er ngii tia el meeting er kemam. Loltirakl a ikel tekoi el miltib er sel mle kot el meeting er kid er tiang. El uase kede mekerang a mo er a beluad, e mesa ikel kuk mondai er a beluad, e sumechokl. Me ng ultuil er sei kid el kekerei a meeting er kid er tiang, e aki mlo er a Beliliou e mla remuul a fourth meeting er kemam. E se er a mle kot el meeting er kemam, e mlo sebecham el invite er a former president, a Mad Rengebuked, e ngii a mlo kora guest speaker er kemam. Me se er a bo lemerek aika el meeting er kemam, e merekong e aki mlo kmak el rubekul a Beliliou e adopt a bebil er a resolution, ikel kuk ua el mlo kekerei er tia el meeting er kemam el milkedmokl. Me ng di soak el mo nguu tia el techall e a di ungil besul er a rebek el chad e bo kungtii er a former speaker er a House, ngkang a chad el beluu, Augustin Mesebeluu, me le kuk kora di mo ouchais er kid er a ikel kuk resolution er kemam el adopt er se kid el meeting er kemam. Sulang e Renguul, e kmal ungil tutau el mei er a Reklai me a Ibedul me a rokui el rubak. Ua ikel lolekoi er a Renguul a uchei er a bo lsecher a Obak, mla er ngii a tia el meeting, e mlo ulterekokl el uase a rubekul Belau a mo meliuekl er Belau el oldingel aika el bek el beluu el mesaod aika kid el mondai el dechelebangel er chelecha el sils, aika el tekoi er a siukang, me a tekoi er a dui. Me se er a 2002 er a ongedei el buil, me kede ngii a klou el meeting el mo er ngii er a Beliliou, me a rubekul, rubekul a Beliliou a mlo kldibel, e kuluuchais el uase ngera ikel chelebangelel a rubekul Belau. Ngii se bede kldibel e ng kired el ta kede mla ked a cheldecheduch, me a lechub e kede mla rullii sel mondai er a cherrengelel Belau el mo telkib el kekerei. Sel mle kot el klou el mondai el chelebangel er ngii a rechad er a Beliliou, kumdasu e ng oumesingd el chad el ngar tiang a medengelii aika el dui el dersteblong me a desekldei er a diak di el rubak me a remechas. Me sel kot el meeting el lolekoi er ngii a Renguul, mle kot el conference. Ng meltibel el uase a bek el obekul a ikel eim el rengedel a Beliliou a mo er a rekebelurir, e merekong e mo dengchokl er a mo er ngii a meeting er a ikel bek el klobak, e mades a ikel dui el ngar er ngii er a ikel beluu el locha ngakl er ngii. E merekong e a bo lemerek e 6 el buil, e merekong e ng lmuut el mo er ngii a meeting e ki odars a ikel ngakl. Me ng mlo uaisei kid, me ng mla er ngii a kot el meeting er a ongeru el buil, ongedei el buil, e ongeai el buil e lmuut el mo er ngii a chimo er a meeting. Aki mlo odars a ikel ngakl. Aki bo ngar er ngii a bebil er a ngakl el dirk desteru el chad el ngar er ngii. Ngar er ngii a mondai. Me aki liluut a se kede lmuut el outekangel el lmuut el mo chedecheduch. A rebek el rubak a mo mengedecheduch er a rekebelurir me a rechederir me tirke el chad el melut. Le ng kirel di chimo ngakl. Liluut el mo er a ongedei er a meeting, a liluut el mo kldibel, e sei kid a mle final, e te di, kid tilbir el uasei, aike el ngak el mo meluches, aike kid a di merekong el clear tirke el rubak el chelecha el mo er medad. Tirke el mo er aike el dui. Sei kid a ongedei el meeting el mla er ngii er a Palau Pacific Resort, e ng tilobed aike kid el ngakl, mlo bades a ngklir a klobak. Tia kid a mondai el dilii a Maderangebuked, e mla mo betok el meduch er a chelsel tiang. E a kumdasu e ng diak belkul domades a ngakl me a klobak. El diak sebechel el mo tirakl aike el tekoi. A lsekum ng diak tia kid el tekoi, Ngirturong, ng kired el mo mengull aike el bla ltib a klobak, ng omuchel er sel renged. Ng kired a rokui el chad el mo mengull aike el dui el bla ltib a klobak, se kid a mo dui sel beluu. Le sebeched el mo er tiang e merekong e omades, e omades a bek el sils me a bek el rak. Ng dirkak el dongull aike kid el dui, e ng diak ltutelel aika el dolekoi, le kede dirrek el di lmuut el mer tiang e di kau mondai. Me ng aike kid aike el kid a remam a rubak er a Beliliou el ng ousbech er tia el kingelel a Obak e Dibus, e dirkak el mo smechokl, dirkak el mo er ngii a rubak el mo er a chelsel tiang. Mo er tia el kingall, e aki dirrek el milengetmokl er kemam el mengemedaol er kemiu a rubekul Belau el mei, el mlo diak el sebecham el mechir a taem, e ng mo dibus ngka el rubak. Di ngke er a bo lsecher e ng kmal kildebei a beluu, osiik a cheldechulel a se kede mekerang e kudmeklii a beluu er a Beliliou, mo sebechel telkib el okedii a mondai er a siukang er a beluu er a Belau. Me ng uaisei kid, e aike kid a ikel ki mulengetmokl, mla mo edei, mla mo eua el ki mo meeting. Tia el mlo merek el meeting er kemam a dirk mla er ngii er se ongedei el buil. Kmal melasem el osiik a cheldechulel aikang, me ng ak di mo, aike kid a ikel ua el betok el meeting el ki bla mkedmokl, osiik a cheldechulel e mkedmokl er aika el mondai er tia el kid a rubekul Belau, e ng di ua di kirek a betok a ultab, a ki dolekoi a se bo lsebeched el melemolem. Ng ngar er ngii a di chimo el ongtemam er a uasei a next el bo er ngii a conference, e de allot er a bek el beluu a 5 minutes el mo sebechel a chimo el daichiu er a chimo el beluu el otobed a ikel mondai er tir el mei er a ua chelecha el taem e bo lsebeched el kuk discuss, bo lsebechel el lak di el chimo el beluu, bo lerung e edei, ng eua el nguu a olekiung er a bebil er a beluu di el chelellakl. E lak ngera el otobed. Kumes a rubak er a Melekeok e te mlo kmeed el teua el mengedecheduch, a bebil er a beluu a dirkak longedecheduch. Di olengit a se a next, e bo lsebeched el mui a eim el bung el mo er a bek el beluu. Bo lengar er a techellir el kuk ocholt a mondai me a uldesuir el kirel aika el chelebangel er a rechad er a Belau el rokui. Kom kmal mesulang. Kmal mesulang e Adelbeluu, Chico. Kau e. Okay. A le kuk bo dorengesii a Mister Nakamura e. Alii, ungil tutau. A kot e mei e kumuchel el kmal ouchais er kemiu el rubekul a Belau, kemiu ngar tia el rokui me a tmei el renguk el ngar tiang. Ngak a diak kuluchel a dui, e diak expect el mo meluchel a dui er a ta er a klebesei, e ng di ak mer tia el mengedecheduch el kirel a ikel kuk experience er ngak el bla kues el mla chad er a, me a rechul ak kmo se ng okedei el rak, bo er a Ngiraked el Okrembel a ngar er a okeua el rak, e ngak a mla mo 20 me a derengel el rak el kchad er a llach. Tia el session 1, a kede mesaod er a komeng. A lekumuchel ua tiang. Obuk er a Miss a kmal ungil el medengei el se debo er a tekoi er a chetakl e ngak a ta er a well known el mengetakl a ngikel er a Belau. Engdi kede picture er ngii el se ng chimo el klou el kerel el chad el mei el klungel tia el mondai er a dui, e mla mechiseksikt. El chiseksikt el dikea rolel el omoket er ngii. E a resemong el melubet a cheliseksikt a kede olab el mo er a kort, a mondai er kid. Me te di ngubetii a telkib e diak sebechir el ngubetii tia el rokir. Me lak kuchais er kemiu el se ng ngera ikel bebil er a ikel mengiseksikt er tia el kerel el doba er chelecha el sils. Ngar er a bedad er a chelsel. A rechuld me a Ngiraked a mlo kmu bebil, e ng di ng soak el di lmuut el mo er sel lolekoi er ngii a Miss a se ng kired el mo er sel kmal root, sel kmal main problem. Sel one main problem er a klalo el bla kisang el experience er ngak a se kid el rokui el chad el ngar tiang, chad er a Belau, a ruebet er a chimo el kebliil, chimo el telungalek. Ng diak a chad er a Belau el diak el ruebet er a chimo el kebliil, chimo el telungalek. Ng di one er a kot el klou el problem, ng diak dodengelii a rengeleked a diak lodengei a history er tir. Te milekera mo chad er sel kebliil. Ngera el telungalek a bo lsiseb er ngii el mong. Me sel omngai ikel mondai er kemiu el mer ngak, ngak a ungil, ng diak sal charge er a chad er a Belau a betok el udoud, ak blechoel me ngar er ker a ikrel. A teta a kmal ungil medengei el ng blechoel omesa klou el discount. Engdi sel dengai ikel sel bla kisang el kmal main el problem a se ng diak dodengei a history me sel obo er a chad er a llach, e chad er a llach a di omes er a sel orrenges er kau el mengedecheduch. E osiik a se ngera ungil siokold el kulab el olengeseu er ngike el chad. Me alta te ngar er ngii a rechad el ngar tia el mle chetirir el ki mla client er ngak a mlo kats. Ng di ng diak el duchulel, ngak a kirek el orrenges er ngike el client. Di kmo el mo metik er ngii el se a uchul me a mondai a diak el kaikets aika el tekoi er a dui. Betok el chad a diak lodengelii a se te mla er ker el mei. Ngak a chad er a Siabal, kemiu a medengei. Ngar er ngii a siukang er a Siabal me ng soak el kuk ngochetir kemiu el Reklai. Tia el siukang er a Siabal a ngar er a llecherir el se lsekum a ngalek a mechell, aike el ngar er a iotsiang me a kot el mo ongedei el skuul, e ng kirir el mesuub a tekoi er a Siabal. Ng kirir el mo meduch el meluches a tekoi er a Siabal. Ng kirir el mo se mekera dungil chad er a Siabal. E sei kid el ngar er a one problem el se ng sei kid el taem a ngalek er a Siabal a ua le me kot el mo medengelii a history er tir. Kid a diak. Me ng uaisei el lorael a Mad er a Beluu, ng kired el omes er a mondai a omuchel er kid, me ng kired el omes er tia el dirk el ng kid a problem. So me lak lengar tia el cheliseksik, tia one el cheliseksik a se ng diak dodengelii a, betok el chad a diak lodengelii a history er tir. Er a number two, a theme er kemiu el rubak er chelechang a se ng ngar er ngii a omengull, ng di kumdasu a klou a ultutelel sel blechoel kisang el problem, a se el telengtengil a omengull a se ng omelang mes. A rourot a one bo el two, three, four, four a delal a blai, ua ikel du Ngiraked. E ng di blechoel diak sel omelang mes el se ng ngar er ngii a klou. Alta ng sebechel ngka el chad el a se ngkang a ochell, e mesisiich, e ng di blechoel ngar er ngii ngike el klou me a lechub a de ngar er a kort a se ngerang a ikel contribution er kau. Ngka klou a bleketelel. Ngka mla moit a tela el bechiil. Ngka mla, ike kid el ngar er a blechoel mondai er a kort. Se chimo er a cheliseksik. E kid a mla mondai er kid el mo er a medal a chad er a Merikel el judge. Me ng mengal el oisiksiktii tia el kerrel el bla debeketii a telkib er ngii. Chelechang e a sel diak omelengmes, me ikel bla kues el case, sel kuk, le kede ngar er a blai, dirkak debo er a klobak. Sel one er a problem el olkisang sel kim ngar er aika el case a se sel debong e ng di ta two el mechas, ng three, ng four, ng di a kort er chelechang a mla mo meketakl er ngii el uaseng a lsekum ng mo er ngii a mondai er a rourot e ngke kid el ua el kldorolel ngke el rubak me a lechub e ngke kid el redil el meluchel er a dui ngke a melutk. Di se blechoel diak el end er a mondai. Le ng blechoel end up el uase te terung a redil a meluchel er tia el dui. Se klou el challenge, e kumdasu a se ng kirel el omuchel er a individual el chad el mong e mengedecheduch er a rengelekel me a kleblilir me a telungalek er tir a se mekera domudech, mekera dosebechel er a omengull, mekera dosebechel er a omelengmes. Aika ak medengei a se ko medengei aika. Me ak di dulii sei, e kmo el uase sel kerir ngike el rubak er a Melekeok a se ngera uchul me a bebil a rubak a ududir me a rekal state. A uchul a rubak a ududir er a state ng ultuil er a uchetemel a llecherir me a llecherir. A uchul te mo ududir. Di sel renguk, sel renguk a kumdasu a sei. Ng diak el sal kmal udoud a kumdasu me ng locha ngar er ngii aika el mondai. Me a klaumerang er ngak e oureng el me a se ng diak el udoud me a diak el chutem a uchul me ng ngar er ngii a mondai er a kemiu el rubak me a lechub e ng ta er a mechas me a lechub e ng family. A kumdasu sel kuk kmal tuming sel el kmal root er a problem, a kmo el uase ng diak sel kid el kautlatk e kid el melisiich e kaubltikerreng. Sei kid el kau bltikerreng a kumdasu sel lengem me ngii a mo chad me a bedengel. Ngak a bechiil me ak kuk di mengetmokl er a bechik me a rengelekek. Sei kid a kumdasu ng kelel bla rriid. Sei kid a kumdasu ng kired el lmuut, kemiu rubak el kirir el lmuut el melisiich er sei. Me ng ultuil er a omengull me a omelengmes er tirka el tedei el obekuk el chad er a llach, se kirem el mo meluches er a, ak mo ngar er a ngklel el mo melubet er tia el mondai, mo siik er a mo se tia el chelisiksikd a mekera do omoket er ngii. Me ak kmal olengit er kemiu a se kom mo oulunch er a 12:30 me a 1:30 e kmal outekangel el mei. Le a ochad me a oles el kmal kedorm a blakt er mei. Le tia el mla mo okedei e ng ko a rak el chelisiksikd, ng ulemuchel er a 18 years ago me kede di omesaod er tia el chelisiksikd, mla mo kired el tukur er a kerel. Mla mo kired el mechir sel kerel, e ak mla sikii sel kot el ungil el bech er a kerel me chelechang ng kired el a decision a mo er kemiu el rubekul Belau. Chiko, Rechud, Ngiraked, me kom tekur e bechir. E sel debechir e sei kid a, we hope el se sei kid a sebechel nguu a chimo el kekerei el step, me a lechub e ng chimo el daoch, me ng sebeched el solve er tia el problem. Kom mesulang. Dirk medechel a tela el bung e ng mo sueleb, me sebeched el lmuut el mo tang, oi, tang me a lechub e ng eru el ker, me a lechub e ng di, oi. Ka bo e, tia kid el rubak a other day. Er a other day er a Oikull. Me a ungil sueleb el mo er a Ibedul me a Reklai, tirka el rubekul Belau el ngar tiang, me kid el rokui el rubak el ngar tiang. Ak kora mo mechell e ak ngar er a bita el chad a Melekeok e tia di melai er tia el kubiungel. Ng diak kudengei a se ngak a kmo chad er ker, ak mo er a Ngerchemai, ak mo er a Oikull, a dak mo er a Ngermid, a dak mo er a Ngiwal. Anyway, Ngiraked. Ak murrenges er a cheldecheduch er a tutau el me lmuut er a chelechang, er a ikel lulekoi a Arnold me kemiu el rubak. E a kumes er kid e aika el kerid a di merael di mo meliuekl a di osisiu el ker me a di osisiu el answer. Me ak oumera el uasei aike el mla medung er a tutau el me lmuut er chelechang a kumdasu aikei a locha kired el mo ngellomel el uasei aikang ng mo llechukl el mo er a babier, a dak di ngmai el mo locha er a bdelud el di ua a elii me mo. Ak dirrek el omes e Ngiraked el uasei aika el ker er kid a blechoel el dirrek el der er a aika el tia el meeting er a remechas. Sel mo er tirka el mechas e bo ledengchokl, e te dirrek el mo oppose, e dirrek el mo mesaod a kmeed el osisiu el llach el kid a lemanget er chelechang el mo dmokl. E ngak a dimlak ngar sel mlo merek el omesodel el dikea rubak, me ng diak sal medengei se ngera me ltibes el taem. Ng di ak kora melebedebek el uasei kid tia el kmeed er a temel a sueleb, e kumerang a rechad el uasei te locha dirrek el kmal a song er ngerang, ng di ngak a oumera el uasei aike el mla medung el siukang, a kumerang el uasei a beluu er a Belau a diak el sel kakerous a siukang er kid, kid el rokui. Kede bai di mo omes el uasei kede mekerang bo dongmai aika el mo tekoi el mo bleketakl, me ng mo sebechel a beluu er a Belau el mo melemolem el oltirakl aike el bo dokedmokl er tia el meeting er a klobak. A kumdasu aika kid a kora di soak el share el mer kid, e kom kmal mesaul. Me a ungil sueleb. Oi. Oi, mesulang e rubak. Ukerdeu, Kabo. Obekerdeu. Ngak a Ueldikes. Ueldikes, e a komeng e brother, kmal, oi. Kmeed el mo a beluulechel a president er a PCC me ak mla tomellii a ngklem. Ka bong. Klou el otengakl a lsekum ak mla president er a PCC, ng di ngak a Ueldikes, ak ongeru el rubak er a Ngermas er a beluu er a Ngeaur. Ak ta er a, tia mo ongeru el taem er ngak el attend er tia el ongdibel me kom kmal mesaul e mad er a Ngebuked, mesaul a Ibedul me a Reklai er a kmal ungil uldasu. Ak di mo kedongii a ngklel a Uchermas me a Ucherbelau, tirka el rubekul Ngeaur el dengchokl er tiang. E a Midechul Solkiu medal a cheldecheduch e meketeklii. Ngar er ngii a ngelekel a Uchei a Rasang, ngii a milluches er sel buk er ngii el kemam a ulekrael el omdid er ngii e meruul a ureram. Me ng bek el last el ongeru el, last el Tuesday er a buil a ki meet kemam a rubekul Ngeaur el mesaod aika kid el mondai. A uchetemel a llach er Ngeaur a di 2-year term. E a rubak el teua el rubak er a, e ikel omtechei a saus a ormareklii e te mo dengchokl el dimlak dolilt er tir. Me ki ngar sei kid el metengel a rael er a, kede mekerang e incorporate er a democracy el mo er a traditional values er kid a mesaod er ngii er chelechang. A tekoi el bo kulekoi a kmal di uldesuek. Ak try el offer a solution el uasei a mondai a tekoi er a dui me a chutem a ngar er kid a rubak. E aika el kempo er kid me a lechub e ng state government a diak a judiciary er ngii. A proposal er ngak a uasei me de kimer, because e ng diak a traditional court, e me de release sei kid el ua el third branch er aika el state government el mo traditional court system. Sei a di offer er ngak e merekong. Sulang. Me mesulang a Uldikes Natus, ngak a ousbech a beches el eyeglass, ia. Me a ulak, me ng ngar tia diak tengchau, e ko er a ngklel a ta el rubak. Okay, medechel a, oi. Medechel a Muntel Albung, ka bo ngke el rubak el oldars. Ng ua Mike Imsang. Ngirutelchii. Oi, me a ungil el ta er a sueleb el mo er a rebek el rubak el rokui. Sei a dekot el omuchel er a tutau e kede tekoi er a melengedecheduch a sei kede omdasu el uasei ngera bo de kedmeklii e ng mo sebeched el kaingeseu el sumechokl aika el mondai er kid. Ng di se kurrenges a cheldecheduch e ng diak el sal kmal kora mo meketeklii a uldesuek el uasei, me aika el bla longedecheduch a rebek el chad e ng ngar er ngii a kmal klou bo lengeseuir. A bai tia kid a uldesuek. A kumdasu e kid el rokui ng diak di el obekul Belau, Belau rokir a diak lodengei el uasei ngera ki meruul. A se kdengchokl er tiang, tirke el mo meet a renguk, le sel longedecheduch a rechad e te di kmo uasei Ibedul el Reklai. Me a kerik el mer kid a uasei, ke kid ngklel Belau? Ng diak. Ng bai ngklel Belau a ko kmo Ngirturong, Ibedul, a diak, Ngirturong, Reklai, Ibedul. Sei kid a kmal Belau er kid a rubak er a irechar. El a sel kurrenges, sel dongedecheduch, e te kmo uasei ngera kmal mondai, a kumdasu a kmal mondai a uchul me kede kau mondai a dui, a kid el rubak. El a te mo decheduch a sei a rechad er a Ngerchelong a mla rullii a recheriil el uasei, sel ngii a rubak, e ngke kid a mo er a ongdibel. Sei kid a teletelel Belau. Ng diak kumerang el uasei a remechas a mo betok el melutk, e ng di klisiich a rubak sel dul uasei ngka kid, e ngke kid a mo sechelid. A mo betok a remechas el melutk el merek me a remechas el melutk el kmo ngka kid, ng di cherrengelii a rubak el uchul te mo siik er a mo rubak, ng mlo dibus a ta er tir me tirke el rubak er chelechang a di tetiu. Ng di tirke kid el tetiu sel bo lekengei el kmo uasei ngka kid e ng tir a medengelii a beluu. Uasei ngka kid a dekengei er ngii le ng ngar er ngii a uchul e ng ngar er ngii a rolel el mo er tia el kid el deruchall. Ng diak el kngterir a redil, sei a kuk uldesuek. Me sel bai de kauklatk er ngii e kaiungit a uasei, A rubak er aika el bek el beluu, le a rubak er a bek el beluu a ngar er ngii a ikel renged, ngar er ngii a teruich el rubak er ngii, me a ikel rokui el mo lmuut er sel kmal rengelel a rubak er sel beluu. Me tirke e kede bai olengit el uasei kom mo medengei el uasei sel lemodars a ngak el mei. E kom kongei er ngii le ng mera el ngka kid a mera el kirel mei. Ng diak bo mkengei er ngii le lak a somiu le ngar er ngii a ududel a lechub e kom lak makelel me kerang. Ng kiriu el medengei el uasei ngka kid a kmal kirel ngar tiang. Sei kid a kumdasu el uasei a bek el ngar er a klengit me a ngerang a ngar er a rubak, ng diak el ngar er a remechas. Aike kid a kuk di uldesuek, e tia kid a kuk tikrik er chelechang. Sel debusech el merael a tutau aike el 10 el mlo ngak er sel debusech. Ng belkul a kmu el mo ngerang. Chelecha el kldibel a rubekul Belau. Ngike el mo melebusech, ng sebechel el onger er sei me ak mo medengei el uasei ngera belkul sel debusech aike el 10 el lulebusech, 11 el lulebusech. E kom kmal mesulang el bek el chad me di mo onger er ngii me bo kudengei el meruul. Sulang a Ngirutelchii, a kmeed el kmung tela el rak er a mla me mo ak mle senator e mla er ngii a hearing el ki mo lengedmokl er ngii er a Ngeremlengui, a Ngirutelchii a mle ta er a rubak el mle er ngii el meeting. Me aki mesaod er tia kid el problem el mo, e ngii a odersii a chimal e kmu kmo, Senator Dengokl, tilechang el bla mdelii a kemiu el senators el mla mei, a kmal di ngii me a omoldurech er kemam el olab a mamed el melab a kabeached. Me aika el mekletkak ngii el rubak, me aika el tekoi el dosaod er chelecha el sils a kora mo mekletkak er sei kid el tekingel ngka el rubak. A lsekum ng ngar er ngii a ta er kemiu el mla ta el olab a kabeached el olab a mamed, e a kumdasu e ngii kid a sebechel el meskid a kmal ungil uldasu el uasei ng mekerang e resolve aika kid el issues el ngar medal. Ng ngar er ngii a rubak el sebechel el onger er sei kid el kerir a Ngirutelchii. Ka bo e te. A debus el tekoi er a Belau er a irechar a mo er a emergency. A uchul te melebus, ng mla tautediu er a beluu, me ng mo er ngii a debus a beluu a me kldibel, e mo omes el uasei ngera ngar er ngii er a beluu er chelecha el taem. Sei a urerel a debus. El kudengelii, ng di diak kudengelii a ngodech el omesodel. Beou? Oi. Ka bo dolengeseu a Beou, medechel a Edelbung. A Beou a Dachelbai el mengedecheduch. Diak, diak. Me a uldesuel el mo er kemiu el rokui. Kmal betok a tekoi, betok a tekoi el mla medengei me kom mla remenges. Ng di sel kuk denguu el mo tia kid el mondai er a klobak. E a tia el omelutk er a chad el mo meluchel a dui, tia tekinged a rechad er a siukang er kid a rechad er a Belau. Ng di kid el rubak el oba kengei er a bek el klobak er a state me a ikel hamlet a kired el okes a usekered. Me sel lemengakl e dekengei er ngii ng sei kid. Ng diak lemengakl, bla dekengei er ngii, e de tobed el mo er a rebai e dolebo er a remechas e dulu uasei, ka mo desii ngike el momdasu er ngii. Le kede mo chaidae er a sei kid el oterekeklel a mo rubak. Me sel kid a mo rubak, sel uchei er a debong, e kede suubii a deruchelled. Me sel lemengakl, e ng ngar er ngii a klisiched er sel kingall el dengar er ngii el olterekokl er a mo rubak me a lechub e kede olutii. Kede kongei me a lechub e kede olutii. Me sel lemoluut, e ng belkul a uasei, ng diak lokodongall er a beluu er sel dui el ulemdasu el mo er ngii, le ng dimlak lemengakl er a klobak. Sei kid a kired el kudmeklii el di ua bek el, e le ak medengelii Oreor me a Ngeremlengui el aike el omelutk er a mo rubak el mo er tir, Tirka te mla terrekokl a uldesuir, e medengei a deruchellir, me a rechad el lolutk er tir, me te medengei a deruchellir. Tia el oldars er tir el mong. Me ng sebechel el mo terung tedei a ngak el mei, e ng di kid a kired el oterekeklii a sel decision er kid el okiu a deruchelled. Sei kid e ng mo sebeched el telkib el kuk er ngii tia el mondai er a klobak. Di kuchais er kemiu el rokui. Ngak a mla ta el ngii el mo er a kort. Di se er a kbo er a kort, e a uchei er a kbo er a kort a kliluut el kmal mo chelellakl e subii a deruchellek. Me se er a kbo er a kort e kungedecheduch, e ng mlo terrekokl el uasei, ngak a kirek el ngar er a kingall. E mei er a beluu, e ng kuk mo er ngii a se er a bak confirm el ngar tia el kingall, e te kuk ngar er ngii a remechas el oldars er a ngak el mei el uasei, ka kid a somam a lebo er a kingall. Me ak dirrek el kmo er tir el uasei, e ng ngar er ngii a chad el ki bla mekengei er ngii el mo er tia el kingall, me a lsekum ng kuk metengel er tia el kingall er a ta el klebesei, e de chedecheduch. Sel bo do kora remurt er a delongeled, e sei a uchul e kede chelebangel er a mondai me lmuut er chelechang. E tia el mondai er a klobak, ki loser tirke el mle kot el meluches er tia el chutemel a llach. Ki loterirellii er a chutemel a llach el uasei, ng diak a mondai er a klobak el mo er a kerrekeriil. E ng locha di ngar er aika el rekebeluad e kede mesaod. Ng di dikea cheldechulel me ng kirel ruoll a llach el olterekokl sei. Kede mesaod er a mondai er a klobak er a beluad, a lebo kede melemolem el bo ousbech er a kort. E kemiu a mla rongestir tirka el chad er a llach. Klou el udoud a dousbech er ngii el mesaod a mondai er ngii. Ng di kot el soak el dulii el mer kid el rokui el rubak a uasei, sel debo er aika el deruchall, kired el okes a usekered. Me a leme mo terung tedei, te mo teua el odersir a rechad el mei, e kid a uasei ng diak. Ngka kid a ki bla mnguu el mong, me mnguu ngka el ngiluu el mei el nguu el ekong. E diak momekedong er ngii er a dui le ng dimlak el bo tia el kingall. Aika kid a kired el melisiich. Di kid a kdung e kom sulang. Mesaul a Beouch, e sola e kede mla mo er a, oh, okay, a leko a last el. Me a ungil me a sueleb a rubak, rubekul Belau, Obong, a kuk tekoi el kak tusesei. Kede mo saod tirka el a remechas el ourrot el melutk. O, ngak a ngklek a Hela Suengir a Ibakes, e ngak a Adelbai er a Olbed, ongeua el dui er a Bai Mengellang, a Ngerchelong. Kede mo mesaod er tirka el mechas el melutk. Te mera el ourrot me ng kirir el melutk. Di ngar er ngii a bebil e kede kora omes, e kora orrenges. Te tutkii a chad el nguu el mong. E a rubak a kmo se ng diak, ngka diak el somam, diak el sechelimam. Me te mei e merekong el lmuut el tutkii a chimo el nguu el mong. E nguu el mong e ng dirrek el diak a chetirir, e a bai rubak a kmo se ng diak, kemam a somam tang. Me te kora nguu ngike kid el chad el mong me a kumdasu e ngike kid a dirrek el kmal omuchel a meklou el uchul a mondai er Belau. Me mesulang. Sei a mo orrekil sel session 1 er chelecha el tutau el mer a sueleb, me a doleng a sulir tirka el rubak me debesterir a klou el brotech. A sueleb er kid a ta el sikang. Me ng omuchel er chelechang, e a sueleb a mla mekedmokl el ngar tia el cheliang, me tirke el a tekoi er a obis a uase tirke el merusel a kellel a klobak er a bek el beluu a mo er sel tilechang, kid el teliar tilechang e ng mo sueleb er a rubak el mei e ng merous. Me a rubak a sebechir el di ngar er a kingellir e ng mo merous a sueleb er tir e kede ousueleb e sel ta el klok me a tedobech e kid a lmuut el mo omuchel er sel session 2. E sel ongeru el session el mo er ngii er a uriul er a sueleb, sei a mo mesmechokl aika kid el cheliseksikt el kid a mla smaod er chelecha el tutau. Me kede olengit er a rebek el rubak me kede ousueleb, ta el klok me a tedobech e kid a lmuut el mo omuchel. Alii. Soes er kid e ng di mla a dulengel. Ng Tia kid el di medechel el kuk 5 el bung e ng mo ta el klok me a tedobech, olengit er a rebek el rubak me lolekoi er tir el me makingellir e bo domuchel er sel session 2. melebedek el osiik a rolel. Ke mera el mangama e ng chad er a beluu el meskok a mirrel. E ng oseklab er ngii me a reng e mo ika. Ngak a olab a blul e mko er a midulo a ua. Ng ngar er a teu a kiei me alta. A reuldemong me, e? Kom kmal mesaul, kemiu el rubak er a klou el reng, e kede mo melemolem er a cheldecheduch. Me kede tirke el telolem el rubak, tirka kid el mla mei me a kingellir, me kede mo er sel session 2. Sel meldu er a uchei er a bo er a lebo er ngii a sueleb el uaseng kede mo oltobed a ikel uldasu el uaseng kede mekerang e mo mengedoked er tia el cheliseksikt. Me kede mo olengit er a chad er a llach er kid er a Siegfried Nakamura me ng mo mengetikaik er a cheldecheduch. Mesulang e uchei er a ungil sueleb el mo er a bek el chad el rokui. E chelecha kede mo er sel, mo mesa program er kemiu, kede mo er sel session 2. El luchesel a se presentation of proposed policy on conflict resolution. Ta er a tekoi a se ng, ta er a tekoi e ng melekoi a se ng kired el osiik ngkung a wild solution me a lechub e ng answer el mo er aika el problem el kid a milsaod er a tutau el kirel aika el mondai er a dui. Me ng luches er tia el program kemiu el rubak el uase a one er a rolel a se ng kired el okiu a llach e mesemechokl er aika el mondai. Dirrek el se legislative action, se a ongeru el bullet point a kmo se ng locha kired el momdasu el uase ng mekerang a adjudicate aika el me a lechub e ng mekerang a doukerrekeriil aika el mondai. Sel lulekoi er ngii a ngka el Ucheldikes Natu Smith a locha se kid a locha sebechel el mo er a chelsel sei. And then sel ongedei a se ng mekerang a sebeched el okiu a budech e kora mesemechokl er aika el mondai er a chelsel a kebliil, telungalek, el okiu a omengull, omelengmes me a ungil deleuill er a family. A tutau kede milsaod er a kmo uase ng aike el rokui el mondai, a kumdasu a rokui el chad a medengei aike el problem, aike el kmal chiusel tia el mondai, me chelecha el sueleb e ng kired el osiik a solution. Er a klaim ak mengedecheduch er a committee e olengit a se maybe ng kired el bai ngar er ngii a techall e kede mesterir aika el beluu a romtechei er tir me a kuk ngar er ngii a sel uldesuir el kirel a se ngera el tang er a ungil solution e ngak kulai a note me sel klukuk el mei e domes aike el cherrengelel aike el uldesuir a rechad e dosiik er sel kmal mo ungil rael, e ng di ungil besul e. Me a le uaisei, di kauklatk a chelecha el tutau kede milsaod er aika el mondai, el mondai a se ng mondai er a dui. El olab el mo er a kort, e di a chismaod me te mo olab el mo er a kort. Me ak di meskemiu a kora di kekedeb el history. A ngar er a mo er a kot el omuchel er a judiciary er kid a kerrekeriil a ta kom mla medengei, a mla me experience a se sel blechoel el mo er ngii a mondai er a dui e te blechoel, e kom kmal mo er a kort e ng dikea sebechem el mesomechokl. E tir a kmo a kort a kmo er kemiu el uasei, bo mborker. Bo mrei, mluut, ko bak el mo er a blimiu, me aika el telungalek er kemiu, me a klebliliu e mluut el kaikets er a mondai e bengal mei. Se mlo klou el issue me ng at some point er a early, uaisei, early 2000, or maybe late 2000s, e a kort a kmo se ng diak, me a kiram el, a lsekum ng ngar er ngii a mondai el mei er a medal a kort el olengit er a declaration me a lechub e kmo uasei kort mdecide, me a kiram el decide. Ng ua el kort a mlo stop er sel kmo uasei ng diak ki mo saod, di mo kemiu el mesaod. Le se er a blo el uaisei er a uchelel e a kort a kmo er a rechad a se bo mrei, e tir a diak sebechir el sumbecheklii sel mondai, e a mondai a di melemolem. Me ng sei kid a kora brief el history, me chelechang e ak dirrek el medengei el uasei ng ngar er ngii a bebil er a llach el bla lepropose el mo er a Olbiil er a Kelulau, chimong a kudengelii el lulluich er ngii a bla draft er ngii a chetengakl el former President Johnson Toribiong el mesaod el uasei a ta er a kired el one way el resolve aika el mondai er a dui a rullii el mo mandatory me ng kirir a rechad el chedecheduch er a both el party el kautok a kirir el mo chedecheduch er a uchei er a lebo er a kort. A uchei er a lebo er a kort, e a lsekum kmal dikea sebechir el kaikets sel mondai, a uchei er a lebo er a kort e ng kirir el mesubed er sel mondai, a kirel sel mondai er sel dui a kirir el mechisii el mo er a ngii di el chad el ngar er ngii a kangkester er ngii. Kirel sel dui. Se kora a kort a mochu resolve er ngii. Me ng aike kid a kora di brief el legislative action, se a one kudengelii legislative action el kora proposed el bill. Me a dirrek el ngar er ngii sel adjudication, sel tia el kuk position er a kort er chelechang a se ng diak a rechad a lsekum te mermang el olab a mondai er tir, ng kired el, a kort a kirel resolve er ngii. Diak di el becherei. Okay. Me ng uaisei e chelechang e ng, a kumdasu e ng bai soak el stop, e kora soak el bai open er a ulaol, e er a klalo el di ungil besul, e bedul, kemiu a rubak er tia el ngar tia el rokui. Me de open er a ulaol me a lsekum ng ngar er ngii a kuk kora suggestion er a kirel a omes a resolution er aika el mondai, e me please e bai, me a lsekum ng ngar er ngii a ker, e bai dotobed er chelechang, me a rechad e kora e bo dodektak er a uriul e a klukuk e deruul el mei e kora de kmal sikii sel kmal ungil el resolution. A mondai a diak el beot el mondai le ng betok a ikel bo el chelisiksikd er a chelsel, me a ikel problem er a chelsel. Me ng diak kumerang, a klaumerang er ngak el di ngak el di uldesuek a se ng diak sebeched el create er a kmal perfect el resolution me a lechub e ng solution. At least e ngii di el sebeched el bo lemerek aika el 2 days e a kemiu el rubak a bla mo torkeklii sel kuk next step me a lechub e ng daob el, a lechub e chimo el bakes el doba el resolve aika el mondai me ng diak di dolab el mo er a kort el okem a udoud me a taem e melemall a deleuill er a blai. Okay, me ak bai di nguu el mo sei kid e a panel, tirka kid a panel se di ko osisiu el ngar tiang, a question me a panel e a lak e ki bai welcome a se ng ngar er ngii a kora uldasu el kirel a solution er tiang e kid dolemolem a du. A bo diak a ko, me dengei a se ng ngar er ngii, me ng kmo kora oldak a ngar er ngii a rubak er aika el beluu el oldak, o, kid a chimo er a rubak er a Ngaraard. Ko meng ngak a diak sal medengelterir a rechad e dirrek el diak kudengei di miu me kom mo tang el om nguu a maik e mla se ngak a tang e rubak er aike el beluu e at least el bo el bleketakl er a record. Alii. Alii. O. Ngklek a Ismael Sungino, e ng di ngak a chad er a Belau. A kuk di, o ia. Ak dirrek el chad er a Siabal e ng di. Ai. Tia kid a kerik. Ngak a 87 a rekik er chelechang. E se er a kekerei e ng dimlak kues a betok el problem el ua ikang. Kemam a rechad er a Desbedall a ngar er ngii a Reklai el mle merreder er kemam. Sel lsekum ng ngar er ngii a problem er a beluu, e a Reklai a mera el mei el solve er a problem. E ng mo merek. A Kiukl a Ibedul, me a kumdasu e ng mle osisiu el problem. Ng mera el mo solve a problem er a ta er a beluu a lsekum te mla er ngii a kora. E ng mo merek a. Ngera me chelecha kede kuk kmal mla klou a problem er kid el mla mo, e aki dirk oumera el mo, tirka el merreder er kemam a dirk uaisei. Kemam a rechad er a Desbedall a Reklai a merreder er kemam. Tirka ng mla mo diak a klisichir, ngera me ng dikea kede kmal klou a problem er kid. Sei kid a soak el mo medengei el kmo aika el rua constitution me a ngera te mla ngoititerir el otebedeterir. Sulang Udelei. Oi. Me a ungil sel kerir a Adelbai er a Tonget. A ngar er a mong e Udelei ng locha mle uaisei kid a Belau er kid. El kuk a Reklai a merreder er a bita el eanged, me a Ibedul a kuk ngar er a bita el eanged. Me ng sel kuk lebo er ngii a kuk kora kekerei el mondai er a kuk sel kerensel a Reklai. E ng locha sebechel el di Reklai el mei e olengeseu el smecheklii sei kid el mo ungil besul. Me ng uaisei kid ng di chelecha el taem e kede kora mla mo kid a di kakerous el kebliil el kung a dengar er ngii. Me aika el dui a diak a kebliil. Me a klobak er sel beluu, tirkei a kuk ua lorrit er a uasei ng techa mo sechelirir. Me sei a ua de kora mla mo ousbech er ngii kung el Belau el rokir. Sel lengar er ngii a kuk ngera el kebliil a kirel el melutk er a mo telechul er a dui. E ng tirkei kid el kuk chad er sel kebliil a ua bo ldak el oltobed er a mo meluchel er a dirir. E sel kuk klobak er sel beluu a kuk uase te mo kongei me a lechub e ng diak. Me ng kora mla mo mondai a kora di ngar er a chelsel kung a kebliil. Sei a ua el kora klou el domes er ngii e ng mondai er chelecha el sils. Ng ngar er ngii a rubak er a tutau el dilu el uasei ng kebliil a di ngii el mesaod er a delengcheklel. Me a ng diak mkuk mngar er a chimo er a kebliil e bo mosaod er a kuk dui er a chimo er a kebliil. Sei a domes er ngii e ng kora dirrek el bo doltaut er ngii el dirrek. Me ak di dulii sei kid e ngii a mera el okmo e ng klou sei kid el omengull me a omelengmes er a delongeled el uaia irechar. E a kumerang el uase tia kid el molekoi er ngii a locha kmal dirk ungil el oureor. Ng di mo er ngii a kekerei el ngerach, e a Reklai a kuk di mei el smecheklii sei, olengeseu el smecheklii e ng mo ungil besul. Unfortunately, e ng mla mo diak el sal uaisei kid kung a Belau. Kede mla mo ua de kora mekreu a sekur a kleblilled el melilt er a rekuk dobetiterir el mo er aika el deruchall el kung. I hope e ng mlo sebechek el kora ngosuir sel hensir sel ker el uleker er ngii, e. Sei, a lebo er a ngii el mei er a Ngirkungil. So, sei kid a kede di me mimokl a dum. Sei kid a chimo er a uldasu. Me bita a uldasu, se, let's say, kom kimei el rokui, se, sel bo lsekum ng ngar er ngii a mondai er aika el beluu, tirke el high chief er aika el beluu, bo lolengeseu er a sel kuk klobak. Sei kid a chimo er a uldasu el kuk mla tuobed. Ka bo, Udelei. Mle dosong e, chairman e. Tiang a dirrek el rubak er a Ngeaur a meketeketang el mengedmokl er ngii, a beluu er a Ngeaur a klou a hamlets er ngii, e ng ngar er ngii a klobak er ngii. Me ng chelecha el sils e ng mla beob a cherrengelel a klobak er a Ngeaur el rokir, e a mondai er a Ngeaur a dirrek el ngar er ngii a teblo el hamlets el diak a rechad er ngii. Te dibus e ng kuk tilobed er a Ngeaur el ngar er a Ngebard me tiang, me ngike el kuk ta er a meringel tekoi sel kuk bo dongud er a sei kid el el klobak er sel beluu sel lak a rechad. Me ng kede ultuil er tirke el ngar er a outside. Me ng chelecha sei kid er chelechang a sel uldasu a se, sel klobak er a Ngeaur el rokir, mla mo mechederoder, ngar er a okeim a derengel, sei kid a mo mesaod aikang. E a ta er a problem a tirke el four el hamlet chiefs a ngar er a chelsel Olbiil. Tir me a five el elected members. E sel bo lolilt er a el uase ng techa mo soiseb el chief, e tirke el elected members a mo decide er ngii. Me ng dirrek el problem me ng ngar er ngii a issue er chelecha el dirrek el ngar er a court. Osisiu el mondai me sel ki mo omes er ngii a uase, a rubak el ringelel a rubak er a Ngeaur, tirke kid a mo decide. Ng di ng kired el mo kuk mengedmokl er ngii er a constitution el uase ng mo ileakl a omerreder er a tekoi er a dui me a siukang, mo ileakl er a remelengilt. Me ng mla mo, ki kora dedu el uase, sei kid a rubak el tobed er a remelengilt, e ng ngar er ngii a llecherir el mo merreder er a Ngeaur el rokir, el uldimukl er a chutem. Me aike el meklou a ultutelel el tekoi, e tir a mo decide. Sei kid a kumes er ngii, ng di kemiu a rechad er a llach a medengei el uase ng ultuil er a amendment er a llach er a maybe constitution er a Belau me a state constitution. Sulang. Ki sei kid a chimo er a uldasu a se bada, maybe ng kired el uaisei el lolekoi er ngii a Mister Uludong, milechudem sel mle uase ng kired el bai, ta er a uldasu a se ng bai kired el bai eklii a omengedereder er a siukang me a ikal ua klechibelau me a custom. Me sel bo lengar er ngii a mondai er aikei, e ng te kuk kmal di tia kid el rubak ng kung a decide. Ia rest er a kuk bebil er a mondai me a tekoi er a ngerang a kuk bo losaod a rechad el milengilt er a rechad. Okay, sei kid a one er a uldasu. A lebebil er a Melekeok e kora el bo er a Ngeremlengui. Me a ungil sueleb, a kot el uchul e ng soak el di mo quote a tekingel a ta er a rubak er a Melekeok el dilii er a tutau a uasei, di kot el uchul e kid a mle ngmai a deruchelled el meluchel a dui, e diak dodengei a ngerecheled er sel kingall. Sei a ta er a mondai. E soak a bo el kid el rokui el ngeldengchokl er a dui, kau kengir kungil, ko longeua el dui, ngera ngerechelem er sel bai. Ngera ikel urerem. A lsekum ke oungerachel el kirel a olidiuul er a beluu, e mosaod a tekoi er a olidiuul. A lsekum ke oungerachel a chais el olab el me mesubed er a merredel, mo oungerachel er sei. Sei a ta er a decholel a klobak. Oi. Sekum ke ngike el kirem el mengetiit a telemellel a klobak er a chelsel a tia el kabelment er a klobak, e bo mungil er a urerem. Me kau a lsekum ke ngii kungil el oungerachel er a kelel a klobak, e bo mungil er a ngerechelem. Me sel ledubech a uaisei kid el tekoi, a mondai er a kebliil el uasei te ngera kau mondai er a dui, e mnguu msa ngike el kirel el oltutakl er sel klobak. Me ngike el kirel melubet er kau, molubet e mosaod el oeak a klobak. Ng diak lak a omii a ungil me a mekngit el omeruul er a klechibelau. Ng ngar er ngii. Le tia el klobak el kot el rubak el mo er a ongeteruich, di ta el kemam a mo er a ongeteruich me a tang, le ki klou el beluu. Sei a kabelment, sei a kabelment er Belau. Sel bo doltaut a urered el kot el rubak el mo er a ongeteruich me a tang, e ng diak a mo urebetakl er a klechibelau. Ochoi. Mo diak a mondai. Mo sebeched el solve. Me a di kulengit er ngii a uasei, bo dodengei ngerecheled, me a bo dengadui, e modengelii a ngerechelem es er a rubak. Se omuchel er a blai. Le blai a lsekum ng oldars er a chad el mong, e te mla osisecheklii a chad el oldars er ngii el mong. Me a klobak a diak bo el kaumondai er a uasei, ngkang medengei a ngerechelel e ng diak. Tia kid a ta tekoi soak el ouchais er ngii el mer kid a rubak er Belau. Kemiu a rubekul Belau me kemam el supporter er kemiu el uasei, a klobak a kabelment er Belau. E ngii a mla soiseb a beches el kabelment, me ng mla mo kired el meduch el olab aika el teblo el dmak el merael. Le sel lsekum ng diak a kabelment, tia el klechad er kid a chad er Belau el mla mo er tia kid el teletael el bla bo dekaumondai er ngii, e meringel el mesmechokl er ngii, a bla kid a mla rullii el mo uaisei. Me chelecha el dosaod er a kmo uasei, ng mekerang mo diak tia el mondai er a Kaiurib a dui, ng ngar er kid. Ochoi. Me ng mera el kired el sumecheklir. Me a ta, kulekoi er ngii a uasei, me bo de sisichii sel uasei kerrekerillel a tekoi er Belau el ngar er a rol er a klobak. Loeak a ikel rurerel a ta me a ta el rubak. De lmuut el sisichii e de suub a ikel ngerecheled er a klobak, me lak bo ledubech a ua ika kid el tekoi. A kulekoi er ngii a uasei bo lemesisiich a skuul er a klobak el mo er a ruchelled el tir a merael me meluchel a dui. Sei kid e ke mesulang. Mesulang rubak. A lebo Ngirutelchii. Kmal ungil a sils el mo er a rebek el rubak el dekldibel er chelecha el sils. Sel dorrenges a cheldecheduch e ng kired el osiik el uase ngera mo uchul e mo diak a mondai. Me tia kid a kuk di uldesuek. Omko kede kmal mo oltirakl er a kmal teletelel a udelid el llach el uase ng siukang, a kumdasu e ng diak a mondai. Omko kede kmal mo oltirakl. Sel kurrenges a cheldecheduch me a ngerang e kede di diak dodengei a kmal teletelel aika me kede di mengedecheduch el di uldesued me a lechad e siluub er a ta er a rechad me a ta er a rechad. Me a uldesuek a uase omko kede, tirka el mengedecheduch el ua Ngeremlengui, ua Ngirturong a mo ngerechelel el uase kemiu el rubak, sel bo er ngii a mondai me doleker er tirke el mei e de chedecheduch el uase me lak le bo er a kort. Le kumerang el uase a rubak er a ikel bek el beluu, diak di a ikel rengedel a beluu, me a lechub e ng ikel ua dedu el uase ng bebil er a beluu a kuk uase rengedel a beluu, me a uase edeutelii me a ngerang, kede kakerous a, ng diak di losisiu a siukang er kid a ikal 16 el beluu er Belau. Me ua ia sel lsekum ng kuk ta er a renged el mo er ngii a mondai er a bo el kaiuereib er a dui, tirke kid el rubak er sei kid el renged, bo el kldibel el omes el uasei tiang sebeched el mengedecheduch er tirka el mechas me tirka el kaiuereib a dui me lak le bo er a kort. Le ng kirir el medengelii a belurir. Oi. Ng diak de bechititerir me le bo er a kort e kid a ngar er a beluu e bechititerir. El sel de bo er a kmal llemeltel a tekoi, e sel ng ua ikel kulekoi er a tutau. A remechas a odersii a ngakl, e ng di kau el uleldars er a ngklem. Ka di le kau el melidich er kau el uase, toldars a ngklem el ngar er ngii a rolem el mo er tia el dui, a lsekum ng diak e molekoi er a remechas el uase ng diak, mo mluut el omdasu. E aike el odersel a ngakl el mo er a rubak, a rubak a uchul e mo kongei er a chad el mo ta er tir. A sel ngerechelii a rubak sel olilt er a mo sechelirir e ng betok aike el ultuil er ngii e melilt er a chad me ng diak kudengei el uasei a bek el beluu ng di uaisei. El a sel dodersii a ngakl el mo er a remechas el odersii a ngakl a lechetirir a rubak e te uasei ng diak. Ka me kom omdasu. E tir a lmuut el kuk mo omes er a blai e merekong e oldars a ngakl. Le ika, ng diak kudengei el uasei, aika el kulekoi e kom dirrek el kid e kede medengei el rokui. El a lsekum kede oldasu e ngak el mei e merekong e a rubak a aika kid a ikel lomdasu. Ngka el loldasu er ngii a bechil ng tebetebechel, ngka el kelel ko a kmal dengerenger el ngka el bechil me ltmaut a ta rubak me losiu a delongelii a rubak. A lechub e ngka ng rubak el loldasu er ngii, ng kmal kora beketekoi el mekerang me ng mo lochoid a ikem a lechub e ng tomall a delongelii a rubak. Aike kid a doltuil e kongei er a chad el mei. Me sel domes e kede kaumondai e ng di kmal klou a ngerachel a ngar er a rubak. El a sel dongedecheduch e ke dirrek el di mengedecheduch el di uldesued me aike el bla derrenges. Ngak tia el orrenges e ng mle ngike el ta rubak e ng uasei, a Reklai a oungerachel el mesaod er a chad a desbedall. A Ibedul a oungerachel el mesaod er a chad a kiukl. Ng diak el uaisei a siukak er a Belau. Me ng diak kudengei el uasei kom medengei, ng diak. E a ta el kmal kumes er ngii me ng diak doltirakl er ngii a rubak, uai kemam a rubak a Ngeremlengui. A lsekum a ta el klebesei me aki mlo mekerior me ng mo dibus a merreder er kemam, ngii el Truong. E aki di olengasechekl a ngerachel. Me ngii er a Klang a mo nguu a deruchellel sel ngar er ngii ngii el Truong, el mo er sel bo lemerek a ikel sils er ngii, el dart el klebesei. E a remechas a mla chedecheduch el uasei me ng techa mo modars a ngklel, sel debes el sils. E merekong e sel bo el modars a ngklel a rubak el kengei, me bo el ngii a blengur er ngii, e sei kid e ngii a mechas a chelirir a rubak. E a ngii a Klang a ngmanget el mei sel deruchellel, e ngii a mechas a ngii el mo ngii el Truong. Aike kid a diak doltirakl a uchul me kede di kacherodech. Se ko dodesii a ngklel a chad e ngka a ocheliu, ng bebil er kemiu, a lechub e ng mekeskelam e kom kongei er ngii. Oi. Me ak dirrek el olengit el uasei, me sel doldasu a ngak le kau, uldasu a ngklemedil kau, el mo medengei el uasei, ngak ak bo er tia ak mo ngmai a tekoi, ak mo osiu a delengchokl. Le sel a kora Ngeremlengui, oi ngak el chelecha el telechul a dui Ngirutelchii, sel morrenges, sel bebil er a er a subed, e ak mesubed a chad er a Ngerchelong el mo er a Ngeaur. Me a lsekum ng mo diak a chad er a Ngeremlengui, a lsekum ak mad er a ta el klebesei, ng mo diak a chad er a ngar er a beluu el sebechel el mo Ngirutelchii, e kid a mesubed er tirke. A lsekum ng diak, e ng di sebechel di beluu, e te tutkii a chad el mo sel dui. Aike kid a mle teletael er a Irechar, a kmo kede mo oltirakl a rebek el rubekul aika el beluu, e a kumdasu e ng diak de bo er a kerrekeriil. Me kmo sel bo el kldibel er kemiu a rubekul Belau, a ngar er a Ngeremlengui me ak mo oker a ngii el Truong. E kom mo er ngii el Truong el uasei ke mong e mengedecheduch er tirke el rubak me kom mo olengeseu a bo er ngii a mondai. E a Ngeremlengui a ngar er ngii a ikel rengedel Ngeremlengui, ngar er ngii a Ngermetengel, me a Ngebesed, me a Imeong, me a Ngerutechei. Me sel kuk bo er ngii a mondai er a Ngermetengel, e ng kuk di tirke el rubak er a Ngermetengel a mesaod er sel mondai er a Ngermetengel. Ng diak bo de rokui el mo mesaod. Ngike el rubak er a Ngeaur a mo uaisei, ng di Ngeremlengui a diak el uaisei. A Ngeremlengui sel kumes er ngii e kumtab aika el iker Belau el rokui, a Ngeremlengui a di ta el ngodech er aika el bek el beluu. A kldororei ngii el Truong, a bechil ngii el Truong. Ng diak el mechas er a Ngerturong a kldororei ngii el Truong. Ng diak el uai a Melekeok el Reklai a kldororei a Ebil Reklai. Me ng meringel a dosmechokl a me a di ongtik a se kid el rubak bo dekerekikl a ikel ngerecheled. Me sel lsekum ng mei, te odersii a ngak el mei, e lak mo ua udoud, me a lechub e ng bla mekakal, me a ngerang, e bo mekengei a diak el kirel el mo er ngii. Le sei kid a ua uchul e ng mo er ngii a mondai. Me ngak a kuk uldesuek a se a kot el klisiich a ngar er kid el rubak. A remechas a mo betok el melut, e ng di kemiu el rubak a medengei el uasei ngkang me ng kirel el mer tiang, ng diak me kede kongei er ngii, ng diak de kengei er ngii. Aike kid a uldesuek el kirel a deruchall e kom kmal mesulang. Sulang Ngirutelchii. A le bo. Ak kora metiterol el mo mengedecheduch er kemam a tedei el kora becheleleu el chad er sel beluu, el klou el beluu, me a mengedecheduch. Me a di bo kdu ikei el kora ngelakel e ng di ngar er ngii a tekoi el mildu er chelechang er a ta er a rubak er a Ngaraard el kmo sei sel lobii a beluu, a Reklai a oba desbedall, e a Ibedul a oba ngiukl, ng diak el uaisei. A beluu er a Belau a kldeingeklel. Tia el klou el ngukl a ngar er ngii a Ngirturong er a Kiukl, me a Reklai er a Desbedall, me a Ibedul er a Eouldaob. Loltekau er tia el klou el olekangel el beluu er a Belau. Di ua beluu er a Merikel, di kede mo beluu er a 250 rak er a mla me mong. Ng ngar er ngii a executive branch, ng ngar er ngii a legislature, ng ngar er ngii a judiciary. Aika kid el kldei el ngukl. Ng diak a sebechel a chimo el ngukl el di teblo ngklel. Me 1952, ak mle kot el mo omtechei er a uncle er ngak er a Lawrence Ngirturong. Ng di ak rengesii a rubak er sei kid el taem el kmo sei, sel lobii a beluu er a Belau, e ng ngar er ngii a kiukl el Ibedul me a Desbedall Reklai. Me ng diak kudengei el kmo sei ng mirkerae me tia kid el tekoi er a, bo mfollow aika el udelid el uchul a rebekul Belau, e ng diak el uaisei. Diak el uaisei el kmo sei a Ibedul a oungerachel er a kiukl me a Reklai a oungerachel er a Desbedall. Ng diak. A Ngeremlengui a oungerachel er a Ngardmau, Ngeremlengui, Ngatpang, me a Imeliik. A Desbedall a ngar er a Ngcheangel el me lmuut er a Irrai. Part er a Irrai. A kuk klaodengei er ngak. A Ibedul a oungerachel er a Oreor, mo lmuut er a Ngeaur. E ng soiseb aika el teblo el beluu er a Ochereki. Me ng ngerechelel a Ibedul. Me ng kulengit er sel kid el rubak a sekum kede mo mesaod a tekoi er a rubekul a Belau, e de bo de bleketakl. Aika ngar er ngii er aika udelid el uchul a rubekul Belau er a irechar el mei. Ng ngar er ngii ngike el redil, ng diak kudengei el kmo se ngke ng Hakase, anthropologist, Hakase, scientist, ngerang. Mengiis aika el, ngerang ngklel aika el ked er a Babeldaob el. Oi. E ng mla metik er ngii el kmo se a Belau a carbon test aike el longiis, e ng ngar er a kmeed el eru el telael er a rekil. Ta el telael el rak er a uchei er a Kristo. Me aika el siukang er kid a ngar er sei kid el taem el me lmuut er chelechang. A rechad er a Siabal a kmo se ng siukang. Ke medengei el kmo se ng ngar er a belkul a siukang e Mister Nakamura? Diak kudengei el tekoi er a Siabal me kemam. Diak, kom no, a siukang a diak el llach. A ule te kmo se ng siukang, ng tekoi el doruul er a rak me a rak me a rak el me lmuut er chelechang. Custom. Mlo, oi, mlo, custom. Mlo ua a klisichel a llach. Custom. Ng diak el di ngak el tirka el me ngilt er a beluu a mo decide el kmo se tia kid a mo llechul a beluu. Ng di mla ngar er ngii er a irechar el me meringel a dolemall. Engdi kid er chelechang a mla tomall a betok el siukang er kid. Me a uchul e kede mesaod aika el mondai er chelechang. O, me lak de bai, me ng, a kurrenges e Ngirturong kede mesaod er sel se me chelecha aika el, kede cheldecheduch el uase ngera uchul, kede medengei a se ngera uchul me ng ngar er ngii a mondai er a dui, e. E le ng kired el osiik a rolel el uase ngera, me ngera sebeched el, ngera uldasu el sebeched el kemiu el rubekul Belau, aika el rokui el beluu, whether kom mo er a belumiu, me a lechub e ng kemiu el cherrengeliu a kudmeklii el mo resolve aike el problem. Le kurrenges e ng mla mo tirke el rokui el rubak me a tirke el orrenges er kau a se a klisiich me a ngerachel a kirir el ngar er aike el beluu, se klobak el ngar er sei kid el beluu. Kired el melisiich er tir, e me ng diak lolemolem aika el mondai. Ng diak, ng kmal ungil. Tia kid a kmal di simple el omesodel aike. Oi. A sekum ng ngar er ngii a mondai er aika el, let's say, beluu er a Ngeremlengui. Mo er ngii a mondai er a dui. Ng tirke el rubak er sel beluu a mo decide er ngii. Diak longodech el chad. Ng diak, tirke el chad er sel beluu a mo decide er ngii, e me kldmokl e me er a outside er a beluu er a Ngeremlengui. I see. Me er a tia el ngar er a rubekul Belau. Oi. Ak di beches. Ng ngar er ngii a two el case el ngar er a mle before er kemam er a rubekul Belau. Ki mekerang e mesaod er ngii aika problem er aika el beluu. Me a sekum ng ngar er ngii a source a problem a ngar er a beluu, e ngera me ki mo mesaod er ngii, bo msemecheklii el mo ungil, e le mei. I see. A sekum ng diak el mesmechokl, e mstop el diak a omtechei er tir el mei er aika el. Okay. A sekum ng beluu er a Ngeremlengui, ng diak a me soiseb er a Ngaraimiong. Kemam el rubak er a Ngeremlengui, a Ngaraimiong a decide el kmo se ng techa mo selimam. Tia osisiu el application a mo er a rubekul Belau. I see. A kumes a rokui el chad a ng kora dirkak rengesii a ikel rokui el el uldasu el mla mei el ua lomtok er tilechang. I think ngika kid el rokui el kau a mo number five el chad, tirke el teua el rubak el rokui er kau a dirrek el di mesaod er a osisiu el tekoi el uasei kired el sumechekl a aika. Me me kluut el melemolem. A irechar e ng dimlak a kort. Te milekera solve aika el problems er tir. Ak medengei ng ngar er ngii a case er a 1938, ng ngar er ngii a bla mondai er a Imeliik. Er a kmo se ng techa mo rengul bai. Me kom medengei el kmo se ng ngar er ngii a mirruul er ngii a rechad er a Imeliik, rubak er a Imeliik. Te milsum a tekoi el mo er a Ngirturong Sulial. Kmo se mei me sumechekl tia el mondai er kemam. Me a Ngirturong Sulial a di mlo kmo se ngka kid a rengul bai. Sebechel a ngii di el klou el chad er a Imeliik el medengelii tia el story, el correct er ngak me a lsekum ak wrong. Di ka tekingir, tirka el, ngak a medengelii a Ngirturong Sulial. Ak tirka a chad a kumes er ngii. Me ng aika kid a mle teletael er a irechar, diak de bo er a kort. Uaisei. Me tirka el mechas, a uchul e ng ngar er ngii a problem. Ng mla mo betok a mechas er tiei, me a mechas er tiei. Uaisei. Ng mla mo diak sebechir el make a decision. Uaisei, me sei, so the solution is a se ng kired el mo oba sel omengull, me a omelengmes, me a, and then a rubak, a klobak er sel beluu a kirir el oterekeklii a chimo el tekoi, e follow er sel tekoi. Ak oumera er sel tekingel a mla ta er kemiu el milekoi, me se ng kired el cut er sel diesel. Oi. Sei a problem. Sei a problem. Oi. Okay. Ka lel bo, Last point. A irechar, sel bo er ngii aika kid el mondai, e te mo dechor er a mederir a remechas me a lebo el rubak. E te mo kadidii. Sei a court system el mla er ngii. Sei a credentials committee el mla er ngii, tir ngii el mera el ngii a mo teluchul sel dui er a rurot me a kebliil rubak. Okay, sulang rubak. Sulang. Ka lebo, a ngii a uldasu sei? Tet? O, ngar tia el bitang? Ka lebo kesadel a Mister Laurentino. Alii, me a ungil sueleb e ngak a Rebechor Kesadel, ak rubak er a Ngebuked er a beluu er a Ngaraard, ongedei el rubak. A kumes er tia el cheldechedechad er a tutau el mei er chelechang, e sel kumes e kede ngar sel session 2. E a kumes a ikel beldeklel a ikel item er a session 2 e ng ngar er ngii a kot a uase legislative. Me ak kora melatk el uase a ikel cheldecheduch el bla derrenges er a tutau me a ikal bla derrenges er chelecha el taem a kora ua di losisiu er a uldesuek. Kede di melekoi ikel uase ngera uchul a mondai. Me a uldesuek er chelechang a uase tia el session 2 a locha a kired el mesaod a uase me ngera mo solution er a ikeikid el mondai el ngar er ngii. Me a kot el uldesuek a uase a mondai a locha a dirrek el sebeched el uase ng ua el kot el omuchel er a kebliil el uldimukl er a telungalek el sel omelutk. A ldu me ak uase ng locha omuchel er seikid, ak uase ngike el ourrot a ua ikel mla mdu er a tutau el uase a bebil er a beluu me a kebliil a mo er ngii a terung te tedei el ourrot. Me ak uase a solution a locha kired el kudmeklii a ua ia el recommendation me a lechub e ng mo llechukl el proposed legislation el bo loba tirka el rubak el mo er a ikel kebelurir e melasem el uase bo lsebechel el mo omengai er a ikel lolbiil er a ikel beluu. Tia kid a uldesuek el uase a kot e sel dulu uase ke ourrot e ng kired el ngmasech a ikel uchul e ke sebechem el ourrot er sel kebliil. Me sel lebo er ngii seikid, e ngii a kuk mo modars el mo er a rubekul sel beluu, ng di ikal state legislature a kekerous el ngar er ngii a state legislature elected el chad a dirrek el decide el uase ngkang me a rubak a ng sebechel el mo dengchokl, ng diak. Lokiu sei kid el uase te soldiers er a membership er a ikel legislature. Ng locha telkib el kakerous me kede olengit er kemiu a rechad er a llach el uase omengedmokl er sei kid e ng locha sebechiu el smaod aikei kid el mo ungil. Sel lodureklii el mong e te medengei el ua a rubak a omes er sei, omes a ikel uase ngkang mla tirakl a ikel ngar er a llach el ngii a teletelel a dosiik er a rechad el mo ourrot er a blai, me ng ngar er ngii a klisichel el melutk, me a lsekum ng ngar er ngii e kuk ikel olbiil er a ikel beluu el di rubak a kongei me a lechub e ng diak el kengei. A kongei me a lechub e ng diak el kengei. E kom dirrek el oderderii er a llach el uase oltirakl aika el tekinged a rechad er a Belau el uase a rubekul sel beluu a sebechir el olutii el mo er a blai e mo er tir el uase ngka a diak el soam a mluut el osiik me a lechub e mluut el omdasu. Aike kid a mechedereder e mo er a llach e dolengit er a ikel state legislature me bo lsebechir el kongei me bo lebleketakl el uase commit aikang e dirrek el ngar er a mo er a llach a uasei sel bla lemengedmokl el kengei er ngii sel lobekul sel beluu me a lechub e ng sel lolbiil sel beluu le te uldimukl er ngii a re elected members. E ng diak a ngodech el chad el diak el ngii a mla mengakengei er ngii el mo kedongall me a lechub e ng mo oltobed a sbedel er a buai el uase ngii a meluchel er sel dui. E mo er ngii a belsel. Ng di lsekum se e kuk doltirakl er sel tekoi er a Belau el uase a siukang a diak el llechukl. E a kumdasu e ng kired el dirrek el melebedebek er ngii el uase ng tiang sebechel tekoi ng diak. Ng di sel di dul uase kede di merael er a omengull me a kladed el ngmes me a rokui, aila a di tekoi me kede mung. Ng di ng diak loureor er chelecha el taem. Ng kirel mo er ngii a bleketakl el doltirakl er ngii, e aika bla does. Ng diak kudengei el uase tiang a sebechek el dulii, ng diak, ng di ngar er ngii sel llechul a rubekul a Oreor el mla mekedmokl el kumdasu e ak mla orrenges er ngii, orrenges e omenguiu er ngii er a news, kumdasu e ng kmal bleketakl e kmal ungil. A dirrek el telkib el ngosukid el nguu a telbakes el mo kmeed er a mondai er aika el bek el beluu. Ak medengei el uase ng betok a ikel telengtengil a siukang, aike kiriu el mades er a chelsel tia el llach e mo sel lorael tirka el rubak el rokui el mo er aika el bek el beluu e te oba sei kid el mong e olengit er a ikel state legislature me bo lsebechir el kongei er ngii. E a kabenor el sain er ngii, bo lsebechel el mera el mo oureor. Aika el rokui el tekoi el bla dosaod e uaseng mekerang, mekerang, mekerang a kumdasu e ng kede kuk lmuut el mei er chelecha el mei el rak, el lmuut el uasei, aika kede kora melsaod er se er a tang. Ke mesulang e ng di kid a comment er ngak e melekoi. Mesulang. Ka bo, a bo Saruliong e. E a next el bo el Adelbai er a Tong. Me kede di kauklat ke, alii a topic er kid er chelechang a se kede osiik er a ikel proposal. Bai da, sa mla kmo el se maybe ng mla mo taem, el mla mo kired el lmuches aika el mo er a babier, el mo llechukl me a each state a ua lekengel a se. Tia kid a teletelel a chad el a bla di a sel kudmeklii a ngerchelel me ng kired el mo ulterekokl a se te ua techang a ngike el okedongall el mla se ng ourrot me a ngar er a klisichir a rubak, e. Se kid a chimo er a proposal el kuk mla mei. Ka bo e. Sulang e, Nakamura sang. Oi. A kora orrenges er tia el tekoi, kede osiik a solution el mo er aika el chelisiksikd el tekoi. Uaisei. Me ak kora kuk nguu el mo er a, kede ngar er a siukang e mo mesaod er a kuk mo er a rua, me a public law me a llach er a buai. Me ng diak el llach er a siukang, public law. Me ak uase tia kid el dirrek el sebeched el ousbech er a system er a civil service el mo er a klobak, ua tia kid a kulekoi er ngii. Kid a di medengei el rokui el di osisiu a kakerous a beluu er a Belau me a siukang er kid er a Belau, ng di a chimo el sebeched el di osisiu er ngii el rokui a uasei. A ochell a di ochell, me a ulechell a di ulechell. Me sel denguu el mo er a klisiich e te ngar er a mesisiich. Te ochell, e ulechell, e te uchul er ngii a rrodel me tirka el merael el mer eou. Me a system er a dolilt er a klobak a ua ikakid el mla medung. Omeng mo klisichel a klobak me a beluu, ng diak, aika kid el rokui. Me ak uase aika el bai sebechel el mo er a babier. Me sel debo kede uasei, se number one. Kede nguu el mo er a klisiich. Ke ochell, ke ulechell, ke rasech, me a lechub e ke rrodel el ngereklel. E kuk mo er a two. Omeng, me kede di check aika kid e tirke el rubak a mo omes e uasei, ngka kid a qualify, me ngka diak el qualify. A civil service a uasei, aika kid el factors a obase er ngii e choose er a qualify el mo er a position. A number one a education background er a chad, ongeru a experience, a ongedei a complexity er a ureor, e ongeua a supervisory level. Me ng sebeched el remuul aika el siukang el uaisei kid el di, kom di lmuches er a babier, me kede di melai a check mark. Check mark, oi. Me a lechub e a rubak a sel beluu a di mo kldibel e omes. Ngka kid el candidate a ua ngera a score er ngii, me ngka kid a ua ngera a score er ngii, ngka kid a mo rubak. El base er aika kid el dosaod. Ke mesisiich el mo er tia el blai, ng diak. Me ng ak kora di nguu sei kid el metichii el mo er a ulaol. Me ng ta er a kuk uldasu el dirrek el momdasu er ngii el uasei, oba mo meob er tia el meruul er ngii el mo er a llach. E ngera me a ngera el factors me a lechub e ngera el categories a debase er ngii e uasei ngka kid a mo rubak. Le aika di ngar er a siukang er a rubak er a irechar a mle base er aika kid. Me dimlak a cherrodech. Me ak di kmu aika kid e kom mesulang. Sulang. Oi. Ng 2:30 a, ika me ng kede olengit me kede di next session er kid e. Halel bo ongkal tang. O, Kabong, Kabong. Sel bo merek e kora ua, ngar er ngii a, the job, okay. Ak kora oker el uasei kid el rubak el debo er tia el chelechang. Ngera el beluu er a Belau a ngar er ngii a mondai er a klobak? Sei a kot el issue. Le kemam a rechad er a Ngerchelong a diak a mondai er kemam. A obo er a Mengellang, ng medengei ikel loruul a rechad er a Mengellang. Ke mo er a Iebukel, ngar, ng chelellakl. Ki bai mermang tia me a medengei el uasei tia el Belau a klou a mondai er ngii. Te ketokl el osiik a rolel e te mo merreder, me a mo oungerachel aika el belurir. E kemam a beldebas a belumam. Me aki bo er tia el di ki modengei el uasei, aki bo er tia el ngera omesodam, aki bo er tiang. Le ng kmal clear. Ng diak a ulengodech el issue er kemam a rechad er a Ngerchelong le ki cherellakl a rekebelumam, me a remerreder er aike el beluu a chelellakl. E kid a ketok er tia el mesaod er a kmo te rua techang. Me kulengit er kemiu a lsekum ng ngar er ngii a issue er kemiu, bo mesterir a rechad er a llach el correct a belumiu, e bechikemam me ki bo mkairirei, aki dirrek el kmal ormang. Kom kmal mesaul. Attorney, hale ki obang me ki melemolem el ngar tiei. Ka di a ringel solution, e. A lak a issue, a lsekum ng ngar er ngii a, ng diak a issue er kemiu, ng di ngar er ngii a solution el uldasu e kom mereched el meskak. Session 2, kede ngar er sel session 2. Oi. Sel number 3 el bullet. Bullet point. Sel a, se ak bo er ngii. Me hale bak introduce er ngak. Ua tia el lolekoi er ngii a tet, ng diak a mondai er kemam er a rechad er a Ngerchelong. Me ng by virtue er a dui el eol er a lebong, ongeru el rubak er a Iebukel er a Ngerchelong, e ngak el Galileo Saiski a dengchokl er tiang. E kot, a kumdasu a klakot el ta er a kot el kekerei a kmil Samad er a Bars er a Oikull el classmate er ngak, ak 36 a rekik. E mo er sel number 3, le ng kmal bleketakl. A kot e ng kirem el suebek a subelem. Kemiu el kora mer tia el blai. Le tia el blimam a betok a rechad er ngii, a rengar er a Ngeremlengui me a Meyuns me a Ngcheangel. Ng di ki selaod, e ak 36 years old, e ak teleu er a rengar er a Iebong, ak cheol. E ng ngar er ngii a rubekuk el bebil er ngak. Me ng kmal di mo er seikid el through respect, honor, familial relations. E a kumdasu, e a Belau a mo budech. Kom kmal mesulang. Mesulang. Alel bo, me a di kid a temed, melasem, alel bo ngka el State er a Ngchesar, Governor, komeng. Governor Hideo, e kora el bo Ngirarois. Sulang. Governor, mo ta el dula diam e. Mister Nakamura, ngak a Governor er a Ngchesar, e ak beches er a rengar er a Oldiang. Ngchesar e Mister Nakamura a ngar er ngii a siukang er ngii el beches el siukang. Ngike el mo governor er a Ngchesar a mo beches er a ngar er a Oldiang. E tia a mle tekingel a Ngirakebou el Skang Mekreos er a over 40 years ago. E aki honor er ngii el me lmuut er a sils. Tirke el rokui el mo governor er a Ngchesar a mo beches er a ngar er a Oldiang. Ngerung e Mister Nakamura, a Olbiil er a Ngchesar a teai el traditional chiefs a ngar er ngii el tuobed er aika el reng. E aki a step a simple. Mengilt er a blai, er a rurot er a blai, e mo er a klobak er sel reng, e sel ledu el uasei ngka kid a sechelimam el me e tekingir, e aki di sit er ngii. Diak el business er kemam el mesaod a tekoi er a klobak me a tekoi er a rublil. Ng di ng dengchokl er tiang er a tutau el me chelechang e orrenges a cheldecheduch. Few things el kmal ngiluu a attention er ngak. A delengchokl a mlo mesaod er a kora self reflection. Kumdasu e kid a lebebil er a taem e mo er sel lulekoi er ngii a buk er a ngike el rubak er a Melekeok. A rubak a diak lodengei el uasei ngera kede meruul er kid, kede mekerang. Diak lodengei a siukang er kid, diak lodengei a tekinged. So aika issues el kired el mo ormut, e a ngii el uchul a mlo kora tutau el uasei ng milsaod aike el betok el issues, a rurot me a klobak me a remetutk. E ng mle kora suggest el uasei bo domuchel er a klobak e de sodii sel uasei ng mekerang e domuchel er sei e dolubet er tia el chelisiksikd el kau a mla mo samel a basondang el meluk er ngii e bo lemengoit er ngii. E kumdasu e a debo er a seikid el kora starting point, e mo metik a betok el layers er a problems el kired el one by one e smaod. So, kemiu a chad er a llach a medengei, e Ngiraked el uasei, kemiu a chad er a llach el practice a llach er a Belau, a ngar er ngii a governing rules er kemiu. Sel obom practice, e ke mo melai er a test er a Bar Association. Ak kora omdasu el uasei, a siukang el tekoi a diak sebechir el legislate el mo llach, no. Ng kiriu el mecherei me ng di siukang, kom di establish a criteria er a qualifications er a remo ourrot, me a remo cheldebechel, me a selection process. E then e kom nguu el mecherei me ng ngar er a beluu, me a kot e kede mo a teletelel tia el court er a Belau er a Land Court. Kede mo er a mediation, e ng diak kede mo er a court. Kumdasu seikid a mo simplify a process. Plus e kede nguu er a uldesued tia el tekoi el uasei kede mo meruul er ngii el mo diak a problem me a ngerang. No, you can't do that. Ng di sebechiu el help el rullii a process el mo clear, e help er a rechad er a beluu me ng mo diak di el kaututak er a court. E kemam a chad er a Ngchesar e Mister Nakamura, aikakid a kora siukang er kemam el soak el ouchais er kemiu el uasei, a le tekingel a Ngirakebou, e aki honor er ngii after 4 years, ng mla tela el governor a mo beches, ngka kid a ta er a mlo beches. Ng ngar er ngii a chimo el redil el mla mo beches el mlo governor er a Ngchesar. E ngak tia el kuk mla mong. Tekingel a ng diak el tekoi er a ngor. Aki mengull er a tekingel a rubak er a beluu me a siukang er kemam. Me sel council er a Ngchesar me ng chelderoder. Aki follow a siukang er a Belau. Simple process. Ng ngar er ngii a delay el uasei bleketakl a siukang. E ak di kuk mo sei kid e kom sulang. Sulang, sulang e Beches. Kmal di kedeb a temed me ak kmal di kuk a ulaol mesa ngka el Ngirarois, e mo merek a Ngirarois, and then ak kmal di mo osmerii, and then kede mo er sel next el break er kid e. Me a ungil sueleb el mei er a rebek el rubekul Belau el ngar tiang. A kurrenges er a cheldecheduch er a tutau el mei er chelechang e ng ngar er ngii a teru el tekoi el krenges er a kora kutab. A kot a uasei ng soad el melisiich a siukang er kid. Melisiich aika el siukang er kid mo uchei a bo el sebeched el oba dereder er ngii. Ongerung a uasei ng soad el di mo di kid el aike el ngii di el mondai el mo involve a siukang, bo lak el ngar er a kort el bo lsebechel a rechad er a klobak el mo judge aike kid. Me a kot el mei er a uldersek a uasei, kid a mle el kakerous el beluu, di ngak a oumera el uasei a siukang a ngar er ngii aike el common el customs el de practice a Belau el rokir. Ng di orrenges a cheldecheduch e ng kora a kakerous a interpretation er kid er a siukang. Me a kora di ongtik a uasei, kele ungil el aika kid el mondai el de narrow er tia el siukang el mo aika kid el mondai el soad el resolve el okiu tia kid el meeting er kid. E de narrow el mo er aika kid el mondai, ikel ulemas a Arnold. E mdebii er aika el beluu. Me de nguu a uldesuir a rubekul a kakerous el beluu el kirel aika kid el mondai. Me kora resolve aike el mondai. Me a siukang er tir e ng ua ngerang. E de ngai el mer tiang e bo lemeluches, e de sengkio. Le kumerang el uasei a uchul e kede me kldibel el rokui a soad el mo bleketakl a siukang er kid. E le kom di kmo se siukang, siukang, e ngak a kakerous a interpret er a siukang me a rubak er a Ngeremlengui me a rubak er ker. Me a lak el bo er ngii sel uniform el dekengei er ngii a rubekul Belau el rokir, e de sengkio er ngii, e de dulu el uasei tia kid a mo siukang er a Belau el kirel a omelilt er a rubak me a omelilt er a remechas, e kede di meliuekl, di meliuekl, e diak bo lak a mondai er kid. Di sei kid a ongtik, kom sulang. Sulang. Ak medengei a sei me a di ke betok a ker, e ng di ngar er ngii a techall er a sel dorael el mei, ng di chelechang e a le di kbisii tiang. A rubekul Belau a bla lolengit er ngak me a Rechuld me a ngike el Ngiraked me a ngka el Ngiraked Iuodongokl me a ngka el Johnson Toribiong. El a se ka me bo mdengchokl kemiu el teua el chad er a llach e mosiik a rolel a se mekerang e dosemechokl er tia el main el mondai, a se mekerang e dongesaod er a mondai er a dui er a klobak. Me ng diak el bo er a kerrekeriil. E me ng uaisei kid tia el di mla mo tela el sikang el dengar tia me kede medengei a se tia diak el beot el problem. Ng kired el mo siik a se ngera sebeched el sel kid el rokui a bek el chad a kongei er ngii. Me kemiu el rokui el rubak a mla mengedecheduch el ngar tia er chelecha el sils a kongei el mle a se sel klobak er sel beluu. A rengelel sel klobak sel ledelii se ngka kid a rubak, e ng sei kid. Uaisei? Ng diak el kirel ngar er ngii a kort el me mesaod el a sei, ng diak el ngilachang. Kede mekerang e nguu se er a lebong. Engdi me ng soak a omdi picture er a one line. Ngar sel end er a klitechetuk, sel line, e ngar er ngii tia el uldasu el a se kede mo er sel kmal Belau er kid. Sel ledelii a rubak sel lsekum a chetirir me a lsomiu el rokui el chad er sel beluu a kirir el mo kullii. And then a kede mo er sel kora tia el kot el ngar er a end er a klisichel a chimak. Sel system el dengar er ngii er Belau er chelechang. Mimokl, a rubak a ledelii a se ngka kid a techa el rubak, ng di kede mimokl, el ngar er ngii a llemeltel a ngii di el chad el mo er a kerrekeriil el challenge. Me kemam a teua el chad er a llach a mlo siik a se, mekerang e de balance aika el teblo, ngar er ngii a uchetemel a llechud, el kot el mesisiich el llach er tia el beluu el protect a llemeltir a rechad. Me ng ngar er ngii sel siukang er kid el irechar el mei el dousbech er ngii el mengadered er kid el di mle kemiu el rubak a three el branch er a government, kom executive, judiciary, e Congress. So a uldasu el kemam el teua el chad er a llach a milsaod er ngii a se hale denguu el mo er a belngel. Me ng soak el ngii ko kak el explain er ngii. Ng diak tia el uldasu a diak, e rekla a diak bo dosaod er a klisichel a rubak me a siukang me a ngerang. A de mo mesaod er a domekedong er ngii se ng process. Me ngera dongesaod er tia el mondai el ousbech er a process. Me a uldasu a tia kid. Kede mo, a uldasu a se ng kirel mo ngar er ngii a llach el ultuil er a sel ngar er a utemel a llechul a beluu er a Belau el amendment 22 el 2000. El dilu el uasei a Olbiil er a Kelulau a kirel olengeseu aika el klobak er aika el beluu me a tekoi er a siukang me a ulukdubs me a ulderid el llechul. Me a uldasu a se kede rullii a proposed el llach. E mo llach el kmo a se, a sekum a klobak a di kemiu el ngar er a ikel rengediu me a belumiu e di kemiu el mesaod er kemiu, e. Di sekum ng ngar er ngii a klobak er sel beluu a oterkeklii el se ngka kid el rubak, ngka kid el rubak el dengchokl er sei. E ng diak sebeched el challenge er ngii. A kort a chad el mo challenge er ngii a kede nguu a olekael el kmal mo er bab. Okay? Kom kora one example. Kom mla ngar er a kerrekeriil er a chutem e sel dul a se, ke mlo kats el ng tochid a icho. Le ngar er a klel a demal. Se diak losaod a se ng tang, ng di ng olekael el ngar er bab el se a sekum ng sel tochid a icho el listing a se ng klel a demal, ngka kid el chad a ngka kid, e ng ua el tekoi er a llach el se ng diak sebechem el tomer sel ownership er a chutem a lak mousbech a mesisiich el sioko. Me a uldasu el se, a uldasu el ngar er a belngel, kom remember aika el teblo el chimak sel ngar er a belngel a se. A de mechell a klobak er aika el beluu me di tir el mengedered er tir el oltirakl er a siukang. Me aike el llecherir sel belurir. E kid a otobedii a llach el mo er a Olbiil er a Kelulau el kmo se, mo er ngii a llach er tia el beluu er a Belau el oltirakl er a utemel a llach, le tir a llach er a beluu er a Belau el se ng kirir el ngike el chad el mo challenge er a klobak er a sel decision er a klobak el sit el kongei er a chimo er a rubak el mo sechelirir. A lsekum ng mo challenge er a, mo er a kort el mo challenge, e ng kirel olecholt a kmal mesisiich el sioko, kmal mesisiich el sioko. Clear and convincing evidence el kmo a se ngike el rubak, me a lechub sel process er a acceptance er ngike el rubak a mla er ngii a chelbiruk er ngii. Okay? Ngera uchul me kede mo, ngera uchul, a uldasu a se ngera uchul me kede mo melechar er sei. Ngera uchul me ng diak sebeched el di kmo se sel keker er ngii a rubak e ng sei. A utebel a luchud me a mesterir a llemeltir a rechad me a klisichel a kort el orrenges a mondai a kired el at least kede mei e balance er ngii. Kemiu a rubak a dechokl er tia el rubak e mekedung el chad. Di tiang a bo el llach, e ng llach sel meketeket. Time. Dirrek el kired el sebeched el open er a kekerei el chesimer el mo er a chad el ngii a mlo wrongfully dimlak el sit er ngii. Let's say kom te klobak a mlo kongei er a chad e di mla er ngii a chelbiruk er a chelsel sei. Kired el mesa techellel ng tirke el kebliil, ng telungalek el mo challenge er sei. Di le bo el challenge er ngii, a challenge er a tekingel a klobak, e bo el mitechut. E ng kirir el harau er a chad er a cost er a chad er a llach er a klobak. One. Ongeru el uldasu a sei, ng diak a udoud er a buai el mo er a ngii di el chad el ududel el ngii el rubak, a sekum sel rubak er sel beluu, hamlet, a dirrek el kengei er ngii. Okay? Ng diak a udoud el mo er a rubak, mo er a chad, el sel kong rubak, unless e ng sel klobak er sel beluu, hamlet, a ngar er a mla kongei. Ak di nguu el mo er sei kid, and then ak bai soak el nguu a techall el nguu el mesa a rechuld me a Ngiraked me te bai lmuut el explain er ngii. I hope ak melasem el try explain er ngii, ng di sei kid a ua el uldasu. Sei kid a Reklai me kemiu el rubak. A kora ki blo mdak el chad er a llach e sola e omdasu er ngii el uase tia kid kelel rael el doiakngii e solang mo kosadel a betok el mondai er a dui er a chelsel a beluu er a Belau. Kemam a ungil medengei el uase tia el uldasu el mo llach a kired el lsekum kede kongei er ngii a rubekul Belau me tia el kemiu a rubekul a ika el bek el beluu er a Belau el kldibel er tiang. A lsekum kede kongei er ngii me ng mo proposal, e tia kid a mo modars el mo er a Olbiil er a Kelulau. Me ng mo ngerechelel a Olbiil er a Kelulau el mo introduce er ngii, e ngerechelel el mo pass er ngii el mo llach er a beluu er a Belau. Me kede oeak sei kid el process me ng mo llach. Aki ungil medengei el uasei a Olbiil er a Kelulau a mekull el diak el sebechel el mo mesaod a tekoi er a siukang. Mekull el diak el sebechel el mo meruul a llach el mesaod a teletelel a siukang er a beluu er a Belau. Me aike el process e kemiu el rubak el uasei mekerang a kebliil a melutk er a mo rubak, se tekoi er a siukang, me se diak el sebechel a llach el mo mekedmokl el kirel. Ng dirrek el tia el omelutk er a klobak, me ng dirrek el siukang, me ng dirrek el diak el sebechel a Olbiil er a Kelulau el mo mengedmokl er a llach el mengedereder er a process el uasei ng mekera a klobak a bo lekengei er a chad el mo rubak. Tia el moktek er a llach a kmal di kekerei, ng di ng klou a lekedmeklii. A moktek er ngii a uasei, sel uldesuel a klobak, sel bla loterekeklii a klobak el uasei ngka kid a mo rubak, sei sel tekoi er a llach e ng uasei ng presumed el uaisei. Tekoi er a llach e ng ngkei a rubak. Me ng ngar er ngii a melemolem el ngar er ngii a llemeltel ngike el a kuk mlo diak el bo el rubak, me a lechub e ng sel kebliil, tirke el chad el kuk kuleldubech er ngike el a kuk ta er a rechad. Lomes er sel process er a klobak e ng mle cheleuid, e ng melemolem el ngar er ngii a llemeltir el oba mondai er ngii el mo er a kort. El uase kort a mesa tiang e sel kengei er a klobak a dimlak el correct, ngar er ngii a klou el telemellel. E ng di sel burden er a mo er a kort e mo omult me a lechub e ng reverse er sel uldesuel a klobak, a telkib el kmal mo er bab. Me ng mo meringel a bo loruud er sei kid el bla loterekeklii a klobak. Me ng kede mla nguu a burden el ongesechii el mo er bab. Le ng, again, ng sel decision er a klobak sei kid a tames el mengeluolu er ngii, e mengesadel a mondai, me sel bla loterekeklii a klobak sei kid a kirel melemolem el uaisei. E ng di ng diak el mekimed sel llemeltel a kebliil, me a lechub e ngike el kuk mlo diak el metutk el mo rubak, el ngar er ngii sel techellel el oba el mo er a kort. E ng di ng kirel kmal mo prove er a uaisei el ulekoi er ngii a Mister Nakamura. Ng ua ika el Tochi Daicho el ngar er ngii er a ngklel a chad er a Tochi Daicho, ng kirel kmal mo ungil a sioko er kau. Mesisiich a sioko er kau, el ochotii el uase se cheleuid. E ngii a sebechel metemall sei kid el uldesuel a klobak. Sei a kumtab el uase sel ta el, ki oumerang uase sel ta el mekedmokl el uaisei, e sola e kede stay out er a omesodel a siukang er a beluu er a Belau, e ng di kede mla nguu a kort a mechal tirakl er sei kid el standard. Me a rokui el mondai er a dui a lebo er a kort e ng a rebek el chad a uchei er a lobdasu a mo er a kort, e te melechesuar el uase ng kmal kekerei a techall a bo do reverse er tia el decision er a klobak. Sei kid el ongerung el uasei me ng diak a ngii di el chad, me a ngii di el state, ng olbiil er aika el state, el osisebii a chad el me dengchokl er a chelsel a olbiil e omdoud er ngii el dirkak el mengai a kengei er a klobak. Sei a kumes e ng mo resolve a kot el betok el mondai er a beluu er a Belau. Le again, a betok er aika el mondai er a dui el merael er chelecha el sils, a rechad el tir a kaiberober er a dui el ngii a mo sebechel el mo dengchokl er a chelsel a olbiil er aike el state, me a lechub e ng kuk council er aike el state. E mesuk a udoud. Sel ta el desemecheklii el mo uaisei kid, E ng belkul a uase ng mla mo mekull, mla mo diak a chad el di ngar er a ngerang. E sola e te osisebii er a Olbiil el mo mesuk a udoud, a udoud buai. Ak di nguu er a beluu er a Ngchesar e beches, Governor er a Ngchesar. Ak medengei ke mla order er ngii el uasei ngike el rubak el ngii a me dengchokl er a council er a beluu er a Ngchesar a kirel mla nguu a kengei er sel klobak er sel beluu el kirel tuobed er ngii, e kemiu a di medengeklii er a chelsel a council. Se kot el ungil, se a kmal ungil bla mkedmeklii, di uaisei el bla lekedmeklii a rechad er a beluu er a Ngerchelong. Ng di kam imagine, ak mo e tilaikid el process el bla mechederederii a diak loureor, le ng ngar er ngii a beluu er a Belau er chelecha el sils el diak loltirakl er seikid el process el bla mkedmeklii. Me kom kuk di kemiu el osisebii a chad el dirkak el nguu a kengei er a klobak er sel, ka medul uase ng beluu, klobak er a Ngerkesou, Ngeraus, Sengkir. E kom nguu el otungii er a chelsel a council er a Ngchesar, tiaikid el llach, tiaikid el propose el llach a kmo ng mo oureor. E ngkeikid el bla mo otungii a mla mo mekull me ng kirel lmuut el tuobed. Me a lechub e ng di kot el uchul e ng diak el kirel me soiseb. Le ng dirkak el nguu sel kengei er a council er a klobak er sel beluu el kirel tuobed er ngii. Me ng mo sumechokl e te omer a betok el mondai er a beluu er a Belau el ngii a domes e ng merael er chelecha el sils. Me ng kora kekerei tia el tekoi er a Klai. Ng di seikid el impact er ngii, seikid a mo klou. Again, ng diak bo doba tia el llach el mo mesaod a tekoi er a siukang, le ng mekull. Ng mla medung er tia el ulaol el uasei, ng diak el sebeched el meruul a llach el mesaod a siukang, a teletelel a siukang er a Belau. Le ng a siukang er a Belau a kuk di ngii el mesaod er ngii, me a teletelel. E ng di sel lsekum kede mocha oba tiaikid el siukang er a Belau el mo er a kort, e seikid a ng msa klisichel a Olbiil er a Kelulau. Lultuil er seikid el uai a luldesuel a tia el klobak er a beluu er a Belau, ng msa Olbiil er a Kelulau el kedmeklii el mo llach el uase tiakid a teletelel omer a kerrekeriil, mla mo kekerei a techall, obe mo melemall er sel uldesuel a klobak, e ng oureor el tekoi. I hope e ng locha kora mla help el lmuut el dochel a ikel bla ldung a Mister Nakamura, e. Ak kmal di mereched. Di soak el meketeklii el uase tiakid el uldasu el bla lsodii a Chico me a Rechuld a ta er a ikel solutions el sebeched el kudmeklii e odersii el mo er a Olbiil er a Kelulau. Tia el uldasu el mo llach el mla mekedmokl a diak el belkul a kmo el uasei a klobak a sebechel di ngii el sebechel oeak a cheleuid e merekong e nguu a chad el mo er a dui el diak el kirel el mo er sel dui. Se bleketakl a kumdasu a Mister Nakamura a milketeklii. Te ourrot a melutk, me a ta er a tekoi el kumdasu e ng tia el llach, tia el uldasu el mo llach a ua lak el losaod er ngii le ng kuk ta er a tekoi. A sebechir a tirke el chad, tirke el mechas el kakoad er a dui el dil el uase tir a ourrot el kuk rullii a mondai, a case er tir el olengit er a kort el uase mo keteklii el uase ng techa er kemam a ourrot er tia kid el kebliil el ngar er ngii a klisichel el melutk er a mo rubak. E sel lekaikets sei kid el mondai e tobult el mo oltutakl. E sei kid a ta er a siokol, a ta er a ikel mesisiich el siokol el sebechir el ousbech er ngii a rurrot. E challenge er a action er a klobak el diak el melemalt. Se a kot el point el soak el dulii. Ongerung, aika el llach sel lsekum ng tuobed er a Olbiil er a Kelulau, e ng blechoel el outelii el bedul uchei. Se ng kora ngalek el sel lemechell, e ng chad el bedul, ng diak el sebechel mechell e uasei ng mle chad er a eliseb. A uldasu el mo, a llach el oltobed a Olbiil er a Kelulau a uaisei. Ng di kirel el oureor el bedul a ngar er a medad el taem. Diak bo lolecherakl a tekoi el mla mo merek. Me aike el case el medechel er chelecha el taem el ngar er a medal a kort, a diak el kirel a lsekum a ua tia kid el uldasu a mo llach, ng diak el kirel mo melemall aikei, me a lechub e bo lolemall a mla mo merek el ua tax er a kort. Ng di mle soak el meketakl aikei kid me ng Ng diak el kora mo er ngii a rraureng el kirel a kmo tiang ng ungil uldasu me a lechub e ng diak. Le ng dirrek el sebechel el mo uchul e ng ua el bo lak el sebeched el olterkeklii a uldasu el kirel tia kid el ta er a solution el kid a omdasu el uase ng ungil a dekedmeklii er a chelsel tia el conference. Okay, me ng uaisei, me alii a one er a proposed solution has nothing, a diak dosaod a siukang. Kede melisiich er sel klisichel kemiu el rubak er aika el belumiu el decide. E ng di kede mesa tellel a chad, me a lsekum ng mla er ngii a klou el chelebirukl, e ng sebechel el mo er a kort, e ng di le bo er a kort e ng kirel ungil medengelii er a chelsel a rengul el uasei a techellel a kmal kekerei el challenge a rubak. Ongerung, a bo lemitechut er a kerrekeriil e ng mo harau a delal a chad er a llach me a cost er a bitang. E sel ua longedei el uldasu a sei, ng diak el sebechel a udoud er a buai er a state, ng national, ng ker, el mo harau er a chad el kmo se ngii a kong rubak a lemlak el kengei er ngii sel klobak er sel beluu. Me ng tia el uldasu a diak dosaod a klisichel a rubak me a siukang me se te ua ta ourot me a dak bo desiseb er a each el kebliil me a lechub e ng blai. Kede mla di mesaod el uasei kede melisiich er a klisichir a rubak me sel delii a rubak e ng sei kid. E a chad el mo challenge er a rubak a kirel medengelii a rengul. Okay? Sei kid me kom kmal mesulang e kede mla ta over a 15 minutes me ng ulengit me ng bai sebeched el nguu a break e Reklai. Te kmal mesaul tirka el telolem el rubak me debesterir a klou el brotech. E kmal mlo mekaiald a cheldecheduch me a denguu eim el bung el ulengull e dolim a mekelekolt el ralm, bo lemeklou a rengud e dechous a chemeled, e ngike el kuk mo mengedecheduch er sel session 3 el kedmeklii e bo kuk dongil mei. Ng kmal di eim el bung e kede mo omuchel. A da kid a mo omuchel. E a me kid a mo melemolem e kemiu el rubak. Kede mo er sel session 3 el ngii a bebil er a meklou a ultutelel el tekoi el ungil a bo dechedecheduch el kirel. Kom omes a ikel babier, e kid a kmal ngeltengat. Ng ngar er ngii a ta er a ngeasek el redil. Ngkang a kuba tia el e bai er ngii, isel ngka el redil ng kmal ngar er a bab a skulel. Ngkang a olab a teblo el bachelor e oba master er ngii, e locha e ng melemolem er a skulel el melai er sel kot el ngar er a bab el degree, PhD. Kede kmal chemat er ngii, oldanges er ngii le ng te mekesai el chad er a Belau a ngar er a skuul el mo er seikid el dauch. Ngak me ak locha ta er tir. Ngkang a Madelsar Ngiraingas. Mla mo lluich el rak el oureor a ngar er ngii a kakerous el medal a ureor el bla lengar er ngii. Me ng dirrek el kmal klou a klaodengei er ngii me a duch er ngii. Me kede kmal ngeltengat a rubak el ngii a mo sebechel el rubekul Belau a mengemedaol er ngii el mei me ng kuk mo olengeseu er kid er a uldasu el kirel aika kid el bebil er a tekoi el ngii a mo omengedecheduch el mer kid er chelecha el sils. Me kulengit e Madelsar me bo mnguu a olekiungel. Me a ungil el sils, e Reklai, me a rubekul Belau. E di klut el mereng a sulem er tia el techall el kora di me ouchais a chisel a bebil er a ureor el mla mekedmokl er a beluu. E tia el session er ngak a momes er a program, ng ua ledu el uase ak mesaod er a tekoi er a youth. E kmal mera er ngii, e di kuchais el uase e a kot e bai introduce er ngak, ngak a soak el kedung el ngalek me ak kuchais el uase ak ngelekel a Jackson er a Ngiraingas me a Remeriang er a Tmetuchl. E dirrek el kmal soak el chad er a Beliliou. Ng di a kuchais el uaseng, aikaikid el 20 el rak el bla kureor, e mengedmokl aikaikid el tekoi er a kakerous el bedengel a, kede dmu el uaseng sector er a beluu er a Belau, e aikaikid a mle osengek me a experience er ngak, me ng diak dul uasek se mong er ngii, me ak di kmo el uaiseikid. Okay, tia kid a title er a presentation er ngak, aika kmal betok el tekoi er a Merikel el kora dmo el a belkul, e ak metitur el mesaod er ngii el tekoi er a Belau, ng di kmal moktek er ngak er chelecha el sils a di me mesaod el uasei, mekerang e oltirakl a siukang er kid el mo sebeched el omelemii tia el klechibelau er kid. E ngak a dirrek el ak ngelekir a beluu, e ngar er ngii ak ochederir a reteru el brothers, me a bek el bedengel a rechad er aika el kakerous el family er ngak, e dirrek el chedil. Me ng ak ngar tiang e melasem el ouchais aike el kora mla ak experience, e mo subes ak locha di repeat myself le ngak a merael el mechelaol e kora mla ngar. Okay, me de bo er a next. Me chelecha kede mo mesaod a aikaikid el tekoi el uaseng mekerang kid el chad er a Belau a sebeched el kudmeklii e mekerulii a ngalek el mo ungil chad er a Belau, e dirrek el sebechel el telor a rebek el chad er a beluulechad. E kumerang, e dirrek el kumdasu e ng oumerang a reklobak er a Belau er aika el mlo merek el meeting er kemiu el uasei ng kired el okiu a tekinged, el omelemii a tekinged, e dirrek el melisiich aika el cheldebechel me aika el klobak er a beluu, e merekong e omes er sel reksi er kid me a klechibelau er kid el tekoi er a Merikel e kede uase kede mle stewards er tia el beluu er a Belau. Tia kid el tekoi er a stewardship er chelecha el taem a kmal kora high er ngii, me ng betok a rechad a mesaod er ngii er a tekoi er a conservation. Ng di kumdasu kid el chad er a Belau a kmal kede olecholt er tia kid el tekoi er a ikel doruul er a bek el sils, me a ikel teleteled er a omengeriomel. Me ng di mle soak el ochotii tia el uasei, kid a blechoel el rechad a medengelekid el oltirakl tia kid el kora osengel a siukang er kid me a tia kid el okedmeklel a beluad, Kid a kmal kekerei el beluu, ng di domes er a beluulechad e ng kmal klou a contribution er kid el mo er a tekoi er a environmental protection me a conservation. E dirrek el a rechad a me oldingel er kid er tia el Belau, le te sorir tia el klebekelel Belau, me aika el kakerous el siukang er kid. Ng ngar er ngii a rechad er chelecha el taem el sorir el omais el mei el mo obengked el mo er a chei, me kede mesterir a rechad er a omenged el ngoititerir el tuobed, e te harau udoud, el meklou el udoud el sorir el melasem er tia kid el siukang er kid er a omenged. Me a rengar er ngii a mla dirrek el mei e sorir el mo er a mesei, e dirrek el mo meduch, e mo medengelii tia el tekoi er a ngar er a sers e ngar er a mesei. Dirrek el kede olterau er aika el chuodel beluu, er aika el kakerous el state, el er a klebekelel me aike el kmo el cheldecheduch el mengai er aika kid el kakerous el beluu. Me of course, aika el keled, chelechang ng blechoel sorir a rechad el mei e mengang a keled, el kmo ng kmal tokubets el ngodech a chesich er ngii. Me aika kid el kakerous el bedengel a keled. Me ng aika kid a dultuil er ngii me a siukang er kid, el kmal, el kid a kede uleltuil er a tia el environment er kid, e ng mle shape er a teletelel a klechibelau er kid, e dirrek el mle shape er kid el chad er Belau, e kid a mlo meduch el mengedmokl e mengeluolu er ngii. Me tia kmal reksi er kid el chad er Belau, tia el tekoi er a conservation a diak el beches el tekoi, me a omengedmeklel a beluu me a rechad, me ng diak el beches el tekoi el mei er a rechad er Belau. Komeng, ng mla mo auanai a computer me a next, next, next. Okay, me ak di meskid a kora di siasing er a rengeasek er chelecha el taem er a beluu er Belau. A kultuil er a, ng kora mlo telkib el meringel er ngak a melai a statistics er chelecha el taem, e ng di aika kid a kultuil er ngii, ngike el survey er a census er kid er a 2020, me a 2022 Palau Statistical Yearbook el oltobed er ngii a Ministry of Finance er a bek el rak, me tia kid el 2023 health assessment el loruul er ngii a rechad er a Ministry of Health, e dirrek el milkedmokl a survey er a Palau er a 2022 er a tia el ministry er a super ministry, tia el Division of Youth. Te kildmeklii a youth survey, e tia el International Organization for Migrants, el ngar er ngii a obis er tir tia el Belau, a dirrek el kildmeklii a survey er a last year, e mochu oltobed er sel report. Me ak mo omuchel e kora di meskid a bebil er a data, statistics. Next, please. El ngar er a statistical yearbook, el a tia el report a mlo odektak a kakerous el bedengel a report, me a survey, me a kakerous el chad er a beluu er Belau, e merekong e otobed aika kid el kakerous el statistics. Me tiang a ultuil er sel population er kid el 17,579. E ak mlo omes er tiang, le ng mle soak el omes el uasei ngera kora profile er a rechad er Belau el ngar er a skuul, el omelemii a skuul, e tuobed er a kakerous el grade er a chelsel a education er kid. Ng tia kid er chelechang. Domes er a resechal me a redil, e ng tia el population statistics a di omes er tirke el 25 a rekrir el mong. Me ng diak el sal youth, ng di kumdasu ng sebeched el ousbech er tiang e kora nguu a siasing er a status er a youth el merael mei el dirrek. So, a ildisir a resechal el mlo sebechir el tuobed er a college el oba 4-year degree er tir a 866, e a redil a 1,013. E a kuk di domes er a high school, e te mle betok a resechal, 601 a tilobed er a high school for 4 years, e a 404 a redil a tilobed. So, ng diak el sal bleketakl el mer ngak el uaseng te milkerang me aika kid el ochur, ng di ng sebechel meskid a kora siasing er a population er kid. El a kuk domes er a health assessment, tiang a ultuil er a rengalek el 18 years old el mong, e milkedmokl er se er a last year, e aikang a omes er a tekoi er a ua NCD. Me ng kakerous el bedengel a ker me a data el omes e merekong e otobedii tia kid el assessment. E mle 1,931 el chad a millai er tia kid el survey er se er a last year. So aika kmal a mekekerei el llechukl, ng di mle moktek er ngak a olecholt el mer kid el uasei, kid a ngar er ngii a issue er a substance abuse. E a domes aika el statistics, e tia el kot el graph a mesaod er a usbechelel a marijuana. E a domes er tirke el ngalek el 18 el mo 24 a rekrir, ng 41 percent er tir a dilu el uase te ousbech er tia el kar. E a kuk domes er a omelim el rrom, e domes er tirke el ngalek el 18 to 24 a rekrir, ng 34 percent er tir a melim a rrom, e dilu el uase te ngar te ousbech er ngii er a chelsel a klengar er tir. E a kuk denguu el mo er a resechal me a redil, ng 38 percent er a resechal a ngar tia kid el omelim el rrom, e a redil a di 19 percent. E a kuk bo domes aika kid el ngak a kmal mle soak el omes el uasei ng ua ngera a ildisel a suicide, e ak medengei el uasei tia kmal sensitive el topic. Ng di kumdasu e se kmal ngar er ngii a louchais er ngii er kid a desa sei kid el ochur. Engdi tia el report a ultuil er tirke kid el di mekesai el chad el kiei er aike el obliil, me tiang a kmal kekerei aike el ochur el ocholt el uasei ng mle ua ngera a uldesuir a rechad el mo sorir el commit a suicide, me tiang a kot el klou el percentage er ngii a tirke el 18 el mo 24 a rekrir. E diak el louchais, e a resechal a kmal klou er tirke el milengai er tia el survey. E a kuk di domes er a ua mental health, e ng mesaod a depression by age, e ng tirke el ngalek el 18 el mo 24 a rekrir, e ng 6.7 percent er tirke el milai er tia el survey a ouchais el uase te mo depressed. E a 4 percent er tir, 4.7 a resechal, e a bai 5.9 percent a redil. So ng telkib el klou depression er a redil a kuk domes er tia el report, e de kuk mo omes er sel tekoi er a anxiety, tia sel kede kora mo ngar e stress, a kora metitur el mesaod er ngii, ng di tia kid el anxiety by age, a kot el betok el 10 percent er tirke el milai er tia el survey el 18 to 24 a rekrir a experience a anxiety, e a betok er tir a redil er a resechal. E merekong e domes er aika el statistics er a rechad el ulemdasu el mo melemall er tir, el di tir el melemall er tir, e ng kmal klou er tir a mla medesuii, e ng di dimlak el kedmeklii me a lechub e ng dimlak el rellii. Me ng mla er ngii a uldesuir el mo melemall er tir, me a lechub e te mo osiik a rolel el mo merek a klengar er tir. So ng di mle soak el meskid aika kid el health statistics el kora ochotii a mental health me a substance abuse data er kid er a chelecha el taem. E a uchul me ak milai er aikei, se er a kumes er sel Palau National Youth Policy, e tirkang a omesind el di mle ngalek el 13 el mo 24 a rekrir a milai er tia el survey. E sel momes er tiang e te kmu el uasei, aike el top three problems el tir a chelebangel er ngii er chelecha el taem a kot a drug and alcohol abuse, a ongerung a mental health, e a ongedei a ta el ngesonges aike el techall el sebechir el kora mo oureor me a lechub e te ngar er ngii a lekedmeklir a beluu. E dirrek el sel chimong a financial challenges, meringel a rolel a udoud. E a kuk se er a loker tir el uasei, sel momdasu el uasei ng te rua techa tirke el kmal kora tokubets el experience aike kid el top three issues, e te uasei te rengalek el mengai er a single parent household, e a ongerung a tirke el ngalek el ngar er ngii a disability er tir, e a ongedei tirke el ngalek el low income. And then a ongeuang, ak di soak el dulii tiang le tia kora di merael el mo klou el tekoi, tia kid el LGBT. Tirke el ngalek el kora identify el uaisei kid. Top three, engdi tia kid a kora mlo interesting er ngak a le ng sel kuk toker tir el uasei ngera aike el kmal tokubets el klungioliu, ng klisichiu, e te uasei 76% er tir a kmo el uasei kemam a kmal medengei a siukang me a klechibelau er kemam. E a 71% a uasei aki kmal motivated, ng somam el oureor e ouedikel. E sel ongedei a uasei te kmal medengei a teletael er a chelsel a beluu me aike el bek el ngar er ngii el issue er a ngklel er a chelsel a beluu. Me sel domes aikang e ng kora mo soad el lmuut el oker tir el uasei aikang, komi ngera sel momdasu er ngii me a uchul me komdasu el uasei kom kmal tokubets el medengei a siukang er kemiu. El chad e kuk omes er sei kid el IOM survey, e tiang a di mle uchelel a kot el ker, ngar er ngii a lomdasu er ngii el uasei a redil a, bo er a next. Kome ngak a mla obes e ngak a renguk a kumet er tiang e ng next. Next. No, back. Back. Stay kid. So, tia el survey a oker tir el uasei ngera me a redil, a rengalek er a skuul el redil a blechoel ngar er a bab a teng er tir me a lechub e te kmal tokubets el ungil er a skuul, a betok er tir a dilu el uasei le resechal a di milil. Ongerung, e te uasei a buai me a rechad er a blimam a klou sel expectation er tir a ki mo meduch er a skuul. E sel ongedei a uasei a redil a di tokubets el mellomes a rengrir a resechal. Next. Tiang a uasei, e a loker tir el uasei ng mekerang e improve er tia kid el uasei a resechal a redil a kmal el meduch er a skuul er a resechal, e te uasei 72% a uasei ng kirel mo er ngii a mentors me a role models el mo sebechir el identify er tir e merekong mo mesuub er tir me a lechub e te mesuub a teletael el ungil blekeradel. E aike el mle tai el teblong a uasei ng kirir a re parents me a beluu el mo olengeseu e mengedmokl a tekoi er a beluu me ng sebechir el participate el obengterir. E sel ongedei a uasei ng kirir a resensei el mo meduch el omes aike kid el cheliterir a resechal, e merekong e osiik aike el strategies el mo sumechokl aikei. Next. Me ng aike kid aike el kora statistics er a mle soak el olecholt er kemiu, I'm sure ng ngar er ngii a betok el kired el mo omes el kmal mo ungil. Engdi aike kid a kora di mle soak el omes el ng se er a mla ta el ki mengedecheduch kemam me a rengalek er aika el kakerous el agency, e mla er ngii a chimo el ngalek el kmal mle obdingel tia el kerir el ngar tiang. E ng uasei, As a youth leader for my community, I kept asking myself, why does it feel like we have to remind our traditional leaders why we matter? Why do our identities feel like they're no longer ours, but something we have to work for? Why is money a deciding factor for a title? Should it not be love or honor? Doing right by other people regardless of the price tag? So ng di mle soak el odersii tia kid el question el mo er kemiu el klobak, e le ng tiang a ak mlo metitur el mesaod er ngii. E a kumdasu e kemiu tia el omdasu er ngii el dirrek, ng di tiang ngka a ngeask el ua klungel a klou el ngelekek el kmal dilii tiang, e kmal kora mle emotional a loker er ngii. Me tia klou a ultutelel el mo er ngii, e a kumdasu e te betok a rengalek a oker tia kid el ker. E di mle soak el ochotii tia el siasing e le ng ak blechoel el orrenges er a rengalek el uasei, sel dobengterir a rechad er a ngodech el beluu, e te kmal ousemeriar er kid. Le tirka youth champions er kemam er a tia el chad el kngar er ngii el One Reef, e te mlo, ambassador er a Merikel a mle invite er tir el mo omengur er a blil. Me kemam el meklou el chad a dengchokl er sei, e tir a kmal ngar tia el tebel el chelebangel er a ambassador, e ngii a kmal merael a cheldecheduch. Me te kora, te kmal mlo ungil a rengrir tirka el ngalek el uase tir a mle priority er ngka el kmal ngar er a bab el chad, e kmal oker a betok el ungil ker el rirellterir el kmal mo proud el chad er Belau. So, ak di mle soak el ochotii sei, e dirrek el ochotii tia kid el kora kekerei el tia el logo er kemam er a Youth Forum el ki moruul er ngii er a kind of every 2 years. E tia el ker el ngar tia el omdasu er ngii tirka kid el chad a uasei, what kind of ancestor do you want to be? Me ng tia el ker a oker tir el uasei sel morael e mriid er tia el beluulechad, ngera el legacy el soam el mecherei er tiang el bla mkedmeklii el kirir a rechad er a beluu me tia el beluam. Me sei kid a ki mo obang el bek el forum a ki ousbech er ngii el omsiu er a cheldecheduch er tirka el ngalek. Sel kerir ngike el ngalek a uchul me ng mlo uaisei, le ki milsaod er tia kid el domes er ngii el ng kora teblo el teletael a remurt er a chelsel a beluu er a Belau er chelecha el taem. E merekong e ng kmal ocheuidel. Me a rengalek me kid, kede dirk melasem el omdasu e osiik er sel mo sebeched el sumecheklii, me ng sebeched el chad er chelecha el taem el oltirakl er a beluulechad, e dirrek el melemolem el chad er Belau. Me aika kid a tia klilengir a ta er a sechelik er a Tarita Home, e ng millasem el meruul er tiang e ngak a kora mlei me ak lmuut el dochel. Di domes er a siukang er kid, aika el bla ksuub, me aike el kumes er aika el kakerous el hong. E ng blechoel a rechad er Belau kid a omdasu er a rebek el chad. E sel dolekoi er ngii el tekoi er a Merikel, it's the collective well-being er a rebek el chad. Me ng diak a ngak, ng kid, e merekong e tia kid el tekoi er a reciprocity a dirkak bo kmeduch el mesaod er ngii, di ng tekoi el uase kede meruul el mong e mei. E ng kelteketel a taem er a irechar el mei el douaisei kid el mo lmuut er tia el environment er kid me kede ousbech er tia el tekoi. Me ng kmal kmo el tekoi el ngar er a chelsel tia el omengeriomel el siukang er kid. E tia kid el omelengmes, of course, e sel uaseng rewards, inclusivity and generosity, kede meruul el mo er a rebebil er a rechad, e diak a cheloit. E merekong e ng kmal ultuil, klou er ngii a ultuil er a klaumerang er kid el mo er a others el chad. Me ng a ta er a ki mulsaod er ngii a uasei, kemam el kora mekekerei el chad me aika el forum, e te uasei, a rechad er a irechar a mle mekedung. Me sel lengiltii a tirke el ourrot a medengei e ngerechelir, me sel lengiltii a mo melai er a dui, e te mla kudmeklii e me bing a chad el mo sebechel ngar tia el deruchall, e merekong kede nguu el me, kede mecherei, le kede oumerang el uasei ng sebechel kudmeklii a ngerechelel. E a rebek el chad a kede mle kaodengei el uaisei me ng alta ng mla er ngii a mle ngodech a uldesuel, ng di kede mle mekedung me ng diak a domtok, kede medengelii a basio er kid. E mla er ngii a teletelel a cheldecheduch el mo sebeched el decide el uase kede mo mekerang, a rubekul aika el beluu a mo mekerang. E sel lotobedii a tekingel a Rubak, e kid el rokui a oltirakl er ngii le kede mle mekedung. E a kuk domes er tia el bitang, e ng diak el sal soak el uase ng Western or capitalistic, ng di ng uaisei. Ng klou er ngii a ngak me a kede osiik a rolel a udoud e kede mo compete el kired el osiik a rolel a resources el mo sebeched el kiei e melemolem a klechad er kid. Me ng naturally e ka kora rullid el mo competitive. E sei kid el kmal klou el tekoi el uase individual freedoms and right, ak kmal milsang er a ksensei er a Mindszenty. E ng ngar er ngii sel uldesuir a rengalek er chelecha el taem el uasei kede oltirakl a llechul a ngebard el ngar er ngii ikel freedoms and rights er kid, me te mla mo meruul a tekoi el kora ngodech. Ng mo diak el ongull er a remeklou el chad, me a diak el omdasu a uchei er a lotobed a tekingir, le te omdasu el uase ng ngar er ngii a llemeltir el kmu ikel sorir e meruul a sorir. Me aikang a kmal conflict er a kuk aikel values er kid er a rechad er Belau. Me sel bla bo el uaisei kid e ng kede kora mo mechelaol, ng diak dodengei el uase ng sebeched el trust er a rechad el mo er aika el deruchall, te kmal omdasu er kid, me a rebek el chad, me a klungiolir a rebek el chad, me mo diak de trust er a rechad. E ng blechoel klou a kora ouedikelreng er a chelekirir a rechad el ngar er a deruchall me a moktek er tir me aikel loruul. Me sei kid a uchul me kede kora blechoel a uanai. Next. Oh, so komeng, brother, next, sulang. Aika kid, komeng, aika kid a mle kirel el chemolt e ngak a mesaod aikei. Me kede omes, ng kmal ngar er ngii a klekakerous er aika el teblo el tekoi el ngar er ngii er a chelsel a beluu er chelecha el taem. Me ng kired el omdasu el uase ng mekerang e ak medengei el uase kom locha mla medesuii tiang e kmal meringel el oureor el kirel, e kede ousbech a balance. E se kmal meringel el tekoi, e kid a dirk el mesuub el uase ng mekera sebeched el mo er sei kid ia. Next. So tia kid a sel mengai er sei, sel aikel kot el tekoi el kulsaod. E kid a kuk mer tia kid el uase ng mekera aika el klechibelau er kid me aika el dodengei. Ngera klekakerous er ngii me aike el beches el mla dubech er chelecha el taem. E sebeched el mesaod a science. Ngak a uasei, kemiu el rokui el ngar tiang, me a rebetok er tirke el mla er a irechar a scientist. Kuk dimlak a babilngiu, dimlak moluches, ng di kom mle medengelii a beluu me a teletelel a klechad er a beluu. So sel domes a klekakerous er a traditional ways, el aika el siukang er kid, a klechibelau er kid a ngar tia er bab. E a kuk beches el teletael a ngar tia er eou. E a domes e sel lsekum kede recognize a knowledge er a traditional knowledge er kid, kemiu el chad er a beluu me tirke el rubak me tirke el semong er a kakerous el bedengel a tekoi, kemiu tirke el kmu el uase tia kid a lodengelii ngkang, e mla subii, e diak a belkul bo dosiik a stamp er a mungker el uase tiang a tekoi. Le kom mla kongei er ngii. Engdi kuk te nguu el mei er a tekoi er chelecha el taem, me a kirel a chad el tuobed er a skuul, e me a sebechel el mesaod a tekoi el kong medengei el tekoi. Engdi me ng kirel ngar er ngii a degree er ngii me a bek el bedengel a approval er a mungker el mlei. E a kuk domes er a connection er kid el mo er aika el environment er kid. Kid a chelechang kede blechoel orrenges a ridge to reef, ecosystem based management, community based fisheries. Ng kakerous el bedengel a tekoi el mla duubech, e a udoud a okiuellel el mei el omeskid el ko kede mo tolsisechakl er kid el mo meduch el meruul aikang. Kid a di mla omdasu a tekoi el dimlak a domes a daob e kuk di omes er a daob. A rechad el omes er a daob a dirrek el omtab a ngar er a beluu el melemall er a daob. E dirrek el omdasu er a rechad el kiei er tia el beluu me a ngikel el ngar er a daob. Me ng kmal, kede ulemes er ngii el rokir a uchei er a bo doruul a tekoi. E chelecha el taem, ng omesuub er a mungker el mei el kmo el uasei a okeburs a diak el kired el mo merutech. Me ng mla mo llach el diak el sebeched el melemot me a keburs. E a rubekuk er a Irrai a di omondai er ngak el te uasei a irechar e kemam a mengetmokl aika el keburs. Aika kid el mla merael el tuobed el mo er a Ngeaur. So, ng blechoel, te di mei a scientist el di 3 months, 1 year, e kuk merael. Me ng diak lesa tia el cherrengelel tia el tekoi. Me a lechub te di omes er a ngikel, me a lechub ng kuk kakerous el bedengel a charm, e merael. So, ng kmal ngodech, e kid a, ng ukai ngak a mlukeroul el mo dekengei el obengkel a demak. Me aki kmal mlukeroul el uasei, aika el dellomel me a nature a diak dolemall, ng mekull. E kired el kakull el mo ngemei er tia el tekoi er aika el kerrekar me a charm me a ngii el rokui. Kede di kuk di melai aike el sebeched. E a kuk bo dousbech a evidence based knowledge, e tiang a uasei, kemiu el kora mo medengei el uasei ng uaisei. Okay, well, ngka el chad er a omenged a mle chad er a omenged el mla mo all his life, e medengelii tia el daob me tia el kerreker el ngar er ngii me tia el beluu el omaoch el mei me a mekerang. Me ng omes e omtab, ng dimlak loluches. E merekong e te adjust er tir el mo er aike el kakerous el mlengodech er aike el taem. Chelechang e kede ousbech a science el uasei, ng kired el kudmeklii a omesuub el di ua tia kid, engdi next year el bo er ngii a typhoon e climate change me a ngerang klel me a ngerang klel, ng mla mo auanai. Aike el ulemes er a last year me a chelecha el year. And then a teleteled a dongeluolu aika el dodengei, kede milengedecheduch, dimlak doluches. Me aika el dodengei el tekoi a mle okedeldaol, e diak el sebechel a kuk di ngii di el chad el mo medengelii. E mla er ngii tirke el dodengterir el uase te kuk kmal chad er a omenged me te medengelii tia kid el teletelel a omenged. Me a lechub e te medengelii a teletelel a dousers er a kmo ngerang klel. E a kuk te nguu er a chelecha el taem, ng kirel menga er a hong, ng kirel meluches, e kirel ngar er ngii a rechad el mei e kuk uasei, oi, kemam a scientist, el five el scientist, e ki mla oiuii tiang, e ki omdasu el uase ng merang, me ng mla mo ungil. Engdi kid a mla kiei, omes, omtab, e mengar me er ngii. Me kede kiei e mo medengei aika kid el tekoi, e sel lorael el mo taem, Ng ngar er ngii sel tekoi el tirke el silubii el nguldelid. E ng mo siukang er kid el kede mla mo medengei el uase tia oureor me kede melemolem el meruul er ngii el uaisei. Le kom dilung. Period. Next. So, ak di soak el ochotii tia kid el omesuub el milkedmokl er a 2013. Ngka kid el redil a mle er a Belau me ng kiei el ta el rak e milsuub a tekoi er a nationalism, identity er kid, me a relationship er ngii el mo er a education me a rengeasek. E tia el omesuub a ng ulemes el uasei, ng mekerang a leadership er a beluu er a Belau a promote er a cultural pride el okiu a ikel politics el merael er chelechang, el uldimukl er a ikel rokui el kora mla dubech el tekoi er a chelsel a beluu. Me ng uasei, a rechad, a rengeasek er a Belau er sel taem, tirke el lulsuub er tir, te kmal klou el development er tir a mengai er a delongelel a ikal external influences, cell phone, education er kid, e dirrek el mengai er tia kid el siukang er kid el dirk dolemolem el practice er ngii. E dirrek el ng kmo el uasei, a rechad er a Belau a mo er ngii sel tension, ng kora auanai sel uasei, kede chad er a Belau, e dirrek el chad er a beluulechad. Ng ngar er ngii a ikel kora mo auanai er a uldesuir. Le ikal teblo el tekoi a merael er a chelsel a beluu, me te osiik a rolel el uasei ng mekerang e ki bo modengelii a identity er kemam. So, tia kora kmal complicated el research er ngka el redil, e ng di kmal kora ulechotii a teletelel a influence er a ikrel Belau el mei er a development er a rengeasek er a beluu er a Belau. So tiang a ikel el dilung er a conclusion er tia el research er ngii a uasei, ng ngar er ngii a klekakerous er a ikal traditional values er kid, tirke el meklou el chad me a remuteling er a beluu a olisechakl er kid, me a ikel omes er a, let's say, TV, me a lorrenges er a internet, rasio, me ng mo auanai a rolel a meklou el chad, me a ikel kuk lomes er a ikrel Belau. E sel ongerung, ng uasei, sel lsekum a rengalek er Belau a mo participate e reklai mo ousubes er a ua soldau er a Merikel, ka kmal exception, ka dimlak temall er sei. Ng di le ko sel lebo el soldau me a lechub e te tuobed el mo er a skuul e le mei, e ng mla mo meringel er tir a understand er a ikal siukang er Belau. Me tia el klechibelau er kid. E a kuk example er tirka el ngelekek. Bara next, oi. Ngka kid el ngar er a klisichek, ngka kekerei, 24 a rekil, e dirk tilobed er a last year el mlo melai er a civil engineering, hydro engineering degree er ngii. Ngka kid el ngalek a kuk kmal mlo soal el tekoi a tekoi er a skuul. Engdi ngka el klou er ngii, telkib el ngodech. Ngkang a part a ikel statistics er a omelim el rrom me a omelokl el marijuana me aike kid el omilil. Engdi ak kmal mlo proud er ngii le ng mlo sebechel el ngar er a voyage ngii me a Cesario el mo er a Saibal e mei. Dirkak a ta el ngar er ngii, dirkak a ta el lebo er a skuul el kirel. Ng di mle soal el obengterir tirka el chedal el ulebengkel a Cesario. Me a kumdasu a oukerdeu me ng kmal liluut el oker er ngii el uasei, ke kmal sure ng sebechem el mong? Le kid a medengei se ngar er ngii a rechad el mla mo er a ikel omerael e diak lluut el mei. Me ngkang a mirrael el mong e kmal mle sebechel e a Cesario a kmal mlo proud er ngii el dirrek. Sechal buik. Ng di ngka el ngelekek a lekong miltik, she found herself. Se er a lebo er tia el omerael e le mei, e ng mlo medengei el uase ngak a chad er ker, e ngera belkul tia el chad er Belau e chad, le demal a chad er a mens er sel beluu er a Saibal. Ng kmal kora mlo proud, e mlo telkib el chelellakl a rengul. Le ngkang ngike el kot el kora mle confused el ngelekek, el kora diak lodengelii a basio er ngii, e metitur el chad er Belau, e redil er Belau. Ng di chelecha kumes er ngii ng merael el mo medengelii tia kid el tekoi. Next. Ngka kid el osisiu el redil a kildmeklii a ta er a babier er se er a 2017. Mle interview er a tedei el redil, tirka tilobed el mo er a Ngebard, e merekong e lmuut el mei er Belau el mekei. A chimo er tir a Hana, e ngkang a ouchais a kora story er ngii er a lekiei er a cheroid, e ng soal independent. E merekong e lesang e ng diak lomdasu er ngii el ngelekel a demal, ngelekel a delal, me a lechub e ng kirel meet a expectations er a mong tang. E a Diana a dirrek el mlei, e blechoel mei, e kuk merael el mo er a Hawaii, e ng di ngka a omais el mong e mei. Me ng uasei sel ta el kbong e kmei, ng kirek el adjust, e kmal meringel er ngak. E a Dilumang a dirrek el mlong e mei, e ngka a kmal mle chetil a ngklel, a uchul e ng ngodech a ngklel er tirka el terung, ng di ngiltang a dimlak a ngklel tekoi er a Merikel, ng oungakl er Belau, ng di ngka el redil a mla change aika el ngakl. Me ng kmal mle chetil a ngklel er a lekekerei, le rechad a diak el sebechir el dulii, e merekong e mei er Belau e kmal mlo meringel er ngii a melasem el mo participate er aika el siukang er Belau. Le diak el ngerang, ka momes er tirka el tedei, tirka di diak el bechiil. Te mlo ngmai a skulir el mei e diak el bechiil, me ng kmal ngodech a expectation el mo er tir me a teletael el tir a ngar er a chelsel. Ngka el Dilumang a soak el kuk di melemolem el ouchais a chisel el kirel tia el babier. Ngkang a lekong milechell er Belau, e merekong e ng merael el mo er a Merikel el obengkel a delal, e a ochedal a mle kiei el obengkel a demal. E merekong se er a bo el seven a rekil, e ng liluut el mei er Belau, e a demal me a delal a mo diak el bechiil. E a demal, tirka a mlo er a kort. Me a demal a ngiluu a full custody er tirka el ngalek, ngii me a ochedal. E a mle part er a condition er a kort a uasei, tirka el ngalek a diak el sebechir el mengedecheduch e omes er a rechedal a delal, di mle teru el chad a mle sebechir, grandpa me a grandma, e merekong. Me ngka el Dilumang a mle kiei er Belau el obengkel a demal, e merekong e ngar er a skuul er a Sebadong el mo fifth grade. E ngka a kmal ouchais el uasei se er a el ngar er a skuul er a Sebadong, sel taem e te dirk merisu a ngered el olab a sob, a lsekum e ke melekoi a tekoi er Belau. And then ng kuk mo er mei, e a demal a kmal strict, diak el soal a lolekoi a tekoi er a Merikel. Me te kuk di mo chokl a lobes el mo melekoi a tekoi er a Merikel. Ng sebeched el uasei ngka el demerir a mle single parent, e. Ngka el Dilumang a melebedebek er a lekekerei, ng omes er a demal me silek a uniform, meruul a kelir, mo merad er tir a skuul, e mengedmokl er tir. Me se er a letobed er a fifth grade, me ng mle ungil a teng er a Dilumang. Me ng odureklii el mo er a Guam, el mo er a skuul. Te mla er a skuul, ngii a mla er a skuul er a Guam, e a ochedal a kiei er Belau. E merekong e te mong, e mo er a Guam, e mechar a Hawaii el mo er a high school, e di omais el mer Belau er a bek el summer me a break. Me el mong e ng mechar a college, e mo oungalek. Teru el ngerekel. E ng uase ak melemolem el ngar er a skuul, e merekong, e sel tobed, e ak lmuut el mo er Belau, le ak mla mo medengei el uase ng sebechek el mei er ngii. Le rechad er a blil ngka el ngalek a kmal mlo doubt er ngii le ngkang a dirk uchelel a skuul e ngii a mo dioll er a ketengel. Me te uase, ka diak el sebechem. And then ng mo er ngii a ongerung. E a demal a rengelekel a chad er aika el mekekerei el iungs. Me te kmal mle doubt er ngii, e ngii a se ng diak, el ak kmal diak bechitetir a rengelekek er Belau, ak di obterir, e di ngak el omekerreu er tir, e merekong e tuobed er a skuul el lmuut el mei. Me se er a lemei, e ng ulemdasu el uase ngak a mla achieve a klou el tekoi el ng, first of all, ng mle chedil e chedam, e obterir a rengelekel, e tuobed er a skuul el kmal ngar er bab a skuul el ngii el dilumang. E a lebo er Belau, ng mlo meringel er ngii a osiik a ureor. Le demal, me a delal, me a rechad er a blil. El mo, el mong e ng mocha kudmokl a mekekerei el ureor e mocha siik a ungil urerel. E a rechad er a blil a chetirir a lengar er a siukang, le ng dimlak el bechiil. Ngka kmal miltemall a rengul, me ngka kid el meluches er tia el babilngel, ngka kid el ngalek a meluches el uase ngka el redil a dilumang a kmal ngodech er tirka el terung, le ng kmal soal teloi e ngar er a siukang, e a rechad er a blirir a blil a chetil. Me ng ua el mle feel el uase ngka diak el ngalek er Belau, diak el redil er Belau, diak a starus er ngii. So, ak di ouchais er sei kid el story le kumdasu ng se er a lechesii tiang el omdasu er a klengar er ngka el ngalek, ngar er Belau e tuobed e lemei, me ngkang a melekoi a tekoi er a Merikel, e mesuub a tekoi er a Merikel, milsuub er a SDA el uasei, te rua techa president er a beluu er a Merikel, from the independence er a Merikel el mo lmuut er sel taem. E a lorael el mo er a college, ngka diak lodengei el uase ng ngar er ngii a president er kid me a olbiil er kid me a ngerang klel. So, ngka kmal confused, betok a problem er ngii er chelechang. Le ng kora mo diak lodengelii a basio er ngii, ng kora lost el bebil er a taem. E a uchul ak medengei le tia story er ngak. So ak kmal understand er a remekekerei el chad er chelecha el taem, sel ledu er ngak el uase teacher, ng kora diak kudengei el uase ak mekerang, e ak assign er tir a subelir el kirir el mesuub a tia civics, me ng kired el mesuub a democracy, e kired el mesuub a government. E ngak a okor, e change er ngii el uase ke mo er sel kotem, e mo medengterir tirke el rokui el klobak er sel beluu, me a kldorolir, me aike el tokubets el kora siukang er kemiu, e merekong e present el mo er a class. Te mengiremerum, mengiremerum, e sel bo lemerek el rullii, te kmal proud. E ak uasei, ke dirrek el ochotii a chimo el sechal me a chimo el redil el ngar er ngii a contribution er ngii el mo er a beluu me a lechub e ng beluu er Belau. E sel bo losiik aika kid el reksir a rechederir, mo mechas a rengrir el uase, le kemam a ngar er ngii a bla lekedmeklii a rechad er a blimam el mer tia el beluulechad. Next. So, a kuk, kome ng kmal kemanget el cheldechedechak, ng di hale di kluut el ouchais a chisel tia master's thesis er a Kiblas er a Soal a Daob. Ng ta er a ngeleked, ng director er a Bureau of Cultural and Historic Preservation er chelecha el taem. E ng lilechesii er se er a 2010, e ngka el Kiblas a milsaod er a, ng ulemes el uase tia el education system er Belau ng kora ua ngera condition er ngii. E ko me Alexi kira. Me a ungil a thesis er a Kiblas, le ng omes el uase tia el education system el dousbech er ngii er a beluu er a Belau, ng ngar er ngii a mengitechut er tia el klechibelau er kid. So her findings, teblo el findings, ng uasei, Western education often marginalizes a klechibelau, a Belau. Me ng aika el dosuub er a chelsel a classroom er chelecha el taem, ng mo rullid el mo diak a domes, e diak a domtab a kuk reksi er kid me aike el ngar er ngii er kid er a beluu er a Belau. E sel ongerung a uasei, a lsekum ng kirel klou a ultutelel a rengalek, a rengeasek el osuub aika el siukang er kid me a reksi er kid, me te mo proud e mo mesisiich el ngalek a bo lemeklou el chad. E ng dirrek el milengedecheduch er a bebil er a rechad er Belau er sel taem, e kora interview er tir, e aika kid a bebil er a comment el milengai. Ngka el chimo er a mechas a uasei, a lsekum kemiu el rubak, ng diak el sebechir el mo kmak e merekong e olengeseu e mengedecheduch er tirka el buik, el kot tirka el rubak a uasei, ng diak, kemam a mla retire, kiram el blo lengull. Me ngka el mechas a uasei, sang, ng di kia reng el buai. E a chimong a uasei, ng kired el lmuut el mo ua kid er a irechar el kede community. Ng uasei, we're not even neighbors anymore if we use the American definition of a neighbor. We don't help each other, respect each other, we don't support each other. Ngka el chimo er a mechas a uasei, a lsekum ng soad el mo ungil chad er a buai, ngera el subject me a lechub ngera el skuul a debo er ngii el mo meduch el chad er a buai? Me a ungil ker. E ngka el chimo er a mechas a uasei, a oderuchel a kot el klou a ultutelel. E ngak a kmal medengelii sei, le ngak a uchul me ak kora mlo meduch el sebechek el di ngak el meruul a bek el bedengel a tekoi. Le kmlukeroul er a Guam el obengterir tirka el ngelekir a rebebil er a demak. Dimlak el ngesonges er a ta 10 el chad el ngar tia el blai er a bek el taem. E ngak a kot el klou el grandchild. Me ak mekiis e kudmeklak e set a kelir e tuobed el mo er a skuul e mei e ngar er ngii a ngerechelek el mo kebesengei. Me ngak a dimlak kora join a kakerous el kora sports e ngerang klel. E ak di milengeremrum er sel taem, ng di chelechang ak kmal mereng a sulel a delak el mechas, me ak kmal meduch el sebechek el meruul a kall e mengetmokl er a blai e a rechad a sebechir el ousbech er ngak a kumdasu. So, sei kid el tekoi er a oderuchel a kot el klou a ultutelel, e kede kora mla mo melengmes er a rengalek, me ng diak el soad el oldurech er tir, me a lechub e kede spoil er tir. Ng ukai. So, ngka el Kiblas a uasei, el chelecha el taem a recommendation er ngii, ng kirel ngar er ngii, kede mo prioritize a reksi er Belau, Palauan history, culture, natural science and language er a skuul. Diak a di el 1 year el language. Me a diak a di el one semester el domdasu a kede ngar er a science e mesuub a tekoi er aika el rois er a California. Ng diak a rois er kid el uaikei. Ngera me ng diak a dosuub el kirel a Ngerdok Lake me aika kid el kakerous el ngar er ngii er kid. El a tia kid el ongeru el tekoi el ulekoi er ngii a Kiblas a kmal klou a ultutelel. El chelecha el taem e kede merael el mesang a klou el problem er a rengalek el mla They've lost their sense of identity. Diak a lodengei el uasei ng kirir el mekerang, ng kirir el ua ngerang, ng sorir el part er a kmo ngerang ngklel, e diak, me te osiik a identity er tir, me a lebebil e kede mesterir tirka el chedad el lousubong el mla mo omeltemetelengel a chad el ng kora style er chelecha el taem. A lsoam el olecholt er kau me ousaker. So, ng diak de blame er tir, le ng tia kid, ng kede melasem el balance aikang e osiik a rolel. E sel kmal mle soak el part er a thesis er a Kiblas a mesaod er a deleuill. Sei a kot el klou a ultutelel er a beluu er a Belau. Our relationship with each other, our relationship with nature, and our relationship to ourselves. Kede medengelii a rengud, kede medengei el uase kede dechor er a ngerang, e ouedikel, e mengedecheduch. A Reklai a ta el kulengedecheduch er ngii ng uase a rechad er a Belau a di ngar er ngii a belkul a rokui el tekoi el ulekoi, me a rokui el ureor. Every movement and every word a mle intentional er a irechar. E aika kid el relationships a kmal klou a ultutelel el ngar er ngii a rechad el cheloit, te feel el uase ng dikea el part er a kmo ngerang. Next. Next. E ngak a soak el olecholt er tiang e le ng tia kid el siasing el ngar er a belngel er a eungel. Tiang a siasing er a Melekeok. Mlo er ngii a techellek el mo oldingel er a Reklai me a rechad er a Melekeok el te millach a uais er a Ngerdok. Ak mera el mlo impressed, ng ko el ta el bo lungil a renguk el smiich a renguk el chad er a Belau in a long time er a kisterir. Te mekekerei el ngalek el mo meklou el chad, tir el rokui el chad er a beluu a tilobed el mei, me ke mo mes e ki mo kmak el rokui, me ng ngar er ngii a rechad el ngar er a chelsel tia el omoachel el oltobed a uais, e kuk pass el, pass el, pass el mei e ki mo mengoit. Dimlak el meringel el ureor, ng bai kmal mle fun. E aki chedecheduch er a delongelam, e kau story, e oungelakel. So aika kid el relationships a klou a ultutelel el ngar er ngii a desuub, me ng ngar er ngii a denguu er ngii. E sel ta er a tekingel a Kiblas a uase identity in practice. A dolemolem el chad er a Belau ng kired el meruul er ngii er a bek el sils, er a bek el taem. E ngii a mo mesisiich sel identity er kid el chad er a Belau. Me tirke el, tirka el ngalek er chelechang, kirir el orrenges, e omes, e mengang, e omdasu el chad er a Belau. E sebeched el meruul er ngii el oltirakl er aikang. Next slide, please. Ng okiu a cheldecheduch, aikang a recommendation er a Kiblas. Cheldecheduch. E merekong, ngoititerir a remeklou el chad me tirke el semong er a kakerous el tekoi el mei, de mo kldibel e kaingeseu el meruul a project. E merekong e melisiich aika el cheldebechel, e tir a sebechir el omsiul e olsisechakl e olengeseu el develop er a rengeleked. Le irechar a kumdasu e kemiu el chad di medengei, ak mla oiuii e a rechad a ouchais er ngak el uasei, education a mle start er a blai, e te tuobed el mo er a cheldebechel, e kuk suub a bebil, e tuobed el mo chad er a buai, el mo er a ikel kakerous el tekoi el tir a kirir el meruul er ngii. Me a cheldebechel a kot el klou a ultutelel, e ak kmal melasem el olengeseu er a kakerous el cheldebechel er a beluu er a Belau, ng di ng meringel er a rechad a oureor, e aikang a di volunteer. So we have conflicts el kired, challenges el kired el omes. Ng di ikeikid el tekoi er a ureor el beluu a kot el mle soak, le ng kede mo kldibel el rokui, e kasoes, e omengur, e milil, e kaustori, e ng mle techall el sebeched el mo kaodengei a rechad er a chimo el beluu. Chelechang kora di dersta el ngar er ngii a ikeikid. E tia ikid el tekoi el uase kede mle mekedung, seikid a le kede mle kaodengei er a teletelel a dekei el kaubltikerreng e kaingeseu. Me a rechad a mle meduch el navigate er a society er kid. Chelechang ocheuid el ng teblo el tekoi a ngar er a chelsel a beluu er chelechang, me a rengeleked a kora diak lodengei el uase te mo bedul ker. Next. So tia di kulecholt er ngii, ng mla mekedmokl a omesuub el kirel tiang. Tia el tekoi er a cheldecheduch a kot el klou a ultutelel er a development er a chad. Ng olsisechakl aika el ngar er ngii a olai er ngii, el dolai er ngii. E merekong e a rechad a mo proud el medengei a history er tir. Te dirrek el mo meduch el teloi er a rechad. E merekong e sebechir el ousbech er seikid el tekoi er a cheldecheduch el mo meduch el mo meklou a rengrir, e meduch el mengedecheduch a lekesib a rengul a chad, ng diak a di el kaiuiong. And then a kuk domdasu er a sel intellectual side, ng olengeseu er a tekoi er a memory, me a critical thinking, communication skills, te mo creative, le aika a dongai er a Belau el bebil, me te mo creative a rechad el omechob aika el telengtengil aika el cheldecheduch. E merekong e mo meduch el problem solve. Te mo sebechir el kaingeseu el mo ngii el omdasu el uaseng mekerang e semecheklii a kora klou el problem el dechelebangel er ngii er chelecha el taem. So, kid a kakerous a bedengel a, next. Kakerous el bedengel a cheldecheduch el dokiu ngii el mengedecheduch a reksi er kid me a kakerous el tekoi el soad el melemolem. So tia kid language in practice, tia el tekoi el uasei, a ngakl, ngak a kot el mle chetik a ngklek, ng diak a ngodech el ngklek, ng di Madelsar. E ng di se er a kbo er a college, e ak kudengei el uasei tia el Belau a mera el tokubets el beluu, ak mera el mlo proud el diak a ngodech el ngklek. Le ng te omes er ngii er a babier, e sel chisngekl a ltak kora medal a chad er a Huriping, e ng di te medengei el uasei ak ngalek er a Hmungker. So naming is really important. E ngak a mlo mistake, ng dimlak besterir a ngklir a rengelekek. E ng di dirrek el basio a kot el klou a ultutelel. Next. Me aika kid el tekoi er a Belau, a ta er a taem a ngelekek a mle uasei, Mam, sebechem el olengeseu er ngak er tia el Palauan, e ng omes e tia ngklel a dellomel. Ng uasei ng sebechem el ochotii er ngak, sebechem el ochotii er ngak me ak mo medengelii, e diak er a beluu er Oreor. Me ng mlo diak el sebechek el ochotii er ngii, me ngka diak lomtab er ngii. E tia kid a recently a kmal mle klou el tekoi er a naming. Aki rirellii a youth camp er a rechad er a omenged, e a Diakon Adol Demei a mo dengchokl el obengkek, mem next. Dengchokl el obengkek e merekong e ki rullii tia el map el ousbech aika el ngklel a daob, aika el kakerous el bedengel a daob. Me ak uasei ng tia ng diak a map er a Hmungker el ngar er ngii el sebeched el ousbech er ngii, e lak el ngak a meruul er tiang el kmetitur. Ng di tia kid a ki mle end up el ousbech er ngii. Next. So, tia kid a Kiblas, me ngke kid el Rachna, aika el omesuub el bla er ngii, me a experience er ngak er a skuul el sensei, e meruul a bek el bedengel a tekoi, aika kid a kmal klou a ultutelel. Kired el reinforce a Palauan culture, el okiu a tekinged. E merekong e osiseb a ikel dodengei el kirel a beluulechad er aika el dolisechakl er a rengeleked. E merekong e involve er tir er a bek el bedengel a activity. Tia kid a ungil example er a mla blend a siukang me tiang a workbook er a skuul el milkedmokl er a foundation er a family er a Remengesau, el tia kmal ungil buk, olta el kisang e kmal practical. Sebechir el ousbech er ngii er a classroom. E ng mesaod aika el tekoi er a siukang me a kakerous el teletael er a beluu er a Belau, e a rengalek a sebechir el menguiu e merekong e meruul a activity er tir. Ng mla mo kired el lmuut el meruul a bebil er aikang. E tia kid a di last, a last, e tia kid sel buk. Next. Tiang a di mle soak el ouchais e ng tilobed, ng mo tuobed er a August. Tia National Geographic Kids, e te rirellii a story er a Meduriptal. E merekong e a chimo er a ngeleked ngka kid el Sachi Jones a milluches er tia el cheldecheduch, e a Elsei Tellei a Ulu Arts. Me tia mo tuobed er a August, e tiang a sel donguiu er ngii ng uasei, a Reklai a bla el quote er ngii er tiang el uasei, "We believe it's our responsibility to care for and sustainably use our natural resources for future generations." E a kuk Ibedul a dilu el uasei, "As caretakers of our environment, we must respect it and remember that we are all connected." E tia el buk a uasei tia el story, tia el cheldecheduch a olisechakl er kid el mo sebeched el mengeriom er a beluu, e di melai ikel dousbech, e mengedmokl er a remechuodel. So, ak di mo er sei kid, e kom kmal mesulang, e ak kmal mlo kemanget el mengedecheduch. E sekum ng ngar er ngii a ker. Ng kmal mesaul a Madelsar a lengar er ngii a ker, e ng sebeched el oker er a uchei er a doreng a sulel e kuk bo lenguu a kingellel. Ngera ngklel? A kerir a rubak a uase sel chimo er a tekoi er a Merikel el blo mdelii el LGB, ngera, LGB, o, kam kora mo smodii me. Kmal dimlak el kirek el mo mesaod er ngii. Chelechang e ng tiang a Me ak dulii el rokir. Lesbian, bisexual, gay, transgender. A kmal bleketakl, a kmal mesaul a Madelsar me de ultumes a klou el brotech. A ng mla meskid sel kuk osengel el okiu a kakerous el omesuub, sel osenged el kirir a rengeasek er a Belau me a osengir a rengeasek el kuk kirel a klebelau er tir. Me ng kmal mesaul a Madelsar e bo denguu a, kede mla telkib el orrir a temed e ng di ng locha di mo ungil. Me di bo denguu a 15 el bung el ulengull, mo er a mekekerei el blai me a remelim a mekelekolt, sel kumekedong e de mei e ng ngar er ngii sel last el session. Ng di medechel a eru el bung e kede mo omuchel. Me kid a mo omuchel. Me chelecha el taem e kede mo er sel session 4. Me kede mo olengit er a ta er a ngeasek el chad, ngkang a program manager er sel PNMS, Palau National Marine Sanctuary, a klou a duch er ngii er a urerel, osisiu el taem e ng secretary er sel cheldebechel er a rebekel Oreor, Sons of Surior. Me kede mo olengit er a King Malsol Sam, me ng me nguu a olekiungel. Sulang e MC, e kmal ungil el ta sils el mo er a rebek el chad. Ungil el ta sils e Reklai, me a bek el klobak el kldibel er chelecha el ta sils. Tia kmal klou el chetengakl el ongit er a klobak el mle el mo sebechek el ngar er ngii a techellek e present aika el kuk tekoi er a lukel a klengar, me sel kuk teletelel a siukang er kid, me a traditional value system er kid el kuk kirel a tekoi er a lukel a klengar, me se ng mekerang a dongeluolu er tia el lukel a klengar er kid er a chelsel tia el klebokel el beluu er a Belau, me a Kreos, e uchul me ng blechoel successful aike kid el programs er kid el kid a manage er a tekoi er a conservation me a management er a tekoi er a environment. Me a title er tia el presentation er ngak a tekoi er a Merikel, ng uase bringing back our traditional value system to safeguard our natural heritage. Sel mo ongingil sei a kmo uase, recognize a traditional security, el kmo ng dirrek el part er a food security, me a economic security, me a dirrek el national security. Soak el osichii sel e ng kede blechoel mesaod a tekoi er a ua food security, me a lechub e kede mesaod a tekoi er a economic security, el oba sel kora mentality er a government el kmo se aika el tekoi a kakeakl. Di sel kuk mo mes a tekoi er a traditional system er kid er a klebelau me a klechibelau, e aika di dmak el rokui. Ng diak doliakl el kmo se a economy me a environment me a food security a kuk kakerous a effort el mo oltaut er ngii e ngii a mo sebechel el mo ungil merael. Bai kired el omes el kmo se ng cherrengelel el okiu a sel guidance me a ua le kora support er a klobak e ngii a sebechel el merael el omak sel bedul uchei. Ng soak el mo omuchel el kora di meskemiu tia el tekoi el tilobed er a hong er ngka kid el chad el domodonib me se ng Kenneth Brower. Ngka a mle kiei er a Belau er se er a early 1970s. E mla er ngii a techellel el omes aike el ulerir a rua Robert Owen, me a rua ngka kid el Eriuang Demei Otobed, me ngike el lak cheleuid e ng sebeched el kmo se ng mle kot el conservation officer er a beluu er a Belau, el Jan Kotze, tirka a ulureor er sel building er a entomology. E ngka el chad a mla er ngii a techellel el oureor el obengterir tirka kid el chad e tia kid a ua el kora mle observation er ngii me mle soak el kuk nguu el mei e share er ngii er a mederir kemiu el klobak. Ngkang a dilu el kmo uase, I believed and still do that the dumbest thing the Micronesian people could do at this late stage in the history of the West would be to westernize, to modernize. For if Micronesians and the rest of us are smart, the old ways, somewhat modified, will shortly become the new. Ak millasem el mo leuid er tia el mo tekoi er a Belau, me ng tiang a uase ak melemolem el oumerang el kmo a kot el cheleuid el tekoi el sebechir a rechad er a Micronesia el rullii el ultuil er a klemengetel a history er a rechimerikel a rullid el mo ua tir. Le ulekum me a rechad er a Micronesia me a rebek el chad a mellomes a rengrir, e a ulekdubs me a uldelid el omeruul a telkib el mengodech, sei a beches el teletael. Ng kora telkib el omosiroi el tekoi er a renguk e ng di ng chelecha el taem e kede kora ua bla bo de advance, ng di kede olengesonges er a tekoi er a food security. E a ta er a klebesei e kid a mle self-sufficient el beluu. Dimlak dultuil er a kall er a ikrel Belau me a lechub e ng goods e ng services el ngar er a ikrel Belau el mei, e mle sebeched el survive. Mla er ngii a kelir a rebek el chad, mla er ngii a delengcheklir a rebek el chad, e mla er ngii a sel siukang el dultirakl er ngii el ua el mle sebechel el kora dodai er a ikel klengar er a rebek el chad er a delengcheklir a bek el sils. Dimlak lultuil er a kabelment, mle ultuil er a klobak, e mle sebechel el mesemechokl. A ongerung, e ng mle sebeched el ousbech er a conservation, el ua a dul kmo uaseng kede mengeriomel, le kede mo ousbech er ngii. Ng diak kede ousbech er sel uldasu er a ikel meklou el beluu el kmo uasei kede mengeriomel, el ua doliakl a tekoi er a wilderness me a lechub e kede meliakl a protected areas el kmo uasei ke ng kuk di oriomel e ng ngar er ngii a charm er ngii, di kid a kuk ileakl el diak de ua dobengkel a ikakid el charm me a dellomel el kiei. Kid a kumerang el kmo uasei sel concept er kid er a tekoi er a conservation a sustainable use, kede mengeriomel e kid el ousbech er ngii. Me dirrek el ngar er ngii a blo kumes er ngii el uasei, sel traditional marine tenure system er kid, me a usbechel tia el tekoi er a bul. Aikakid a ua el omeruul el uchul me ng mle mesisiich a tekoi er a conservation me a sustainable use er a tekoi er aika el lukel a klengar er kid er a irechar el mei. Aike kid a ua el bla lsebeched el kmo el uasei ng mla er ngii er a irechar. E omes er sel tekoi er a food security. Ka bo er a, ome, sel next slide. Tia kid. E le sel domes a tekoi er a food security, ng mla er ngii a one er a tirka a milsuub er a sel concept er a food security er a beluu er a Belau er se er a 1995. A ngklel tirka el chad a Robert Bishop me a Van Wijmen. Tirka a rirellii a Food Security in Palau, a Situation Analysis er se er a June er a 1995. E mlo metik el kmo el uasei a sel uldesuir a rechad er a Belau me tirke el chad el kuk mla er ngii a techellir el mo interview er tir el kirel a tekoi er a food security, a lomdasu el kmo el uasei tiang a kora safe el omngai a kall me aikang el kmal osiseb er a chelsel, e ng sebechel el kldmokl el ngar er a chelsel tia el safe el meketeket el taem. Ng dimlak el concept er a beluu er a Belau a kmo el uasei ng kirel ngar er ngii a food security er kid. Bo domes er sel belkul a tekoi er a food security er chelecha el taem er a United Nations, ng ngar er ngii a four el telengtengil. A kot a food availability, sebechel el kall el ngar er ngii er a chelsel a beluu, me a daob, me a ikrel a beluu el me soiseb. Ongerung a food access. Sebeched el kmo el uasei, for example, a rechad er a Beliliou a ngar er ngii a llemeltir el kuk mo er sel blil a chaol a lsekum ng kora mo ta er a rebesul a tekoi er a omenged, me te kuk ngmai a odimir sel basio, sei a food access. Ongedei a sel tekoi er a sel uasei a kall a ungil er a bedenged e clean. E sel ongeuang a kmo uasei ng di ngar er ngii er a bek el taem. Sei a definition er a food security el kumerang el kmo uasei ng mle ultuil er ngii tirka kid el scientist, e mengetmokl er tia el hong e mlo metik el kmo uasei ng diak de sal kmal understand er tia el tekoi el food security, le a mera er ngii tia el traditional value system er kid, tia a built in er ngii a tekoi er a food security. Me tia el tekoi er a bul me a tekoi er a omengeriomel, a sei a domes er ngii er a bek el sils e oumerang el kmo uasei ng enough a ngikel, ng enough a rodech, ng ngar er ngii a chutem el sebeched el melai me a dellomel er ngii, el enough er a rebek el chad er a bek el sils. Sei a ua bla el belkul a food security er a kuk concept er kid el ultuil er a traditional value system er kid. E lak domak sel bedul uchei, me kede mla mo medengei el kmo el uasei, mla mo klou a overfishing, mla mo meklou a chert, mla mo meklou a mesir a chert, mla mo betok a dongu er a chert, er a tekoi er a omenged me a fish finder me a bek bedengel a klekedall me ng kmal mla mo klou a omeliul a ngikel er a tia el debel a beluu er a Belau. Mla mo klou a pollution, e dirrek el mla mo er ngii a tekoi er a climate change el kuk beches el chelebangeled. Ongerung e kede mla soiseb er a tekoi er a cash economy. Mla mo meringel er kid a melai a ikel kora gift er a rechedad a lsekum ng ngar er ngii a chemang, ng ketat e te kmal mei omeskid. E kede kora mla mo meruul el accept a ikal gift, le kede mla mo medengei el kmo uasei a leme e klekangkodang, e ng sebechel a ua el ketat el oterul e ng locha ngar er a 75 dollar. Instead er a bai nguu el meskid el di tada. Me ng kora kede sebeched el kmo el uasei sei kid el cash economy a mla mo oltitech er sei kid el tekoi er a traditional value system er kid. Ongedei, e ng mla mo meringel er kid a mengideb er a cheldebechel er a ikal chelsel a ikal beluu. Kede mla mo medengei el kmo uasei a rechad a di mla mo harau a bills. Ng mla mo er ngii a olengil a dengki, me a olengil a ralm, me a olengil a bek bedengel a tekoi er a services me a ikel goods el meleliuekl er a beluu er a Belau. Me ng mla mo meringel er kid a sel dotobedii a okedong, kemiu el klobak, sel mo tobedii a okedong el mo er a rechad el kmo uasei ng ngar er ngii a uriul beluu. E a rechad a dirrek el mo melechesuar el kmo uasei mekerang a ta ng ngar er ngii a kora sesei el kall el sebeched el kuk mong e kede, a bedere kede kmal mei kuk mo oker er a delengchokl. Dirrek el sebeched el kmo uasei ng mla mo ngesonges a tekoi el beluu. Ng kora ua el ngar er ngii sei kid el erosion er sei kid el system er chelecha el taem. E sel one a dirrek el soak el mo mechisi tiang el example, el kede ko milsaod er a se a tutau el mei er chelechang e ng ngar er ngii a milsaod a ika kid el kakerous el mondai er a dui el olab el mo er a kerrekeriil, me a ika kid el kmo uasei te mo betok el chad a ko mondai el kmo uasei ng techang a meluch er a dui, e te ua techang a ourot, me a techang a kldorolel el techang. Kmal specific el example el sebechek el kuk ngak a mo mechisi, e tiang a doumerang el kmo uasei ng ngar er ngii er a bek bedengel a state. E ngak a di mo olecholt er a di ua el example, sel mle klobak er a beluu er a Oreor a ultutii a bul el mo er a Jellyfish Lake. E a osisiu el taem e a state government er a beluu er a Oreor a mtekengisei el obang a TRO. Me ng ua el kora ngar er ngii a sel sebeched el kmo ua sei ng real example er sel conflict er a traditional value system me tia el Western government system. Kom medengei el kmo se ng dirk mlo merek sel ongeuang el National Environment Symposium, e betok a ker el kmo ua sei mekerang a dosemechokl aika kid el tekoi er a lukel a klengar, alta ng okiu a tekoi er a science, a lechub e ng okiu a tekoi er a traditional knowledge. A buik a chad a mle keynote speaker er sel Fourth National Environment Symposium, e dilu el kmo sei kede liueklii Belau e medouchii er a rebai. E dirrek el kmo ua sei a klou el ureor a mekedmokl sel debetok el chelungel er ngii. Ng kora mo uaisei el dilu a Mad el Sar el kmo ua sei kmal mlo ungil a rengul er se er a lebo er a Ngerdok e milsterir tirke el bek el bedengir a rechad el mlo me te mle sebechir el longoktii sel ouchais el ngar er a chelsel a Ngerdok. Ng kora mo lotkii sei kid sel kuk tia kid el tekingel a buik a chad. A President Surangel Whipps Junior a dirrek el dilu el kmo ua sei a usbechel a bul a melemolem el effective el system er a tekoi er a management er a environment me a natural resource er a irechar el mei er chelechang. A dirrek el kmal tilobed er sel National Environment Symposium er a ikel bek el panel el mlo present a ua sei ng kired el melemolem el dmak el oureor. Ng kirel mo ngar er ngii a ua el crossover er a teletelel a EQPB a loureor el obengkel a tekoi er a custom el tir a monitor a ikel bek el bedengel a chemicals el kuk me soiseb er a beluu er a Belau. Kirel a tekoi er a solid waste el dirrek el ulsiseb er a chelsel a ikel ureor. Me ng sebeched el kora omes er tia el tekoi er a klobak el kmo ua sei kom omes er a cherrengelel a siasing er a sel chelebengelel a beluu, e mengedmokl er ngii el diak msal kmal meleakl er ngii el kmo ua sei ng tekoi er a environment, ng tekoi er a EQPB, ng tekoi er a custom, ng tekoi er a solid waste management, ng tekoi er a fisheries. Aika di mo uldekiar. Me ng sebeched el kmo ua sei aike el chelebengelel a beluu er a Belau er a kuk di tekoi er a environment a diak a one el solution el sebeched el kmo ua sei kede nguu el mo sumechekl tiang. Ng di ng sebeched el kmo ua sei ng betok a rarael el bo dokiu ngii e ng sebeched el mesumechokl. Me a kot e ng sebeched el kmo ua sei sel uchelel a bakes er a uchetemel a llach er a beluu er a Belau a ngar er ngii sel ngar er a chelsel el kmo ua sei, we renew our dedication to preserve and enhance our traditional heritage. Komeng. Sebechem el change er sel slide. Kom look. Next slide. Next. Oh, here, here. Yes. Go back. Yes. Me ng tia el part er a sel uchelel a bakes el soak el di mlo mechisir tiang a uasei, we renew our dedication to preserve and enhance our traditional heritage, our national identity, and our respect for peace, freedom, and justice for all mankind. Oidel sel mo tekoi er a Belau a kmo se, me aki lmuut el mo melisiich a di mla ngar er ngii el uldesuam el mo mecheliu e omekeroul a dikesam er a rechuodel me a klebelau er kemam me a omengull er a rengmam el kirel a budech me a ilmokl me a llemalt el mo er a rokui el chad er a beluulechad. Ng sebeched el kmo se ng go back el mo er seikid el uchetemel a llach er a beluu er a Belau, e ng delal me er a chelsel sel kmo el uasei, a traditional value system er kid a kirel el part er tia el governance structure er kid, in order for us el mera el sebeched el omak se bedul uchei, el make sure el kmo el uasei a lukel a klengar me aike el rokui el kuk mekreos el charm me a dellomel er a temel me a debel a beluu er a Belau a mera el sebeched el ousbech el mo lmuut er a rengeleked me a rengeleked me a rengelekel a rengeleked er a ngar er a uchei el taem. A bo domes a ongerung. Next slide. Sel ongerung e ng sebeched el kmo se aika el teletelel aika el kabelment er ngii el mla mechederodel er a state me a national. A domes er a state e ng ngar er ngii a uchetemel a llach, aike el state constitution el mla mad er a chelsel a ngerchelel a klobak el alta te ngar er a chelsel aike el olbiil er aike el state legislature me a lechub te advisory council, ng di ng bleketakl a moktek er ngii el ngar er a chelsel sei. A kumdasu a dirrek el sebeched el mo omes er ngii a uasei, A lsekum a uldasu me a moktek a kmo el uasei a klobak a melemolem el ngar er ngii a chimal me a role er ngii er a sel ngerechelel er sei kid el omengederedel. E ngerang a next step er sei kid el kuk mla mechederoder er a chelsel a uchetemel a llach? Ng ngar er ngii a kedmekill el mo sebechel el ua el ultuil er ngii a klobak el ngar er a chelsel aika kid el kakerous el amt e kmo el uasei aika kid a kuk ngar er a chelam er a chelsel? Sel ongedei a debo er a national level, e ng ngar er ngii a Council of Chiefs. Tirkang a advice er a president er a tekoi er a traditional laws me a customs me a kuk relationship er ngii el mo er a uchetemel a llach er a beluu er a Belau. Me ng kmal ungil ulsiseb er a chelsel a uchetemel a llach. A bo domes aika el sils er a government er kid er a national, me a obis er a president, me a Supreme Court, me a Olbiil er a Kelulau, e ngera sel ngar er a sel belngel aike el sils? Ng bai. Sel bo domes aike el banderang er aika el bek el beluu, e ng dirrek el sebeched el kmo el uasei ng ngar er ngii a sel connection er a tekoi er a traditional value system me a lechub e ng culture el ngar er a chelsel a each er aike el banderang er aika el bek el state. Ng di sel kuk tesiseb el mo er a chelsel aika el policy, me a lechub e ng llach, me a lechub e ng regulation, e sei a mo olengesonges. Ngera el llach me a lechub e ng policy, me a lechub e ng regulation, me a lechub e ng procedures, el ikel kuk sebeched el mo oltaut er a tekoi er a management, a ua el translate aika kid el tekoi er a traditional value system er a chelsel a constitution er a national me aika el state, el mo er a chelsel a ultutelel er a bek el sils. Ng sebeched el omes er a one er a example er sel Palau Protected Areas Network. El kmal mle ungil a omelechesel me ng te ngiluu sel provision el osisiu sel regulation el kmo el uasei a llach el kirel a one er a basio el kuk bla ltibir el kmo uasei ng conservation area, e ng sebechel ultuil er a bul er a klobak er sel beluu, e ng modars el mo part er sel Protected Areas Network, e ng tuobed a udoud me a technical support er a national government el mong, el mo olengeseu er tir el kudmeklii a management plan er tir, el mo mechelii a management me a lechub e ng okedmeklel sel basio el udoud a rechad e mengedmokl er ngii er a bek el sils. Sei kid a ta er a kumerang el kmo se ng kmal ungil example er a sel ua el oidel tia el traditional knowledge me a siukang er a beluu er a Belau er sel traditional practice el mo er a everyday management. Ng ngar er ngii a kakerous el omesuub el mla mekedmokl, e ak di mo mesa aika kid el ua el eim el aika a kulusbech el kora part er tia el presentation, el dirrek el di mo omelekl a osisiu el tekoi. A kot e ng sei kid el bla provide er a quotation er ngii el luluches er ngii kid el Kenneth Brower er a 1974. Ongeru e ng ngar er ngii sel Words of the Lagoon el luluches er ngii a Bob Johannes er se er a 1981. Ongedei e ng ngar er ngii sel tekoi er a food security el luluches er ngii a Bishop er a 1995. E ng ngar er ngii a ikel tool el soak el kora lmuut el mo soiseb el mo er a chelsel. El ngar er ngii sel a ikel mla mekedmokl el State of the Environment Reports, me ng ngar er ngii sel National Biodiversity Strategic Action Plan. Sel debo domes er sel State of the Environment Report el milekedmokl er se er a 1994, er a se er a ldirk ngka el mle kot el entomologist er kid er a beluu er a Belau er a Rechiuang, Demei Otobed a kildmeklii. E ng uase, while present government policies me a tia el National Master Development Plan a mo dongchii el kmo el uasei ng klou a belkul a lsekum a economic development me a tekoi er a environment a kirel ta el merael e ungil a coordination er ngii, e ng se ta er a kedmekill el ultuil er a omesuub el kuk kildmeklii a Demei Otobed me ngka kid el Iosefa Maiaba. Ongeru el dirrek el bla cite er ngii tia el omesuub, ng dirrek el mlo ousbech a tekingel a Bob Johannes e kmo el uasei ng dirrek el mlo metik el kmo sel ua el omelengmes me a omengull er a tekoi er a traditional laws, er a tekoi er a omengereomel me a usbechel a tekoi er a omenged me a kerker, a merael mo mechitechut. Ng ulusbech er a example er a chad el ulebtechem, e mlo taut er a llach el okiu a Western laws, e ua el mlengubet. E ng di ngkang a mlo kmo el uasei ulekum me ngera me ng te mlo mals er ngii el okiu a bul, e ng dimlak el mengubet. Le a mle ua el ulusbech er ngii ngike el chad el uasei ng milengubet er sei kid el ua el kora mlo tutakl er ngii a kmo se ng dimlak a olengchelel tia el conservation area. Me ng mlo er a kort e e mlo not guilty. Ng di ulekum ng te mlo oltaut er a, te mlo mals er ngii el okiu a bul, e a lemla er ngii me a lemlak a ikel olengchelel tia el conservation area, me ngike el chad a di ulebals. A ongedei el dirrek el blo lsait er ngii a kmo el uasei, mlo metik el kmo ng kmal mesisiich tia el traditional governing structure, me sel system er ngii el sel kuk osengel a lomes er ngii sel taem. Within the Western government system, sel lomes er ngii er a kuk chelsel tia el ngar er ngii el government er chelecha el taem, a diak el sal kmal bleketakl. Me ngkang a tia el omesuub a mlo kmo el uasei, kired el mo ungil el omes el kmo uasei mekerang a dosemechokl er tia el tekoi er a siukang, me a otutel a traditional value system er kid, er a chelsel tia el merael mo mesisiich el tekoi er a Western government system. Sel bo domes aika el kldei el tekoi el tilobed er tia kid el omesuub er a 1995, e ng sebeched el kmo uasei, a 1994. E ng sebeched el kmo uasei aikang a dirk osisiu el issue el dechelebangel er chelecha el sils. Ng ngar er ngii a lmuut el tuu er a State of Environment Report el tilobed er a 2017 me a 2019. Sel kuk domes a tekoi er a science, e ng sebeched el kmo uasei aika kid el report a kuk mlo start el olecholt a data, el olecholt el kmo uasei ng ua ngerang a siasing er a tekoi er a fish stocks, a tekngel a ngikel, me a tekoi er a habitats a ua aika el chelemelled me a keburs, me a oreomel, me a omuachel, me a quality er a lemed, me ng mlo sebeched el start el omes aika kid el kakerous el telengtengil a omesuub el ouchais er kid el kmo el uasei, ng merael mo ungil, ng merael mo mekngit, ng merael mo mekesai a ngikel, ng merael mo betok. Aika kid a mlo sebeched el start el omes el belkul a kmo uasei a science a ua el lolemolem el lomakes el bedul uchei el kirel a tekoi er a uasei mekerang a lousbech aika el research el inform a management. A ta er a tilobed er aika kid el three el omesuub er a State of the Environment Report a melekoi er a osisiu el tekoi. Ng kirel melemolem, kede melemolem el osiik a rolel e melisiich er tia el traditional value system er kid. Sel blo debetik er ngii el okiu aika kid el kakerous el omesuub el uldimukl er tia kid el National Biodiversity Strategic Action Plan a kmo el uasei, aika el plans me a strategies, mo lmuut er aika el master plan er aika el national me aika el state. Aikang a daitai a ngar er a 5 years, 10 years, 20 years, 25 years, e ngii a mo sebeched el start el omes a redechel. E ng di kemiu a medengei el kmo el uasei aika el government administration, aikang a ngar er a 4 years cycle. E aika el plans a ngar er a 5 years or more. A di chimo el constant, a di chimo el diak el change er a chelsel tia kid el, aika el process a klobak. Me ng a uchul me ng mo blechoel olengesonges a tekoi er aika kid el management plan el betok el temir a rechad me a udoud a mo kakar er ngii er aika el state. A kmal ungil a urungulel a rechad er aika el state el kmo uasei aika kid a somam el mes. A lsekum aki oltolt aika el management plan er aika el conservation area er kemam er a chelechang el mo bedul a eim el rak. A sel kuk el change a administration, e aike el priorities a sebechel el change, ng ngar er ngii a techellel el change. Ng di a klobak a diak el change. Me ng sebeched el kmo el uasei aike el bebil er a redechel a ureor el mla mekedmokl el okiu a mle ultuil er aika kid el traditional value system er kid, a tekoi er a siukang er kid me a klebelau me a klechibelau, a sei kid el tekoi er a Protected Areas Network, tia el tekoi er a Rock Island Southern Oregon el mla mo World Heritage Site. Betok el semmong el chad er a ikrel Belau a mla mei el me mesuub a tekoi er a environment er a beluu er a Belau. Tiang a tokubets el kumdasu e ng chetengakl el mei er a beluu er a Belau le tirka scientist el mei e te mla mo medengei el uasei, ng diak el mei el me mesuub a science. Te mei el mo understand el kmo se sel traditional knowledge el ulusbech er ngii a rechad er a Belau el mengeluolu aika el lukel a klengar er tir a irechar el mei. Mekerang a bo dungil el ousbech er ngii el dirrek el help er kid el inform a management er aika el natural resources er kid er a kuk bebil er a beluu er a beluulechad. Model, se de kmo el uasei, a teletelel a otutel a traditional value system er kid el mo er a conservation me a environmental management, a model el sebechir a kakerous el beluu er a beluulechad el omes er ngii e mesuub er ngii. E sel mo ungil a tekoi er a Palau National Marine Sanctuary el sei kid el ngak a ngar er a chelsel el taem. Me ng soak el mo ouchais el kmo sei ng kuk A lsekum kede ousbech er tia kid el tekoi er a traditional leaders er tia el klobak er a beluu er a Belau el ua el dodai er kid el kirel a teletelel a osichel a teletelel a dongeluolu er tia el Palau National Marine Sanctuary, ng mekerang a bo doba sel traditional knowledge el oba el mo oltaut er sel bul el mla mechederoder. E a uchei er a percent e ng soak el ouchais er tia kid el dirrek el ta er a quotation er ngka kid el Bob Johannes, ngka kid a bo kora Ngirasibong el dengchokl er sei. Tia, se a Ngiraklang Malsol me a dirrek el Patricio Tae Mare Mao, lak a leuid er sei a teletelel a dolekoi er a ngklel. E ng di ngka el Bob Johannes a ta er a dirrek el tekingel er a hong el kidmeklii el omekedongii el kmo se traditional law of the sea a kmo, the destruction of the traditional marine tenure system will ultimately create more numerous and fundamental fisheries management problems than it solves. Ak milasem el oliuid er ngii el mo tekoi er a Belau, e kmo a telemellel a dongeluolu er a kerker el ultuil er a udelid me a ulekdubs el omeruul a bai mo uchul a betok el meringel a dosemechokl el tekoi er a omenged. Me ng belkul a kmo se ng diak domes el bedul a ikrel el mo siik el kmo se ng ngar er ngii a solution el me e mesemechokl aika el tekoi er a fisheries management me a lechub e ng conservation er a beluu er a Belau. Le ng kid tia er a doruul er ngii er a irechar el mei. Ng bai kired el osiik a rolel el kmo se mekerang a dolemolem el olisiich, el melisiich er tia kid el teletelel a bla dongeluolu aika el tekoi er a lukel a klengar el ultuil er aika kid el mla mekedmokl er a irechar el mei. Me sel tekoi er a Palau National Marine Sanctuary a omedengelii el uaseng milkedmokl el mo llach er se er a October 28 er a 2015. A former president a mla er sei me a klobak me te dirrek el mla er sei me a leadership er a House me a Senate. E ng ulekiu sei kid el llach, e a re scientist me a rekakerous el chad er a environment er a chelsel a beluu er a Belau me a ikrel Belau a mlo dmak e uasei, mekerang a bo domdasu el kmo sei kede mekerang a de manage er tia el ikrel a chelemoll. Le ng diak a kmal klamdengei er kid er a tekoi er a management er a ikrel a chelemoll. Di sel omdengul meremel, e ng kede medengei el kmo sei a traditional knowledge er kid a kmal ngar er ngii. Kede medengei el kmo uasei, sebeched el ultuil er a ikel mla klamdengei er a ruai a Ngiraklang me a Lsol me a rekakerous el rubak el mla mo meketeket el ngar er a kerker e ousbech aika kid el klamdengei el kuk ko mekrael a teletelel a dongeluolu e de manage aika el resource. Ng di sel debo er a ikrel a Ngeaur e ng mla remiid sei, mla mo diak sei kid. Me ng a science a ua blo el start el kora omes el kmo mekerang a dosiik a rolel e de make sure el kmo uasei a lsekum a urungulir a rechad er a Belau a kmo sei kede mo conserve er tia el ikrel a chelemoll, mekerang a bo doltaut er sei me a lechub e kede scale up aika el ureled er a remel me ng dirrek el mo apply el mo er a ikrel a chelemoll. E milkedmokl sel kot el ua el research strategy er a beluu er a Belau el kirel a tekoi er a offshore. Me ng kemiu a medengei el kmo sei a center er kid er a Palau International Coral Reef Center a diak el sal kmal meruul a research er a ikrel a Ngeaur. Ng di ng ulekiu tia kid el llach, e ng mlo er ngii a techall el sebeched el kmo sei kede kuk oureor el obengterir a partners er kid el uasei ngera el bedengel a omesuub a kired el mo oltaut, mo sebechel el help er kid el mo medengei el kmo sei ngerang a kired el ua dousbech el manage er tia el offshore el chelemoll, a ikrel a chelemoll el kmal klou e oberberek. Engdi ng dirrek el diak dobes el kmo uasei sel llach a dirrek el mla er ngii a bul el mo obengkel. Me a Ibedul me a Reklai a mla er sei el se er a lesaing er sel Palau National Marine Sanctuary el mo llach, e a bul a mlo isisii sei el kmo uasei tiang a dirrek el okiu a support er a klobak e ng selbechakl el basio. Me ng a beluulechad a mlo recognize me a lechub e te di lengchii el kmo uasei tiang a sebeched el kmo uasei ng ua el ketengel a otutel a bul me tia el traditional practice er kid er a tekoi er a management er a natural resources er kid er a ikrel a chelemoll. Me ng tiang a dirrek el kmal klou el chetengakl el kired el omes er ngii el kmo sei ngera el techall a sebeched el ousbech er ngii el diak di de advance me a lechub e ng diak di domes er ngii el kmo uasei techelled el kuk kora mei a beches el teletelel a omesuub er a science el mei me a beches el dongu. Dirrek el techelled el sebeched el melisiich er tia el traditional knowledge me a practice er kid er a tekoi er a management er a ikrel a chelemull. E diak, next slide. Ome ak di mo lobes aika el slide el ullek. E diak bo kulekoi aika el, diak bo kumes aikang, ng di aki dirrek el mlo mes aike el kakerous el kuk mla metibel er aike el meeting er a klobak el omais aike el kakerous el state. El uaseng a lsekum a sel mla metib a kmo el uasei a bul er a ikrel a chelemoll a ua tia kid a teletelel. E ng mekerang a bo doltuil er aike el kuk kora mla metib el tekingir a klobak el mo omes er a urerel tia kid el kuk beches el chelebengeled. Me aika kid a ua el bebil er aike el tilobed er aika el meeting er a klobak er aika el state a ki uasei ng diak ngar er ngii a sebeched el dechor er ngii e oureor el obengterir a re partners er kid el kuk uasei tia diak di el urungulel a Palau International Coral Reef Center, tia urungulel a beluu er a Belau me a klobak er a beluu er a Belau el ngar er ngii er a llach e ngar er ngii er a bul. Next slide. Me se er a March 19 er a 2024 e aki ua aki mlo er a Council of Chiefs a rubekul Belau, e odersii tia kid el ua longit el mo er tir el kmo el uasei bo el sebechemam el oureor el obengterir a obis er a rua Mad el Sar er a One Reef, me a obis er a rua Kiblas er a tele Bureau of Cultural and Historical Preservation Office, el ua aki bo mdevelop aika el cultural protocols el ua bo dousbech el omekrael a teletelel a research er a ikrel a chelemoll. Me ng diak di el science a mo discover a beches el charm me ng dellomel e ng basio, sel traditional knowledge me a practice a dirrek el sebeched el oba el ua el dobengkel tia el science el dirrek el omak sebedul uchei. Next slide. Dirrek el mla er ngii a techellam el meet el obengkel a House of Traditional Leaders er a beluu er Oreor er a uriul er sei. E dirrek el ua ki mengilu a klengeltengat er tir el kirel tia el ureor. Next slide. Me a dirrek el House of, I mean, Society of Historians, me aki dirrek el mla er ngii a techellam el meet er tir el kirel tia kid el ureor. E tiang a ua el beches el ureor me aki a uriul er tia el meeting er a klobak a ki melemolem el oureor el obengterir a rechad er a One Reef me a Bureau er a Cultural and Historical Preservation Office el melai a uldesuir a rebek el chad er a beluu el kirel tia kid el cultural protocols. Next slide. Aki dirrek el mlo meet el obengterir a tirka kid el bebil er a rechad el ngar tia el siasing el omes er ngii, dirrek el milai a uldesuir el uasei mekerang a bo domeob er tia el sel bek el research expedition me a lechub e ng research project el mei el me meruul a omesuub er a ikrel a chelemoll a mo oltaut er a ua ika kid el protocols er a bek el taem. E ng okiu tia kid el meeting, e ki bai mlo metik el kmo el uasei sel kombalii er a Belau Offshore Fisheries Incorporated, ta er a ikel two el kombalii er a omenged er a chelsel a beluu er a Belau er chelecha el taem el mengereel er a chelsel a tia el domestic fishing zone er a mengereel a ikel mangrove me a ikel meklou el ngikel. A already te mla duib a ngklel a two el ngikel el tekoi er a Belau. A kot e ng ngike el moonfish, ng ngar er ngii er kemiu a locha medengelii. Sel mo mesiring ngike kid el ngar er a left, a klitechetud er a tia el siasing. E a scientific name er ngii a Lampris guttatus. E a rechad er a Bofii a mla msa ngklel el Ngerbuil. Ngike el chimo er a ngikel a sickle pomfret, e a rechad er a Bofii a mla msa ngklel el kamang. Me ng tia kid a example er a sel ua lotutel sel cultural protocols el bo doltaut er ngii er a ika kid el tekoi er a research me a lechub e ng science el mo ngar er ngii er a ikrel a chelemoll. Sel debetik er a beches el ngikel me a lechub e ng dellomel. E ng sebeched el mo ousbech a ika kid el komeng el ua el klamdengei er kid el duluusbech el omengakl a ika el ngikel er a emel el dirrek el mo meruul a osisiu el tekoi er a ikrel a chelemoll. Taki, taki. E sel tirke el, di soak dirrek el nguu tia el techall el ouchais el kmo se ng ngar er ngii a re scientist el oba klou el diall er a omesuub el mei er a chelsel a October. El tirkang a ki mo oureor el obengterir er chelecha el taem e dirrek el mla er ngii a techellir el mo meet el obengterir a rechad er a obis er a president me a dirrek el rubekul Belau. tirka kid a ki mo oureor el obengterir el uase sel lemei, e ngii a mla mechedelod er tia el cultural protocol, ng di uchei er sei, e aki nguu el mei e dersir a medal a rubekul Belau me a rechad er a beluu, el nguu sel kengei er kemiu el kmo se tia kid a bo lousbech er ngii el oltaut aika kid el ureor er a ikrel a chelemoll er chelecha el mong. Tirka kid el chad a sel lemei e te mo oltaut er sei kid el ureor el obengterir a rebebil er a rengeleked. Me tirka kid el ngeleked a mo obengkel tia kid el expedition el mei er a October. Tirke el researchers a tirka di oureor er a Palau International Coral Reef Center, ngar er ngii a educators el Blodak Quichocho el principal er a skuul er a Ngcheangel, a Lechung Hideos a oureor er a PCC CRE, Imadet Tellei a oureor er a Palau International Coral Reef Center, ngii me a Lucy Dickey, me a dirrek el ngar er ngii a cultural liaison. Sei kid sel ua beches el telengtengil tiang, me ng sel ngii el mei er ngii kid a ua bo el cultural liaison er tiang, me a ngar er ngii tirke kid el ocean science interns. Tirka kid a ua bo lobengkel sei kid el expedition, el diak di el ngar er a tekoi er a science, te dirrek el mo olengeseu er kid er sei kid el ultutelel sel tekoi er a cultural protocol er tia el expedition. Next slide. E mada, ak di nguu el mo er sei kid, e soak el, aika kid a ikel kora ua el proposal er kemam el ngak el dirrek el diak di kdu el kmo uase ak ngar er a tekoi er a Palau International Coral Reef Center, ak dirrek el oltaut aika el tekoi el uase aika ng klou a belkul a doltaut aika el make sure el kmo uasei ng melemolem el omaks el bedul uchei aika el tekoi er a traditional value system er a beluu er a Belau. Lobengkel a science me ng diak el tia el tekoi er a siukang er kid, me a culture er kid, a diak el ua el rriid me a lechub e bo lokiu el llel a science. Le kid tia er a dolemolem el oeak, kede bai uliak uchei er a science er se er a lekot el mei er a scientist, e le te bai mla mo olechit er kid. Me ng tiang a ua ki mo oureor el obengterir tirke kid el scientist el kmo se bo el sebeched el mengeklii tia el expedition er a October el mo Libus Voyage. Tiang a, te klotraol a, aki mlo mes er sel hong er a tia el story er a Libus er a letobed er a Belau el mo er a Europe. E se el kmo se ngke a ua bla el kot el chad er a Belau el mlo mesang er a ikrel Belau. Tiang a, tia ua kngiluu er sel ua el tekingel a Ibedul er sel taem er a lulterekokl er a ngelekel el mo er a Captain Wilson a uchei er a letobed er a beluu er a Belau. Me ak di mo chuiuii, ak diak kuliuid er ngii mo tekoi er a Belau le klechad a bai mengai el tomellii. Ng di tia kid sel tilobed er sel hong. Tiang a kmo el uasei, I would wish you to inform Libu of all things which he ought to know and make him an Englishman. The subject of parting with my son I have frequently revolved. I am well aware that the distant countries he must go through, differing much from his own, may expose him to dangers as well as to diseases that are unknown to us here, in consequence of which he may die. I have prepared my thoughts to this. I know that death to all men is inevitable, and whether my son meets this event at Palau or elsewhere is immaterial. I am satisfied from what I have observed of the humanity of your character, that if he is sick, you will be kind to him, and should that happen, which your utmost care cannot prevent, let it not hinder you, or your brother, or your son, or any of your countrymen returning here. I shall receive you, or any of your people, in friendship, and rejoice to see you again. Me aika tekingel a Ibedul el mo er a Captain Wilson el olterekokl er a ngelekel er a Libu el mo er ngii, e a uriul er sei kid el sils er a November 12 er a 1783, e te tilobed er a Belau el mo er a Europe. E kemiu a medengei el kmo el uasei, ng mlong e kmal mle betok a lsuub, e kmal mle soal el lilukt el mei er a Belau el me olsisechakl el kmo sei aika kid a kuk bebil er a teletael el mle sebechek el kuk mo smooth er se er a kbo er a ikrel Belau, ng di ng mlo smecher a smallpox e a 5 years later e ng mlo smecher. E a sel last el slide a ua el kora di proposal er kemam, ngak el mo er a klobak, aika kid el ua el kora ng kuk milengai er a ultuil er a ikel kuk kosengam er a tekoi er a management me a tekoi er a environment me a conservation er a beluu er a Belau. E ng aika kid el 4 hour a soak el oldars el kuk mei er a medal a klobak er chelecha el sils. Me a kot, e ng formally integrate a cultural history me a traditional knowledge me a science el mo er a education system er a beluu er a Belau. El ousbech aike el hong er a Wak Kramer, me a Bob Johannes, Kenneth Brower, me a Kubari, me a Demei Otoud, me aike el kakerous el chesols me a cheldecheduch me a arts el mo er aika el osisechakl er a beluu er a Belau. A kumdasu e se kmal ta er a mle klou el belkul. Ongerung, e de actively engage e interact el obengkel a rechad er a beluu el melemolem el melisiich a role er tir er a tekoi er a environment me aika el project er a conservation instead er a omekeroul er tia el government. Me ng diak el di le bo er ngii a ngar er a klel e de nguu msa government e de dulb me a se mtoud el mo mengetmokl a chelebacheb, mtoud el mo er ngii a kuk kora part er a chimal a government el mo meruul er ngii el ureor, me bai sebechel a government er a national me aika el state el kuk kudmokl a bedengel a ngeso, me kmal mesterir aika el cheldebechel, e ng cheldebechel a mo chimal aika el ureor el mo er a beluu. Se oumerang el kmo se ng dirrek el ta er a mle klou el belkul. Me a ongedei, take actionable steps to standardize policies and mechanisms to integrate traditional knowledge and best practices that will be evaluated regularly in these forums. Tia sel ak nguu el uase ng kora audit er tia el traditional system er kid a beluu er a Belau, me a lsekum ng ngar er ngii a rolel e ng sebeched el kmo el uase aika kid a kuk dengai el osiseb er a teletelel a doltaut a ureor. E a kuk next el forum, me a lechub e kuk next el meeting, e mo ngar er ngii a techelled el kuk omes e evaluate el kmo sei, aike el miltib er tiang, ng ngar er ngii a mla kora mla mekedmokl, me a lechub e ng mla mesemechokl er ngii, me a lechub e ng diak. E a lsekum e ng diak e ngera uchul, e ngera sebeched el kuk mo kudmokl. E sel mo ongeuang, ak kmo sei, kede mo designate er a national holiday el honor tia el traditional value system er kid, me a knowledge er kid, me a practices er kid. Aika kid a ua el kora di mle soak el me odars el mo er a medal a klobak er tia el beluu, el kuk di mo er a uldesuiu me a lsekum ng mo sebechel aika kid a kumerang el kmo sei, ng sebeched el kaingeseu, e dmak el oureor e oltaut el mo sebechel el sumechokl a bebil er aike el mondai el kuk bla derrenges er chelecha el sils. E soak el di mo mesimer el nguu tia el techall e ouchais er kemiu el bek el rubak el kmo el uase, ng ulekiu a Ibedul el kuk mlo diak el sebechel el obengked er chelecha el sils. E ng mlo sebechemam el kuk mekekerei el buik er a Oreor, tia el cheldebechel er kemam a domekedong er ngii el kmo se Sons of Surior. Tiang a milechederoder er se er a kemeldilel a uriul er a kemeldilel a Ibedul Yutaka Gibbons. El kuk moktek er kemam a kmo uase bo dolisiich er a youth er a beluu er a Belau el okiu a tekoi er a traditional knowledge and best practice, me a tekoi er a environmental best practices. Me ng ulekiu tia kid el cheldebechel er kemam, e ng mle sebechemam el kuk odars a sesei el kora ngeso er a odoim el obengterir a redelemam er a ngar er a Maiberel, me te meleketek e mo olab el mei er a chelecha el sils er a ngar er a 5 el klok, e kid a chairman er a cheldebechel er kemam el ngar er sei a Tatsuo er a Adachi, me ng aika ki kmal mle make sure el kmo uase ng melaok el ngikel, e kmal ungil a ongulel, me a di mo dechelel aike el odoim me aike el kall el ngar er ngii er tia el blai er chelecha el sils, e kom kmal mesulang er tia el techall. Ng kmal mesaul ngka el Mister King Sam, me deruul domsa klou el brotech. E ng dirk ngar er ngii a temed el sebeched el oker. A lsekum ng ngar er ngii a dillii el soad a lluut el kora mo meleklii me a lechub e ng dmedesii, e ng ngar er ngii a techall el sebechel a bebil er a ker er a uchei er a bo dolemolem. Mister King Sam, le ka ki kmal mereng a sulem er aika el betok el bla mdung el ua el kora omeklatk er a rebek el rubak el ngar tiang el uasei a lia constitution er kid a dirrek el omekngerachel er kid el mengeluolu e mesebechakl e e protect er aika el resources er a beluu er a Belau a daob me a beluu. Me ng tilechang el main point er kau el uasei a food security er a beluu er a Belau a ultuil er a lukel a klengar, and vice versa. Lukel a klengar a ungil ultuil er a ungil el omengedereder. A tilechang kid a ta er a challenge er a ikel ngerachel me a lechub e ng responsibility er a klobak er a beluu er a Belau. Me ng kede dulii tilechang e kid a chelebangel er chelechang er a ker el uasei ng kmal ua ngera klungel a debel Belau a bo de open er ngii el mo er a rua commercial fishing. Me ng kid sel kuk mla mo medengelii el oeak a simbung a uldesuel a government el uasei ng sorir a bo lokim el basent er a debel Belau a bo lopen el for a commercial fishing. Me ng kede kora oureng el uasei ng locha mo er ngii a taem e a rebek el klobak me a rubekul Belau el ua tiang a mo sebeched el cheldecheduch kid me a government el uasei ng ngera, what do we stand to benefit from a lsekum kede open er a okim el basent. E mo kirir a rua tang a lsekum kede mo meruul er tiang. Le sel belkul a bull was never really about making money. Ng diak el bull bo luchul e de make a money. Ng bull el omecheliu e omdasu er a food security er a telecheroll er chelechang me a telecheroll el dirk merael mei. Me aike kid a ikel bebil er a issue el oberaod el mera el kired el mo ungil kitiit a moktek er kid, e kede kuk ongechengchii a bull, me a lechub e kede melemolem er a bull. Sel ta er a dodengelii el bla mdelii a uase tia el marine sanctuary a dimlak a bo el tekoi el di uleak a llach er a Olbiil er a Kelulau. E a president a bla el sign er ngii. Dirrek el uleak a bull declaration, el Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau a kilengei el uase tia bo dosebechakl er ngii, e omull er ngii, el kirir a rechad er Belau me a telecheroll el merael mei. Ak mo ikang el ng, I hope at the end of the day, Mister Sam, e aika kid el bla mdu el ungil belkul me a moktek er a omengereomel a dirrek el mo part er a cheldecheduch e kede answer a question el uase ngera me kede mo meruul er tia el lsekum kede mo open er ngii. E sei kid a ta er a kumes er ngii e ng berraod el decision el kirel ngar er a rengrir a rebek el rubak el ngar tiang el omtechei er a kebeluad e melemolem el omdasu el uase a ngerecheled a rubekul Belau a diak di el tekoi er a delengchokl er a beluu, kede dirrek el kired el omes er a lifestyle me a lechub e ng food security er a beluu er a Belau er a chelecha el telecheroll me a mo merael mei. Kmal mesaul el share aika el obengked, e ng di sei kid a klou el ultutelel aika el information el bla mshare el obengked. Thank you very much. A domes e ng locha kmal mle bleketakl a cheldecheduch. Me de lmuut el msa King Sam a klou el brotech. Mereng a sulel a ikel meklou ultutelel el tekoi el ngii a mla ouchais el mei er a klobak er chelecha el sils. A domes er a temed e ng kmal ungil. Me chelecha el taem e bo dolengit er a Ngiraked el mei me bo lolemosem er tia el cheldecheduch er chelecha el sils el ngii a kot el sils er tia el eru el klebesei el ongdibel er a rubekul Belau. Ungil kebesengei el mo er a Reklai me a rebek el rubak el ngar tia el ongdibel er chelecha el kebesengei. E kid el rokui a kmal omesaul el mlei el mei er tia el forum, ongeru el forum er a traditional leadership er a beluu er a Belau. E oltobed a uldasu, el betok er ngii a kmal ungil el uldasu el el olecholt aike el meklou el chelebengelel a klobak er a beluu er a Belau. Sel kumes er tia el ongeru el forum e kumekesiu er ngii me sel kot el mla er ngii er a 2022, e ng uai a lebetok a kmal ungil uldasu el tilobed er chelecha el sils el mesaod aike el semecheklel aike kid el mondai el bla de identify er chelecha el sils el uaseng ng ngar er ngii er a chelsel a klobak er a beluu er a Belau. Me a dolemolem er a program el mo er a mo klukuk, e ngii a mo tuobed aike kid el bebil er a uldasu el mo llechukl el kid el rokui a mo omes, e merekong e mo olterekokl el uaseng ngera er ngii a bo dengai, me a ngera er ngii a bo debechei el lmuut el mo mesuub, me a ngera er ngii a dengai el mo mechei. Le ng kede mo terkeklii el uaseng diak el ngii a ua el ungil el solution el mo er aike el problems el bla de identify er chelecha el sils. Me ng a rebek el rubak a kmal mlo mesaul, chelecha el sils e ng mle kemanget, kede mla er tia el er a tutau el me lmuut er chelecha el sils. Me ng, e a klukuk e kede melemolem er a program, e a rechuld a ngkei a mo uai a loldektak aike el rokui el ureor el de kildmokl er chelecha el sils er a tutau er a klukuk. Me ng soak el di nguu el mer tiang e sola merek a sulir a rebek el chad, e ng mocha temel a belsoil, me kom kmal mesaul el rokui. Ng kmal mesaul a Ngiraked el mla somesemii a cheldecheduch. E di uchei er a bo dechesmerii tia el ongdibel er chelecha el kot el sils e di bo kuchais aika el bebil er a announcement. A klukuk e sel parking lot er a Asahi Baseball Field a mo mengai a chesmerel, me ng sebeched el mo park er ngii. E a tekoi a mla er a post el mei el uase te olengit er kid me bo de park er a Asahi e lak de park er a post. E a remo check a mei el a lebong el seches a parking me te di meliuekl, di meliuekl. E a lebong aika mla el di park, e a bo loker er ker e ng locha mlid, ng diak kudengei. Me sei kid a tekoi el mlei me kede di kauklatk er ngii. A osisiu el taem aika el program el dolab er chelecha el sils a dorael e ng kmal di medechel er a kingelled. Le sel de mei er a klukuk e kede lmuut el mo ousbech aika el program. A domes er tia el program er chelecha el kebesengei, ng mo merek tia el kot el sils a 5:30. E ngii a mo er ngii a aike kid el kora di mekebekakl el belsoil e rechuld le kede melebedebek a health er kid. Kora di mekebekakl a belsoil, e tirke el cheldebechel er a string band a me ousekool me ng sebeched el kora orrenges a ongak e lmuut el chedecheduch el osiich aike el kid a melsaod er chelecha el sils. Me a dako kmal mesaul el rokui, e me beskak a klou el brotech.